Fundur settur í borgarstjórn Reykjavíkur þriðjudaginn 2. febrúar. Fyrsta mál á dagskrá tillögur að markvissum vinnu og virkni aðgerðum vegna stöðu á vinnumarkaði í kjölfar COVID-19. Samanber 17. lið fundargerðar borgarráðs frá 28. janúar. Fyrstur tekur til máls borgarstjóri Dagur B. Eggertsson. Forseti, ágæta borgarstjórn, ég mæli hér fyrir tillögum að markvissum vinnu og virkniaðgerðum vegna stöðu á vinnumarkaði í kjölfar COVID-19. Það er kunnara en frá þurfi að segja að COVID-19 samdráttur í efnahagslífi hefur leitt til mikils atvinnuleysis. Það hefur ekki síst verið í Reykjavík og var til að mynda 10,6% í desember síðastliðinn, sem þýðir að 8.600 einstaklingar voru skráðir atvinnulausir í Reykjavík. Við hjá borginni sjáum þetta líka í aukningu á þeim sem að þurfa að treysta á fjárhagsaðstoð sveitarfélagsins sér til framfærslu. Það er hugsað sem tímabundið úrræði en skiptir mjög miklu máli að bæði þeir sem að eru á fjárhagsaðstoð eða búa við atvinnuleysi komi sem fyrst út á vinnumarkaðinn. Mjög margar rannsóknir sýna það að ef að atvinnuleysi teygir sig yfir 1 ár að þá á fólk í hratt vaxandi vanda við að fóta sig yfir höfuð aftur á vinnumarkaði. Það má segja að eftir hrun hafi tekist nokkuð vel að búa til virkni og vinnumarkaðsúrræði sem studdu við og gripu fólk þegar langtíma atvinnuleysi var annars vegar. Og Reykjavíkurborg er hér að stíga fram sem hluta af félagslegu áherslum í græna planinu að ráða fólk og setja upp aðstoð við að styðja fólk fyrstu skrefin út á vinnumarkaði með því að skapa störf hjá borginni. En í því felst ekki svo hugsun að borgin geti eða eigi að standa fyrir aðgerðum af þessu tagi. Við þvert á móti hvetjum allt atvinnulífið og ríkið og önnur sveitarfélög til að gera slíkt hið sama. Þetta tókst með samhentu átaki fyrir 10 árum og það þarf þannig samfélagslegt átak núna. En tillögurnar tala sínu máli. Það verður komið á fót atvinnu- og virknimiðlun sem komi virkni- og vinnumarkaðsaðgerðum í framkvæmd í áföngum eftir því hvernig staða á vinnumarkaði þróast næstu 2 árin. Við þurfum að taka stöðuna reglulega og endurskoða áformin eftir því sem tilefni til, en miðað við að ráðið verði í nýju stöðugildi sérfræðinga til að starfa við þetta og það er ekki útilokað að einhverju þeirra komi af atvinnuleysisskrá. Það er annars vegar að ræða stöðugildi atvinnuráðgjafa sem að vinni við miðlun í störf sem hefjist leið og umsókn fjárhagsaðstoð berist. Þjónustu virkniráðgjafa var að jafnaði ekki lengur en 3 mánuði og á þeim tíma liðnum verið þeim sem þurfa frekari þjónustu að halda tryggð félagsleg ráðgjöf, stuðningur og virkni. Við erum að tala árangursríkt samstarf þarna sem þetta kallar á milli velferðarsviðs og atvinnumiðlunar mannauðs- og starfsumhverfissviðs og við gerum líka ráð fyrir því að þurfa að fjármagna tímabundinn stuðning í formi námskeiða, fræðslu af ýmsu tagi við einstaklinga sem að eru í þessari stöðu. Við gerum líka ráð fyrir því að vera með 4 ráðgjafa sem að vinna sem á við ennþá þyngri mál, í raun atvinnu endurhæfingarúrræði og að staðan sem nú er uppi geti kallað á ákveðna endurskoðun núverandi átaks- og endurhæfingarúrræða svo þau komi betur til móts við þann hóp sem þarf stuðning til atvinnuendurhæfingar. Ég vil þakka þeim sem hafa komið að undirbúningi þessa. Við samþykktum í borgarráði 19. nóvember síðastliðinn að skipa starfshóp til að móta nýtt fyrirkomulag á þessum hlutum og hópurinn skilaði hratt og vel.
mjög beinskeyttum tillögum sem núna hafa verið teknar fyrir í borgarráði og eru hér til staðfestingar borgarstjórnar og ég vonast eftir því að það verið breið samstaða þessar aðgerðir því að atvinnuleysi er mikið álag og raun fyrir þá sem í því lenda en við núverandi aðstæður til viðbótar eitt stærsta samfélagslega viðfangsefni sem við að glíma. Borgarstjóri Dagur B. Eggertsson hefur lokið máli sínu. Einn borgarfulltrúi hefur óskað eftir að koma upp í andsvar. Skúli Helgason, gjörðu svo vel. Já, forseti, ágæta borgarstjórn, ég vil byrja á því að fagna þessari tillögu og það er engin vá því að það er eitt mikilvægasta verkefni bæði ríkis- og sveitarfélaga á þessu ári sem er nýhafið að vinna með öllum ráðum gegn atvinnuleysinu, koma sem allra flestum í vinnu og virkni til þess að lágmarka eins og við getum fjölda þeirra sem að þurfa að glíma við langtíma atvinnuleysi með öllum þeim skaða sem að því fylgir fyrir viðkomandi einstaklinga og samfélagi. Það er mér finnst vera dálítið skuggalegt að fylgjast með þróuninni. Atvinnuleysi er í tveggjastafa tölu, 10,7% meðaltal á landsvísu og stærðargráin er í raun og veru svo sama hérna á höfuðborgarsvæðinu sem að finna mest fyrir atvinnuleysi á landsvísu ef að Suðurnesin eru undanskilin. Það er líka áhyggjuefni að atvinnuleysi hefur verið að aukast jafnt og þétt síðastliðna 6 mánuði og er að stefna í yfir 11% í janúar ef að marka á nýjustu spár. Og til að setja hlutin í samhengi þá er þetta talsvert meira atvinnuleysi en var þegar að verst lét í kjölfar bankahrunsins á sínum tíma þegar atvinnuleysi fór hæst í rúm 9%. Mig langar að spyrja borgarstjóra bara praktíska hluti í tengslu við þetta nýja úrræði eða þetta nýja verkefni, þar að segja skipulagi næstu vikur og mánuði, þar að segja fyrsta lagi hvers konar störf erum við að tala, hvernig verður þeim safnað saman og hvenær mega atvinnuleitendur vænta þess að fá upplýsingar hvernig og hvenær þeir geta sótt þessi störf. Forseti, ágæta borgarstjórn, það má í raun segja að atvinnuleitendur geti leitað til borgarinnar strax. Við höfum verið með alveg frá því í sumar störf sem við höfum getað boðið og við höfum forgangsraðað hópum sem hafa verið lengi atvinnulausir eða á leiðinni eða þegar komnir á fjárhagsaðstoð. Við vorum með sérstök störf í tengslum við sumarið sem voru mjög fjölbreytt og þá var leitað til í raun allra málaflokka eftir verkefnum sem þyrfti að vinna. Við viljum helst ekki bæta við verkefnum sem annars væri ekki unnin, heldur verkefnum sem þyrfti að vinna, en reynslan í sumar var sú að það voru ýmis verkefni sem við hefðum kannski ekki efnt til á venjulegu ári, en til dæmis innkoma listafólks og ungs fólks við að kenna eldri borgurum á tölvur og eða bara stytta stundina og koma fram og bregða á eitthvað leik eftir COVID reyndist mörgum alveg ómetanlegt. Þannig að við erum auðvitað á svolítið óvenjulegum tímum, þannig að störfin voru sum óvenjuleg í sumar. Það má eiginlega segja að það sé ekki alveg hægt að slá því föstu. Við þurfum bæði að taka mið af þörfum borgarinnar sem starfsemi en líka starfsgetu og eiginleikum þeirra sem eru atvinnulausir. Og galdurinn sá að ráðgjafarnir fái þetta til þess að ganga hratt og vel fyrir sig. Þannig að þessi starfsemi í raun í gangi. Núna erum við eins og að efla hana verulega til þess að takast á við það sem í stefnir, að ýmsir sem mistu vinnuna á fyrstu dögum COVID að nálgast það að verið ár í atvinnuleysi og viðfangsefnið mjög stórt. Það hins vegar ekki alsvart framundan, þannig að þetta hárrétti tíminn til þess að fara af stað. Borgarstjóri hefur lokið við að svara andsvari og þá veitir borgarfulltrúi Örn Þórðarson andsvar. Gjörðu svo vel. Já, takk. Ég fagna þessu. Þetta fín tillaga og ánægjulegt að sjá hana koma fram hérna. Það sem komið fram áður að ég hef verið þá sem
svipuðum slóðum með áherslu á þessa ráðgjafa þátt og þessa miðlægu þjónustu það sem var að tengja saman ólík úrræði og þarna erum við bara að stíga mjög mikilvægt skref, þannig að ég bara fagna því og líka alveg hárrétt sem hefur komið fram að við erum á kannski ekki eins góðum stað eins og við höfum öll vonað fyrirfram. Ástandið er ekki að lagast eins hratt eins og við höfum viljað að láta okkur dreyma allt frá því bara í sumar og allt eins líklegt að þetta verði eitthvað inn í árið þegar við sjáum hversu hægt gengur með sóttvarnar, móteitusbrautanir og annað. Þannig að ástandið er eins og að blasi við ekki að batna eins hratt eins og við vonum, þannig að ég bara fagna þessu og frábært og sérstakt áhyggjuefni hjá mér og sérstakt áhugamál að þetta sé komið í þennan farveg. Ég ræddi það í tengslu við fjárhagsáætlanagerð fyrir áramót og bara tek undir það og ætla að styðja þessa tillögu. Takk. Borgarfulltrúi Örn Þórðarson hefur lokið við að veita andsvar og þá telst andsvörum lokið og þá næst á mælendaskrá borgarfulltrúi Heiða Björk Hilmisdóttir. Já, borgarstjórn, forseti ágæta borgarstjórn. Takk fyrir þetta. Mér finnst þetta afskaplega mikilvæg tillaga. Við erum hér að upplifa mjög sérstaka tíma og fyrir okkur sem höfum vinnu og störfum hér á fullu alla daga þá kannski áttar maður sig ekki oft á því hversu skelfilegir þeir eru fyrir marga. Og bara það að atvinnuleysi í borginni hafi ríflega tvöfaldast í upphafi árs ef við byrjum saman við sama tíma í fyrra reynir auðvitað á og reynir á mjög margar fjölskyldur í Reykjavík. Það að 8.600 Reykvíkingar voru atvinnulausir í desember segir okkur að 8.600 fjölskyldur voru að upplifa öðruvísi tíma og eru það. Og Reykvíkingar eru 40% af þeim sem eru atvinnulausir á landinu og því full ástæða til þess að við séum að skoða allar leiðir sem við getum gert til þess að standa með þessum Reykvíkingum. Og ég vil líka nefna það, kom reyndar alveg ágætlega fram í máli borgarstjóra, að Reykvíkingar sem eru að fá fjárhagsaðstoð framfærslu, þeim hefur líka fjölgað mjög mikið og þar stærsti hópurinn, stærstur fjöldi þeirra sem eru í rauninni að leita sér að atvinnu en eru ekki með atvinnuleysisbóta rétt. Þannig að í rauninni eru atvinnulausir enn fleiri. Og við þurfum að horfa bara líka betur inn í þessa hópa og þegar við vorum að gera það, við vorum með í haust starfandi hóp sem var að skoða þetta á velferðarsviði, pólitískan stýrihóp og við fórum að horfa svolítið inn í hópana og við sjáum að til dæmis meðal þeirra sem fá fjárhagsaðstoð framfærslu þá eru 40% fólk með erlent ríkisfang, þar eru mikil tækifæri en líka mikil áskorun og þarna sáum við að við þurfum að standa okkur betur. Við sáum líka að það eru stórir hópar ungs fólks og svo framvegis. Og það er ekki hægt að mæta 8.600 manns með sömu lausninni, en það eru öll áherslan alltaf á það núna. Við erum búin að vera að tala um það. Við viljum horfa á hvern einn einstakling og reyna að mæta þörfum hvers og eins og þess vegna fannst mér mikilvægt að við bara færum vel yfir þetta og ég fagna þessar tillögu af því að mér finnst mikilvægt að Reykvíkingar finni að við séum með þeim í liði af því við erum öll að gangi gegnum þessa erfiðu tíma og þeir koma mjög mismunandi niður á hugum okkar allra og það sannarlega hlutverk borgarstjórnar að jafna stöðu fólks og stuðla því að þessi ójafnaðarkreppa sem við erum að gangi í gegnum að hún skapi ekki aukin ójöfnuð, að við reynum að komast í gegnum þetta svolítið saman. Og það auðvitað ekki þannig, það mikið skipbrot að missa vinnuna og það mjög mikið skipbrot að fá endalausa höfnun á því að fólk vil ekki nýta krafta þína. Fólk að leita að hlutverki og vill taka þátt og það mjög erfitt andlega og líkamlega fyrir mjög marga ef að langur tími líður þar sem að enginn vill þiggja þína þátttöku.
Og þetta hreinlega ógn við heilbrigði einstaklingana en þetta líka ógn við heilbrigði fjölskyldna og samfélags. Þannig að þetta grafalvarleg staða sem við erum að horfa fram á. Þess vegna finnst mér jákvætt að Reykjavík stígi fram og setji þetta. Mér finnst mjög gott að við séum með þetta samþætt. Við erum með atvinnu- og virknimiðlun, við erum bæði að horfa á atvinnulausa hópinn og fólki sem ekki er með atvinnuleysisbótarétt en sannarlega vill vinna og gæti annars mögulega ég ætla ekki að segja festa fjárhagsaðstoð en það er ekki góður staður til að vera og þetta er lág framfærsla eins og við höfum rætt hér og það þarf að bjóða mjög margt með því til þess að reyna að hjálpa fólki til virkni og til þess að komast út í samfélagið aftur. Það vill enginn Reykvíkingur lifa á þeim bótum sem að fjárhagsaðstoð til framfærslu og það á enginn að þurfa að gera það til lengri tíma sem vill vinna. Þannig að það að við samþættum þetta svona og nýtum þetta allt saman sem er í boði að hvetja fólk markvisst til þess að leita sér starfa, koma á fót færnibrúm, nýta raunfærnimat, Vinnumálastofnun, námskeiðin sem eru þar, námskeiðin sem að velferðarsvið með, alla ráðgjafana þar, að við séum einhvern veginn að samnýta þetta þannig við séum að reyna að mæta hverjum og einum. Og ég held að það sé mikilvægt að við búum til þessa umgjörð utan þetta því það er ekkert að setja það á borðingu starfsmanns hér að fara í þetta. Þetta er bara sérstakt verkefni. Við samþykktum að undirbúa stofnun ákveðin svona virknihús sem að héldi utan öll þau úrræði sem eru á vegum sviðsins, sem er fyrir fólk sem þarf í rauninni meiri virkni heldur en vinnu og við munum gera það samhliða. Þá erum við að tala samþættingu þeirra úrræðar sem við höfum oft rætt hér og eru ótrúlega mikilvæg og það var sýnt mikinn árangur. Það er eins og grettistak sem er úrræði fyrir ungt fólk sem er gjarnan að koma úr vímuefnaneyslu og er að fóta sig aftur eða bara miklum veikindum eða langum tíma fyrir utan skóla eða vinnu. Við erum með kvennasmiðju, við erum með kallasmiðju, við erum með tinnu sem er verkefni sem eru fyrir einstæða foreldra með börn þar sem við erum að vinna með alla fjölskylduna til þess að stuðla virkni. Við höfum verið með EPS þar sem að ráðgjafi fylgir fólki eftir fyrstu skrefin inn í virknina, bataskólan og fleira, fjölsmiðuna, hugarafl. Við viljum virkja líka þriðja geirann og reyna að fá alla, þannig við séum virkilega öll að horfa á það, hvað getum við gert til þess að skapa störf, skapa virknitækifæri og skapa þá tilfinningu í samfélaginu okkur sé ekki sama neinn. Alveg saman hvort þú ert ungur eða gamall eða miðaldra eða kona eða kall eða hvort að þú fæddist á Íslandi eða einhvers staðar annars staðar. Það er mikill auður sem felst í þekkingu og færni þessa fólks og þekkingu og færni okkar allra og það er mjög mikilvægt fyrir okkur öll að fólk finni sér stað og finni að það skipti máli. Þannig að mér langar í rauninni að hvetja öll fyrirtæki í borginni og bæði þá okkar fyrirtæki og þau fyrirtæki að horfa núna yfir hvort það er einhver störf sem hægt er að skapa. Vinnumálastofnun er að bjóða mótframlag. Það er hægt kannski að vinna upp einhverja gamla biðlista eða fara í einhver verkefni sem annars var ekki farið í, nýta tækifærina og hæfileika þessa fólk sem að núna bíður eftir því að fá tækifæri að núti. Vonandi er þetta skammur tími sem við þurfum að lifa þetta tímabil. Vonandi glæðast atvinnulífið á Íslandi og fólk fær tækifæri. En á meðan svo er ekki, þá getum við búið til fullt af tækifærum fyrir fólk. Heiða Björk Hilmisdóttir, borgarfulltrúi, hefur lokið máli sínu og þá tekur næst til máls borgarfulltrúi Pavel Bartošek. Andsvar? Ég er búin að íta takkan. Já, hér hafa orðið einhver mistök varðandi andsvar, forseti leyfir andsvar, það er borgarfulltrúi Kolbrún Baldursdóttir, gjörðu svo vel. Takk fyrir. Já, ágæti forseti og borgarstjórn, þetta eru sannarlega mikilvæg og nauðsynleg verkefni, það er ekki deilt. Allt sem stendur í þessari tillögu og greinargerð með henni er sannarlega rétt og satt þegar það kemur að atvinnumálunum og sú staða sem komin er upp í þeim vegna COVID. En aftur langar mig samt að ræða
sko hversu stórtækt þetta virðist einhvern veginn vera. Hér er einhvern veginn kannski skotið strax yfir öll mörk. Það er verið hreinlega búið til nýja vinnumálastofnun eða vinnumiðlun og maður spyr sig hefur verið rætt við aðra sem að sinna því sama, hvað með virk, hvað með samstarf. Þarna á að skella á laggirnar heilli skrifstofu og skrifstofum, það eru nokkuð margir sérfræðingar sem á að ráða. Allt er einhvern veginn svo grand í þessu og hvernig væri kannski bara að byrja hægt og sjá hvernig þetta þróast og stækka þá samhliða og síðan virknihús. Ég spyr mig, vita borgarbúar yfir höfuð hvað er innan kerfisins? Hvert er að leita með hvað? Stundum virðist sem að jafnvel eitthvað af þessu skarist. Þetta heitir alls konar nöfnum og það er svo mikið nýtt og síðan veit kannski ekki eins og fólk hvað var fyrir. Þetta er sannarlega nýtt en mér finnst svona einhvern veginn, þetta er sett í einhvern veginn svona stóran og mikinn og svona grand búning eins og sé verið að reyna að selja fólki eitthvað. Við vitum að þarf að gera þetta en aðferðafræðin er pínu svona einhvern veginn show-off að lesa þetta allavega og ég myndi svona vilja heyra hversu mikið var rætt við aðra sambærilega og hefði ekki verið hægt að eiga einhvers konar samvinnu við þá sem eru nú þegar í vinnumiðlun. Þannig að ég veit ekki, ég hef ágjörð þessu völundarhúsi sem borgarkerfið er orðið og sjálf bara verandi borgarfulltrúi á maður fullt í fangi einhvern veginn að átta sig á hvað er þarna úti og hvernig þetta er að virka. 9 stöðugildi sérfræðinga. Þetta er bara 1, 2 og 3 eins og allir leiður stíga fæti sínum til vinnu hafi bara endalaus verkefni. Ég meina, þetta er nýtt fyrir borgin að vera á þessum stað með svona verkefni. Ég einhvern veginn hef ekki orð yfir, maður fær þessa tilfinningu bara, vil ég ekki bara aðeins anda ofan í maga. Við vitum að það þarf að gera þessa hluti en hvernig væri að taka skrefið svona bara eitt í einu? Borgarfulltrúi Kolbrún Baldursdóttir hefur lokið við að veita andsvar. Forseti minnir borgarfulltrúa á að nota samráðsgáttina hér á fjarfundaglugganum til að setja sig bæði á mælendaskrá og eins ef þeir vilja koma upp í andmælum. Óskar borgarfulltrúin Heiða Björk Hilminsdóttir eftir að svara andsvari. Gjörðu vel. Forseti, ágæta borgarstjórn, fín spurning frá borgarfulltrúnum, stórt og mikið og grand. Það getur vel verið að einhverjum finnist það en ef við horfum á það að það séu milli 8 og 9.000 Reykvíkingar atvinnulausir, þá eru 9 stöðugildi sem við sköpum í vinnumiðlun og virkni úrræðum kannski ekki rosalega mikið. Það er enginn sem segir að þetta get ekki líka verið einhverjir sem eru af atvinnulausir skrá og eru þá að fá vinnutækifæri. Þeirra hlutverk verður svo að styðja við þessa 200 einstaklingar sem að fá vinnu og eins og ég sagði í ræðinu minni áðan, ég held að við getum ekki sett þá vinnu að styðja við 100 Reykvíkinga bara ofan á vinnu annara. Ef við horfum á velferðarsvið þá er þar virkilega mikið álag núna og í rauninni mun meira álag heldur en verið hefur og eins og sérst í tölum sem hafa verið lagðar fram til dæmis bara í borgarvaktinni, þá getum við séð að það eru tilkynningar heimilisofbeldi, barnavernd, fleira og fleira sem er líka fjölga, tilvísanandi skóla, þjónustu, þannig að þarna þarf bara reynilega að bæta við og ég held að við séum að taka eitt skref, þá er virkilega haft mikið samstarf við Vinnumálastofnun, við þriðja geirann, við alla þá sem er að koma að þessum málum og ég held að Reykjavíkurborg sé þarna bara taka stórt skref sem er mikilvægt og eru í takt við samfélagið og takt við það sem þarf núna. Og Vinnumálastofnun veit ég að fagnar þessu af því að þetta hjálpar þeim líka í þeirra markmið að koma fólki í vinnu. Borgarfulltrúi Heiða Björk Hilminsdóttir hefur lokið við að svara andsvari og þá telst andsvörun lokið og þá tekur næstu til máls borgarfulltrúi Pavel Bartósek. Gjörðu svo vel. Virðulegi forseti og
kæru borgarfulltrúar. Ég ætla að vera með nokkrar glæru með minni ræðu og ég ætla að einbeita mér að einum þætti af þessum vinnumarkaðsmálum sem snýr að stöðu innflytjenda og það þetta hlutir sem mjög mikilvægt að hugsa og stundum þetta þegar við ræðum þetta á forsendum virkni þá mætti svona allavega einhver ímynda sér að þarna væri einhver stór óvirkur hópur sem hið opinbera þyrfti að stugga við til þess að myndi fara af stað en svo auðvitað ekki og það líka mikilvægt þessar umræðu að við öll áttum okkur á því að oft það þannig að það eru lagalegar hindranir og lagaleg staða sem gerir það að verkum að Ísland að mínu mati ekki nægilega vel opið þegar kemur að réttindum innflytjenda á vinnumarkaði og ég vil nota þetta tækifæri hér í borgarstjórn þess að ávarpa nokkra af þeim hlutum vegna þess að ég held að okkar successful ef við ætlum að hafa góða vinnumarkaðs- og atvinnustefnu þá verðum við að taka þessi mál með í reikningin. En það nú þannig að þessi mál eins og mörg önnur eru stundum borið saman á alþjóðavettvangi og það til alþjóðastofnun og samtök sem kalla sig MIPEX sem stendur fyrir Migration Index, skammstöfunin eitthvað lengri, en þú mælir samt hve vinnuveitt ríki eru innflytjendum og mælir meðal annars það hve vinnuveitt til vinnumarkaði viðkomandi ríkja eru innflytjendum. Og ef við horfum á árangur Íslands á hinum ólíku þáttum þessarar skora undanförnum árum, þá það þannig að við höfum þangað til 2017 skorað lægst í samanburði þegar kemur að mismunun á vinnumarkaði og mismunun í samfélaginu almennt. Þegar það var tekið inn ákveðið stort stökk þar með samtök tveggja mismuna frumvarpa árið 2018. Þetta voru frumvarp sem voru samin í ráðherratíð Eygló Harðardóttur að mig minnir og Þorsteinn Víglundsson var fyrstu þeirra sem barðu upp á þingi. Þau voru síðan samþykkt í ráðherratíð núverandi félags- og barnamálaráðherra Ásmundar Einars Daðasonar, þannig að það var nokkrir komið að þessu en þarna var sannarlega þannig að Ísland stóð verst þegar kom að ákvæðum mismunun. Eina sem við höfum í rauninu var ákvæði í stjórnarskráni, jafnréttisákvæðið sem sumum svona lagahyggju fólki gæti þótt nóg en eins og við flest vitum þá nær það ákvæði fyrst og fremst réttindi milli einstaklinga annars vegar og ríkisvaldsins hins vegar en kemur ekki að því að leiðrétta að koma í veg fyrir mismunum meðal einstaklinga. Þannig að þetta voru mikilvægt skref að geta komið í veg fyrir mismunun fólks á hinum almenna vinnumarkaði með setningu þessara tveggja frumvarpa og Ísland þá komið í hóp þeirra ríkja sem við viljum vera með hvað það varðar. En eins og við sjáum á þessu línuriti þá ein lína þar sem við erum ennþá áberandi lægst og skorum þar einungis 33 stig af 100 og það sveigjanleiki vinnumarkaðarins og þar hefur ekki nógu mikið hreyfst upp á við nema reyndar að fyrir einu ári þá tók gildi breyting á lögum sem gera verkum að það ekki lengur krafist þess að vera með íslenska ríkisborgararétt til að vera opinber starfsmaður. Þannig að það ýtti okkur aðeins upp á við en að öðru leyti þá erum við alls ekki á nógu góðum stað. Þannig að það bara mikilvægt að hafa þetta í huga að það ekki bara eina sem við þurfum að hugsa einhvern veginn að virkja fólk, þetta verður líka sjálft þess að fólk sannarlega geti unnið eða vill vinna. Hérna sjáum við samanburð í MIPEX-kvarðanum við önnur Norðurlönd. Við sjáum að Ísland með 33 stig af 100, meðan Finnland og Svíþjóð með 91, Danmörk, Noregur með 85 og Danmörk með sína stjórn sem hefur nýlega mínum að tekið heldur skref aftur á bak það kemur að því að vera vinnveitt innflytjendum enga síður miklu hærra heldur en Ísland með 65 stig af 100. Þannig að það eru klárlega tækifæri fyrir okkur til að bæta okkur og ekki með að fara eitthvað langt í einhver lagakerfi sem við vitum ekki hvernig eru. En örsnögt, hvað það sem við gætum gert til þess að, hvað það sem ræður lágskóla Íslands og hvað það sem við getum bætt? Hér á Íslandi ekki umlega tafarlausan aðgang á vinnumarkaðurum. Það þarf atvinnuleyfi. Þeir sem koma úr EES-ríkjum geta sannarlega unnið hratt en aðrir þurfa á sérstöku atvinnuleyfi að halda. Og ég held að þarna þyrfti að gera miklar breytingar á og miklar breytingar í frjálsræðis átt. Ég játa það, ég á mér alveg þann draum að orðið atvinnuleyfi sé bara orð sem heyri sögurum til. Ég ekki á móti því að hafa einhvers konar dvalarleyfi, ég ekki kannski það svona
róttækur í mínum skoðunum að geta ekki ímyndað mér að ríkið þyrfti að setja einhver mörk á því með hvaða hátti fólk flytja á milli. En ég held að ef fólk dvelji á landinu löglega þá eiga rétt á að vinna. Ég mun ekki vilja sjá atvinnuleyfi frekar en að sjá málfrelsisleyfi eða barnsburðarleyfi eða önnur leyfi. Það er einfaldlega hluti af okkar réttundum við að búa í landi að geta séð fyrir sér og séð fyrir okkar nánustu. Og þarna þyrfti töluverðar lagabreytingar og því miður þá hefur verið þannig að það er svona helst verkalýðsforystan sem hefur lagst gegn því að stíga skref í frjálsræðisátt í þessum efnum en ég vona að við okkur takist að sýna því skilning að til þess að geta fært Ísland upp þennan lista þá þurfum við að gera miklar breytingar þar á. Annað sem vantar er skortur á aðgengi að vinnumarkaðsúrræðum. Það er ekki þannig að þeir sem hafa unnið hér sem tímabundið geti haft sömu aðgang á þeirri þjónustu sem Vinnumálastofnun veitir til dæmis, hafa ekki endilega eins og kemur fram í 4. punkti aðganga sama félagslega neti. Það er ekkert víst að menn geti fengið atvinnuleysisbætur þrátt fyrir að hafa unnið hér í einhvern tíma. Ef þeir missa vinnuna þá geta menn þurft að fara úr landi eða sækjum annað skonar dvalarleyfi. Þannig að það er bara mjög margt í kerfinu sjálfu sem er ekki nægilega styðjandi þegar kemur að fólk að erlendum uppruna frá löndum utan Evrópu eða EES-svæðisins. Síðan er það skortur á möguleika til að bæta hæfni sína og hér erum við líka engan veginn á nógu góðum stað. Námslán eru veitt til Íslendinga og þeirra sem hafa íslenska maka og síðan smá stækkunar, en ef það eru einhver sem vilja bæta ferli sína á almennum vinnumarkaði, til dæmis með að sækja starfstengt nám, þá er það erfitt nema menn gerir það samhliða vinnu og aðrir hlutir sem myndum ekki endilega ekki á aðra til að gera og er ekki endilega alltaf raunhæft. Og hér auðvitað getur fólk haft ágjör af hinn og þessu, getur haft ágjör af því að fólk komi hér, taki námslán og mennti sig og svo verður ekkert úr því, en við skulum samt hafa því í huga, við erum nokkuð heppin til að byrja með þegar að ræða fólk sem hefur komið hingað frá víða að því að við höfum til dæmis ekki þurft að greiða fyrir 14 ára skólagöngu mikið þessa fólks sem við mennta sig í sínum heimaríkjum og er síðan mætt hingað tilbúið til þess að gera hvað sem er og við kannski hugsa að geta tekið stutta hagnýta námsbraut eða háskólanám til þess að geta elt stöðu sína í íslensku vinnumarkaði. Þannig að það er að mínum að þetta ekki hægt að ræða þessi mál og þessar ágætu tillögur á þess að nefna þó litlu orði það að það er ekki einungis í þessum sal sem við getum lagað þessi mál. Við þurfum að líta víðar, við þurfum að líta til þeirra lagalega úrræða og þurfum að líta til þessara tækifæra sem fólk hefur til þess að efla stöðu sína á íslensku vinnumarkaði. Og hvert ef að líta, það þarf ekki að líta langt til fordæma, það er nóg til þess að líta til landa eins og Noregs, þar sem þessi mál eru lagalega séð í öðrum og betri farvegi. Þau skora 85 stig af 100 og Finnland skora 91 stig af 100. Þar erum að ræða alla þessa þætti sem nefndi og það eru líka til atriði sem geta verið flókin, til dæmis hvernig fólk millifærir lífeyrisréttindi á milli landa og svo framvegis, en hluti sem stuðla því að Ísland væri samfélag sem veri vingjarnlega þeim sem koma hingað í hvað tilgangi sem er frá þínum fjölmörgu fallegu löndum þessa heims. En forseti, ég þakka fyrir og hef lokið máli mínu. Borgarfulltrúi Pavel Bartósek hefur lokið máli sínu. Einn borgarfulltrúi hefur óskað eftir að koma upp í andsvar. Örn Þórðarson, gjörðu svo vel. Forseti, ágæta borgarstjórn. Ég ætla að þakka Pavel Bartósek fyrir sinn málflutning. Ég setti mig í andsvar þegar hann var í upphafi hans yfirferðar stöðu innflytjenda á atvinnumarkaði. Mér langaði bara til að bæta við og hann gerir það svo sem líka sjálfur og takk fyrir það, Pavel, að muni til því að horfa á mitt menntamálin. Við fengum ágætis kynningu á stöðu menntunar hjá fólki á erlendu bergi. Nýútkomin skýrslu frá Rauða krossinum fengum við kynningu á henni í mannréttindaráði held ég í síðustu viku og þá kom svolítið sláandi munur á hversu staða þessara einstaklinga væri ólík íslenskum Íslendingum. Ég man ekki töluna nákvæmlega og er ekki með skýrsluna fyrir fram með mig en mér minnir að hafi verið eitthvað 40% íslenskra ungmenna væru í námi framhaldsskóla eða háskóla og meðan að ekki væri nema 14% jafnaldra þeirra að erlendu bergi. Það er eitthvað sem við þurfum að horfa á, við þurfum að taka með inn í umræðuna og þó að við kannski ráðum ekki ferðinni þegar að kemur að því að
að taka ákvarðanir eða fjármagna þessa þætti, að þá skiptir það miklu máli að það sé þrýstingur frá okkur, úr borgarstjórn og borgarkerfinu og frá sveitarfélögunum að þessu aðstöðumurinn sé jafnaður. Og þess vegna segi ég fínt, hvað vel að þú skildir hafa munað eftir þessu, ég man líka eftir þessu og ég ætla að biðja alla að veita þessu sérstaklega athygli inn í framtíðina, að þetta eitthvað sem við þurfum að fara að laga. Breyttar reglur, bætt aðgengi ungs fólks á erlendu bergi, það auðvitað partur líka af vinnumarkaðsaðgerðum inn í framtíðina og líka ekki síður eins og við höfum verið að horfa á að ungt fólk sem núna að leita sér að atvinnu eða á einhverjum tímamótum að þau hafa fengið að sinna sínu námi eða einhvers konar námi í millitíðinni. Ég veit að það eru skólar sem hafa verið að taka þessi mál alvarlega, þekki til dæmis eins og í tækniskólanum að þar hefur verið að stíga það skrifið þessa átt og því ber auðvitað að fagna og þetta þarf að vera miklu víðar og við höfum að koma að þessu verkefni með að beita þrýsting og tala fyrir því sem oftast og hæst. Takk. Borgarfulltrúi Örn Þórðarson hefur lokið við að veita andsvar og þá svarar andsvari borgarfulltrúi Pavel Bartošek. Gjörðu svo vel. Forseti, ég þakka borgarfulltrúa Erni Þórðarsyni hans andsvar. Það er kannski ekki margt þar sem ég var þar beinlínis að bregðast við, en mér langar þó að nefna það og grípa orðið þar að það er auðvitað aðeins ólíkar stöður sem við erum að tala stundum, en þegar kemur að fólki af erlendum uppruna, annars var þeir sem hafa komið til nýlega og síðan fólk sem hefur kannski gengið gegnum stóra hluta íslensk skólakerfis og enga síður að einhver leyti kannski ekki jafnvel statt og jafnaldrar sínir. Og í því samhengi verður auðvitað að nefna að ef að niðurstaðan er þannig eins og við höfum víst við ykkar að hlutfall kannski þeirra sem sækja menntaskóla og sem klára menntaskóla virðist vera talsvert ólíkt eftir bakgrunn allavega einhver leyti, þá er skólakerfið þar mínum að ekki að sinna sínu jafna hlutverki nægilega vel og það er eitthvað sem við verðum auðvitað að skoða. Borgarfulltrúi Pavel Bartošek hefur lokið við að svara andsvari og þá telst andsvörum lokið. Næstur á mælendaskrá er borgarfulltrúi Eyþór Laxdal Arnald. Forseti, ágæta borgarstjórn og tilheyrendur. Ég vil fagna því að við séum að ræða þessa tillögu. Það er engin átök hana innan borgarstjórnar, trúi ég. Hún var samþykkt í góðri sátt út úr borgarráði og ástæðan fyrir því að við erum kannski hér að ræða hana er fyrst og fremst að lyfta upp þessu máli, vekja athygli á því og ég held að það sé fullt tilefni til. Ég hef áhyggjur af því að félagslega kerfið sé að vaxa án þess að við náum að koma fólki til virkni í venjulegu árferði, en núna erum við að horfa fram á langtíma atvinnuleysi og þegar að fólk er ekki í virkni, kannski í heilt ár eða lengur, þá hefur það mikil áhrif, mögulega varanleg áhrif. Og við höfum verið blessunarlega laus við atvinnuleysi á Íslandi, en við höfum séð það í mörgum öðrum löndum að fólk festist í félagslegum úrræðum sem eru vel meint og hugsuð til að hjálpa fólki, stundum kynslóðum saman. Og við þurfum að leita allra leiða til þess að fólk í erfiðri stöðu festist ekki í kerfinu. Og ég tel að þessi tillaga sé einmitt skrefi þá átt að við séum að horfa til þess að ná fólki til virkni og það er mjög jákvætt mál. Styrkir sem eru í gangi eru að halda mörgum heima við, öðrum í starfi sem er í raun og veru ekki raunverulegt starf, heldur er verið að viðhalda starfinu með viðspyrnustyrkjum, þar að segja tekjurnar duga ekki fyrir að greiða fyrir starfið. Ríkið hefur komið mjög myndarlega inn í þetta alveg fram í vorið, en við vitum ekki hvað tekur við eftir maí. Þannig að það er bæði beint atvinnuleysi og óbeint atvinnuleysi. Og eins og komum við fram með áður í umræðinni, þá eru aðilega á fjárhagsaðstoð fyrir utan atvinnuleysistölunar og svo eru náttúrulega margir í störfum sem að njóta viðspyrnustyrkja. Þannig að vandinn er gríðarlegur og við náttúrulega bindum miklar vonir við bóluefni, en það kann að vera að heimurinn verði lengi að klára sína bólusetningu, sama hvernig okkur gengur. Og þess vegna er þetta mjög stórt mál og við erum í raun og veru á gula ljósinu. Og ég vil eins og aðrir
koma aðeins inn á málefni innflytjenda. Ég hef áhyggjur af stöðu innflytjenda á Íslandi, ekki síst barna innflytjenda, eins og við sjáum á tölum og samanburðartölum innan OECD. Þar getur Reykjavík gert betur og ég veit að við erum að ræða úrræði til þess að fara í að bæta þá stöðu. Það er mjög mikilvægt. Ég vil líka taka undir það að við erum með dálítið þröngan glugga út í heiminn. Það eru bara svona 5% jarðarbúa sem að geta unnið á Íslandi með einföldum hætti. 95% eiga mjög erfitt með það. Og þeir sem lenda í því að vera utan EES og missa starf sitt eða eitthvað annað hér á Íslandi, þeir lenda verst í því. Og hæfileika fólk sem að sækir Ísland heim og jafnvel ætlar að búa sér heimili og fjölskyldu, að það býr við mikið óöryggi hvað þetta varðar. Og ég er alveg sammála því að við höfum að taka á þessu máli í samfélaginu öllu. En það sem til okkar heyrir, Reykjavíkurborgar, fyrir utan það að vekja athygli á þessum málum, er náttúrulega að fara af stað með virkniúrræði og það er mjög jákvætt að við gerum það. Fjármagn sem fer í virkni mun á endanum skila sér betur heldur en fjármagn sem fer í styrki eða einhver úrræði sem eru í raun og veru ekki tengd við vinnu eða starf eða nám. Við viljum virkja fólk til náms og starfs og það er það sem að þetta gengur út á þessi tillaga og það er bara akkurat í okkar anda. En fínt að flagga tillögunni og ræðana. Við eigum að gera meira í þess átt og ég hvet okkur öll til þess að huga því hvernig getum við styrkt fólk til virkni og til sjálfstæðis og ég er alveg viss að við erum sammála þetta hérna inni og það er bara mjög gott. Komið tími til að vera sammála hlutina líka, þó að vissulega sé stundum gott að vera ósammála. Þá er nú ennþá betra ef við getum verið sammála. Borgarfulltrúi Eyþór Laxdal Arnalds hefur lokið máli sínu og þá tekur til máls borgarfulltrúi Dóra Björk Guðjónsdóttir. Gjörðu svo vel. Forseti, þessi tillaga skiptir máli. Hún skiptir máli vegna þess að það er brýnt að öll sem vettlingi geta valdið taki höndum saman til að tryggja fólki atvinnu og öryggi. Því að það er þungt að missa sitt atvinnuöryggi, svo við getum öll ímyndað okkur. Það snýst ekki bara peninga til að lifa af, heldur líka vellíðan fólks. Við erum öll saman í þessu og gleymum því ekki að slíkt ástand opnar reyndar á tækifæri til nýsköpunar og þróunar, nýtum hugvitið, sköpum nýjar lausnir, nýtum þessa erfiðleika sem stökkpall til framtíðar. En við sjáum að það eru flestir í hópum fólks af erlendum uppruna og ungs fólks sem mist hefur vinnuna. Ungt fólk milli 20 og 40. Þetta eru þeir hópar sem hafa verst orðið úti í þessu atvinnu ástandi. Og fólki sem hefur í raun borið góðærið á öxlum sér er að verða verst úti núna. Og það á það skilið að við stöndum með þeim af krafti. Það er ekki bara þeim fyrir bestu, það er okkur öllum fyrir bestu. Það fer pínu í taugarnar á mér þegar ég talað að þetta sé eitthvað eins og þetta sé eitthvað tæknilegt atriði sem þarf að leysa. Eða talað að stíga til virkni frekar en til framfærslu eins og þetta sé bara eitthvað svona eitthvað tæknilegt atriði en ekki líf fólks, vellíðan og framtíð þessa samfélags. Því að það kemur okkur illa, öllum illa, ef það er ekki tekið á þessu. En það þarf sértækar leiðir til að takast á við að koma þessum hópum í virkni og það hef ég lagt áherslu á við okkar góða starfsfólk sem að þessu stendur. Á sama tíma þarf að beturbæta aðgengi innflytjenda að okkar atvinnumarkaði og vil ég í því samhengi nefna að við í mannréttinda, nýsköpunar, lýðræðisráði og fjölmenningarráði höfum verið að vinna að leiðum til að jafna launamun byggt á uppruna, bæði útskýrðan og óútskýrðan og það snýst betra aðgengi, að skapa fleiri tækifæri og að ryðja hindrunum úr vegi sem að skiptir öllu máli. Staðreyndin er að hér eru gríðarlega margir sem að hafa mist vinnuna
vegna aðstæðna sem það hefur ekkert með að gera. Vegna veiru sem hefur lagt undir sig allan heiminn. Það er ekki vegna þess að fólk vantar hæfni. Það er ekki vegna breytinga innan fyrirtækja eða einhverja persónlegra aðstæðna sem fólk hefur mist vinnuna. Það er vegna aðstæðna sem ekkert okkar bjóst við eða gat ráðið nokkru um. En það getur verið afskaplega sárt og vont og það er mjög persónlegt. Og mér finnst svo mikilvægt að við tölum um þetta eins og þetta er. Þetta eru erfiðleikar einstaklinga sem að við berum öll ábyrgð á að taka á af krafti og leysa og standa saman sem aldrei fyrr. Þetta er ekkert tæknilegt úrlausnarefni. Þetta er bara spurningin hvernig við ætlum að komast út úr þessu saman og hvernig samfélag við ætlum að vera eftir að þetta er liðið hjá. Það er það sem þetta snýst um. Nú er hvílíkur fjöldi af öflugu, flottu fólki með fjölbreytta þekkingu, fjölbreytta getu, atvinnulaust og það er synd fyrir samfélagið. Það er hreinlega sóun á verðmætum og sóun á auðlindum, svona við ætlum að fara að tala um tæknilega atriði. Hér er lögð til leið til að leggja okkar hönd á plóg við að nýta krafta þessa öfluga fólks, okkur öllum í hag. Þetta dugar auðvitað ekki, en þetta er allavega það sem að við höfum fram að færa að svo stöddu og ég vona að við getum öll gert það sem við getum, hvar sem við svo sem erum, hvort sem við erum hjá nú opinbera eða í einkageiranum eða bara með einhverja góða hugmynd. Við þurfum að tryggja það að hér verði öflugt samfélag eftir þessa erfiðu tíma og við þurfum að tryggja það að okkar flottu einstaklingar sem hér eru án atvinnu finna hjá sér að þeir geti verið hér áfram, liðið vel, nota sína krafta í þágu okkar allra. Þannig samfélag vil ég lifa við. Og ég vil bara senda ykkur hvatningar skilaboð, kæru Reykvíkingar sem hafið mist atvinnuna. Ég veit að sökkar, ykkar kraftar og þekking skipta okkur öll máli. Það líður hjá, við finnum út úr þessu saman, við erum öll í þessu saman. Knús og kossar. Takk fyrir mig. Borgarfulltrúi Dóra Björk Guðjónsdóttir hefur lokið máli sínu og þá tekur næst til máls borgarfulltrúi Elín Oddný Sigurðardóttir. Gjörðu það svo vel. Já, takk fyrir. Forseti, borgarfulltrúar og aðrir áhorfendur. Ég ætla að taka undir með þeim sem hafa fagnað þessari tillögu. Hún er mjög mikilvæg og skiptir miklu máli á þeim tímum sem við erum að hrærast í núna. Það virðist vera einhver svona misskilningur í gangi að þetta sé allt flókið og einhver útþensla á kerfinu og ætla kannski aðeins að ræða bæði hugmyndir virknihúsið en líka svona kannski bara aðferðafræðina við þetta allt og hvað viðhorfið skiptir miklu máli þegar maður er að vinna með fólki sem að mista yfir atvinnuna af ýmsum ástæðum. Virknitorgið er í rauninni bara einföldun á kerfinu og mjög mikilvægt skref til að samþætta á þjónustu sem þegar er veitt. Þannig að við erum að setja ýmis úrræði eins og voru talin upp hérna áðan eins og Grettistak, Kallasmið, Kvennasmið, IPS, Bataskólann og Tinnu og fleiri undir sama þak og sömu stjórn sem er þá samþættingar áhrif og einföldun en ekki aukið flækjustig. Varðandi að þetta sé það skiptir máli hvernig það er gert, það er líka þannig. Og við þurfum alltaf að horfa á einstaklinga og vinna með þá. Og þess vegna eru tillögurnar byggðar á könnun meðal notenda þjónustu hvernig þeim fannst þetta eiga að vera. Og það er alltaf best að vinna með raddir fólks og hlusta á fólk vegna þess að notendur þjónustu hafa að mínum mati alltaf alveg ágætis innsýn í því hvað virkar vel og illa. Þannig að það var nú uppleggið í þessari tillögu virknihúsið. En svo töluðum við líka við starfsfólk í þjónustunni og aðra samstarfsaðila. En þeir eru fjölmargir á borð við ýmis félagasamtök og sjálfsteignarstofnanir sem að sinna ýmislegri þjónustu við borgarbúa.
En af hverju erum við þá að fara í ykkur aðgerðir og eru 200 störf einhver of stór viðbrögð við þegar mörg þúsund Reykvíkingar eru atvinnulausir? Jú, það er bara rosalega mikill samfélagslegur ávinningur af því að vinna gegn afleiðingum langtíma atvinnuleysis. Og þar erum við náttúrulega að horfa kannski auðvitað til reynslunar í hruninu, en þá voru ástæðurnar og aðstæðurnar svolítið öðruvísi en þær eru núna, eins og borgarfulltrúar hafa komið hér inn á ræðum sínum áðan. En við sáum það líka í Finnlandi, í kreppunni þar, að það hafði ýmis samfélagsleg áhrif sem að Finnar eru jafnvel að glíma við ennþá í dag, mörgum áratugum síðar. Þannig að samfélagsleg ávinningurinn af því að styðja fólk til þátttöku í samfélaginu og virkni er ekki síður en þessi fjárhagslegi, og þetta að sjálfsögðu talar allt saman. Mér líst mjög vel á áhersluna í þessari tillögu að endurskoða og þróa úrræði eftir því hvernig aðstæðum vindu fram og hvaða sem virkar og virkar ekki, því að þetta er mjög svona lifandi starf og þarf að endurskoða reglulega. Sjálf starfa ég í starfstengdri endurhæfingu í mörg ára áður en ég hóf störf í pólitík og þar sést að þetta þarf að vera mjög lifandi og ekki of niðurnjörvað. En það að ráða virkni og atvinnuráðgjafa er náttúrulega mikilvægt vegna þess að það eru þeir sem fylgja fólkinu eftir út í störf eða nám eða aðra virkni. Þannig að þar skiptir miklu máli að veljist gott fólk og fólk með fjölbreyttan bakgrunn og allt tala niðrandi tala um einhverja sérfræðingatæli og þarf við því samhengi. Mikilvægt að fá fólk með reynslu og það eru ýmis dæmi um það, til dæmis frá Bretlandi, þar sem fólk sem hefur áður verið notendur kerfisins að styðja aðra, mjög áhugavert og gott fyrirkomulag. Og svo þarf náttúrulega að ráða fólk með alls konar bakgrunn sem talar alls konar tungumál og hefur fjölbreytta reynslu. Þannig að það er bara mjög stórt mál. Varðandi IPS, þá finnst mér mjög margir tala um individual placement support á þess að vita hvað það er. Ég hvet fólk og borgarfulltrúa og aðra borgarbúa til að fletta því upp. Það er mjög auðvelt að ná í upplýsingar um það, en það er gagnrýnd aðferð á sviði starfsendurhæfingar sem hefur sannað gildi sitt, og við erum með tilraunaverkefni í gangi núna og ég fagna því mjög í þessu minnisblaði að þar sé ávarpa mikilvægt þess að festa það verkefni í sessi, vegna þess að það hefur sýnt sig að stundum þarf þolinmæði og það tekur tíma að virkja fólk til þátttöku, en ávinningurinn af því er svo margfalt meiri, þannig að við megum aldrei gefast upp á fólki. Mikilvægt er að halda áfram að gera reglulega kannanir meðal notenda þjónustu og þessi könnun sem við gerðum til að fara svona í þessa endurskoðun, hún má alls ekkert vera eitthvað svona einhver einskiptis aðgerð, heldur verðum við alltaf að spyrja fólki hvað það er sem virkar og virkar ekki og halda áfram að gera það sem virkar vel og hætta því sem virkar ekki. Þannig búum við til góð úrræði. Að lokum vil ég benda á mikilvægi þess að vinnumarkaðsaðgerðirnar nái til fólk sem er með og án bótaréttar. Það er rauninni fólk, hefur lítil áhrif á fólk og fólk án bótaréttar og fjárhagsaðstoð sveitarfélags er oft í verri stöðu, fjárhagslega og félagslega heldur en þeir sem geta notið þjónustu frá Vinnumálastofnun. Því fagna ég sérstaklega að tillögurnar taki til aðstæðna fólks án bótaréttar og vonandi getum við eflt þann þátt af þjónustunni en frekar í kjölfar þessara skipulagsbreytinga sem hér er verið að leggja til. En við þurfum að huga að unga hópnum, fólk á aldrinum 18 til 24 ára sérstaklega, sem eru án launar að vinnu, stunda ekki nám og eru ekki í starfsþjálfun. Þannig erum við með ýmis úrræði sem við getum nýtt og eflt enn frekar á borð við félagsmiðjuna. Og við þurfum að leggja áherslu á aukið nám til að koma ungu fólki í virkni. Það hefur sýnt sig að það virkar. Og við þurfum líka að huga fólki með annan bakgrunn, þess að verðlöndum uppruna. Og okkar úrræði hafa ekki verið að þjóna þeim hóp, til dæmis bara hafa öll okkar úrræði bara verið í boði á íslensku og þetta er náttúrulega eitthvað sem ég fagna sérstaklega að sé verið að leggja til að endurskoða. Annars bara
Já, þakka ég fyrir þessar tillögur. Þær eru mikilvægar og skipta miklu máli og ég hvet okkur öll sem hér erum í borgarstjórn að fylgjast vel með innleiðingunni og halda áfram að gera betur í þágu borgarbúa. Takk. Elín Oddný Sigurðardóttir borgarfulltrúi hefur lokið máli sínu og þá tekur næst til máls Sanna Magdalena Mörtudóttir. Gjörðu svo vel. Já, forseti, borgarstjórn og borgarbúar 8.000 án atvinnu og hér áætlun sem að gera ráð fyrir 200 störfum. Ekki hægt að gera betur og hvað kemur þá í veg fyrir það? Og við sósíalistar fögnum auðvitað öllu sem að skapar störf en teljum þetta dropa í hafið og haf sem orðin mikill ólgusjór af því að við vitum öll hver áhrif langtíma atvinnuleysis eru á fólk og út í samfélagið. Hér kemur fram með leyfi forseta að vinnu og virkni aðgerðir falla undir félagslegar áherslur græna plansins, græna plans Reykjavíkurborgar. Og það er talað að þessu verði komið á í áföngum en eins og við vitum að þá voru rúmlega 8.000 án atvinnu í desember. Þannig að 200 störf upp í 8.000 manna atvinnuleysi. Þannig ég spyr hvort það sé ekki hægt að gera betur og ég tek undir mikilvægi þess að fleiri þurfa að koma að þessu og skapa störf en í svona upphafi faraldursins að þá steig borgin fram og talaði að taka á sig skellinn og í þessum faraldri og ég tel því að við þurfum að vera betri stuðpúði og þannig að ég spyr aðeins það talaði með mig þetta sé áfangaskipt þannig að erum við komið með einhver svona skýra línur þá hvenær næsti áfangi taki við og hvernig við séum þá að þróa fjölda þeirra starfa sem að Reykjavíkurborg muni leitast við að bjóða upp á í takt við atvinnuleysi eins og talað að þetta muni þróast í framtíðinni. Náttúrulega fjölda atvinnuleysi krísuástand og ef eitthvað þá finnst mér að við þurfum að gefa í og nú talað þetta sem tímabundin störf og mér langaði því að spyrja störf ráðgjafana í þessu samhengi. Það talað í greinargerð að það hafi gefist vel einstaklingur sem hefur starfað á velferðarsviði og með arabísku á móðurmáli og það verið að taka fram mikilvægi þess að hafa fjölbreytta tungumálakunnáttu þannig ég vildi dálítið spyrja hvort við ætlum ekki að halda í að starfsfólk sem að gera góða hluti fyrir borgina eða hvort að það verði líka bara tímabundið. Mér finnst það skipta miklu máli í þessu líka að þetta sé ekki bara eitthvað svona tímabundið þegar starfsfólk með mikla þekkingu og hæfni og fjölbreyttan bakgrunn ætti þetta bara að vera hér áfram að gera góða hluti fyrir borgina. Ég vil líka nefna í þessu samhengi að við séum ekki að bjóða eitthvað ótryggt núna eða fram á við í gegnum afleysingastofu því að fólk að leita langtíma starfsöryggi og afleysingastofan kynnt þannig að fólk geti ráðið sínum starfstíma og haft sveigjanleika. Þannig að mér finnst bara mikilvægt að þegar við förum fram á við að þá sé það ekki inn í þessu. Ég vildi leggja áherslu á það og ítreka að ef eitthvað að þá þurfum við að gefa í að mínu mati. Borgarfulltrúi Sanna Magdalena Mörtudóttir hefur lokið máli sínu og þá tekur til máls borgarfulltrúi Ragna Sigurðardóttir. Forseti, ágæta borgarstjórn, atvinnu- og virknimeðlun í ástandi eins og þessu, þeirri ójafnar og atvinnukreppu sem ríkir vegna alþjóðlegs kórónuveirufaraldurs,
getur skipt sköpum fyrir þau sem misst hafa vinnuna af nánast algjörlega óviðráðanlegum ástæðum. Eins og kemur fram í tillögum starfshóps mótun nýs fyrirkomulags af markvissum vinnu- og virkniaðgerðum Reykjavíkurborgar vegna stöðunnar á vinnumarkaði vegna COVID-19 eru 8.600 manns atvinnulausir í Reykjavík. Atvinnuleysi er mest á meðal ungs fólks í aldurshópnum 25 til 29 ára annars vegar og 30 til 34 ára hins vegar. Raunar er ungt fólk yfir helmingur þeirra sem atvinnulausir í Reykjavík en alls voru 4.685 af þeim 8.600 manns sem nú er atvinnulausir ungt fólk á aldrum 25 til 34 ára. Hlutfall er enn hærra þegar tekið tillit til atvinnulausra námsmanna sem ekki hafa rétt á atvinnuleysisbótum og því ber að breyta að mínu mati. Í yngsta aldurshópnum 16 til 24 ára, er atvinnuleysi í sögulegum hæðum ef horft er til síðustu 30 ára og tölur á landinu öllu benda til þess að hlutfall atvinnuleysa í þeim hópi tvöfaldast þegar tekið er tillit til atvinnulausra námsmanna. Þá fjölgar ungu fólki sem ekki er í þjálfun, námi eða vinnu eins og borgarfulltrúinn Elín Oddný Sigurðardóttir kom inn á í ræðu sinni hér áðan og okkur ber að hlúa sérstaklega að þessum hópi og greina stöðu þeirra áfram í samráði við ríkið. Fyrir einstaklinga í þessum hópi sem þurfa á stuðningi að halda skipta virkniúrræði velferðarsviðs gríðarlegu máli. Vil ég þar sérstaklega nefna IPS-verkefnið, með leyfi forseta Individual Placement Support, sem ég kynnti sjálf þegar ég starfaði á endurhæfingargeðdeild fyrir ungt fólk með geðrasjúkdóma. Það úrræði getur skipt sköpum þegar kemur að því að komast aftur á vinnumarkað eftir átakanleg veikindi. Því ef maður vill vinna og getur unnið með örlitlum stuðningi og eftirfylgd, þá getur það gefið manni gríðarlega mikið og hjálpa manni að tengja samfélaginu á ný. Festa þarf þetta úrræði í sessi eins og kemur fram í tillögunni og er fyrirhugað að það verði gert með stofnun virknihús. Þá ná stuðningsúrræðin einnig til annarra aldurshópa eins og komið hefur inn á og einstaklinga sem eru með erlent ríkisfang en hlutfall þeirra af atvinnulausum eins og komið hefur fram er í Reykjavík orðið nánast 40%. Margir í þessum hópi þurfa íslenskukennslu og samfélagsfræðslu til þess að aðlagast íslensku vinnumarkaði og því er gríðarlega mikilvægt að við setjum kraft í þetta stuðningsúrræði til þess að þjónusta þessum hópi. Ég fagna því þessu aukna framlagi atvinnu- og virkniráðgjöf sem liggur fyrir í tillögunni og þeim markmiðum sem sett eru fram stuðning við einstaklinga sem þurfa aðstoð að halda til þess að hefja vinna á ný. Þá skipta vinnumarkaðsaðgerðir fyrir vinnufæra einstaklinga með eða án bótaréttar miklu máli í kórónukreppunni sem nú stendur yfir. Atvinnu- og virknimiðlun Reykjavíkurborgar mun skapa störf 200 strax á fyrsta áfanga á árinu 2020 og samhliða því beita öðrum markvissum aðgerðum til þess að draga úr langvinnu atvinnuleysi, hjálpa einstaklingum að finna önnur störf sem í boði eru í samstarfi við atvinnulífið, vakta stöðuna og meta gagnsemi aðgerða. Ég fagna því þessari tillögu í heild sinni. Viðfangsefni er stórt en það er mikilvægt að við stígum markviss skref, fyrstu skref, eða skref sem eru á meðal þeirra fyrstu og það er mjög mikilvægt eins og kemur fram að aðgerðirnar hefjist strax í febrúar og mars og gagnist þeim fjölbreytta hópi fólks sem misst hefur atvinnu í COVID-19 faraldrinum af hvaða ástæðum sem það kann að vera. Þannig ég mun greiða atkvæði með tillögunni. Takk fyrir. Borgarfulltrúi Ragna Sigurðardóttir hefur lokið máli sínu. Næst tekur til máls borgarfulltrúi Kristín Soffía Jónsdóttir. Forseti, ágætu borgarfulltrúar og tilheyrendur. Ég vil bara byrja því að þakka fyrir þessar tillögur. Það er náttúrulega bara gríðarlega mikilvægt að sporta við atvinnuleysi strax og gera allt sem við getum og mér finnst þessar tillögur vera mjög vel útfærðar. Þeir eru ljóst eins og margir hafa komið inn á að COVID-kreppan hittir okkur öll fyrir að mjög misjafnan hátt. Eins og við sem erum hérna inni á þessum skjá flest höfum haldið vinnun okkar. Ég til myndi finna ekki fyrir þessi fjárhagslega en bara með lægri vöxtum sem er gríðarlega ósanngjarnt af því að síðan á ég vini sem eru bæði að missa vinnuna og makar þeirra og síðan er langtíma atvinnuleysi að leiða til að fólk er hreinlega að missa eignir sínar. Ég held að kreppan er miklu dýpri og víðfeðmari heldur en við áttum okkur á. Ástandið í dag er ekki sjálfbært. Það hefur verið ríkur stuðningur frá bara ríkinu sem hefur skipt gríðarlegu máli en atvinnuleysi er í rauninni meira. Kreppan er
dýpri og þetta verra ástand heldur við getum ímyndað okkur. Og þá kannski eftir að koma í ljós og við verðum að vona það að þetta sé alltaf leysast en við verðum að átta okkur á því líka að ástandið eins og núna langt í frá að vera sjálfbært. En COVID-kreppan hefur skapað samdrátt á mjög mörgum sviðum. Samdrátturinn í hagvexti og samdrátturinn í störfum en samdrátturinn líka í losun og mengun. Og á seinasta ári þá drógu losun gróðurhúsalofttegunda meira en á nokkru öðru ári síðan að mælingar hófust. En samt ef við ætlum að stefna á kolefnishlutleysi árið 2050 þá verður að draga jafn mikið úr losun öll til næstu 30 árin. Það aldrei að fara að gerast. Ja, kannski, ég tek tilbaka, ég ætla að vera bjartsýn. Það ólíklegt að það gerast ef það séu stífar aðgerðir sem styðji við það. Líklega munu öll lönd í heiminum leggja sig fram núna við að örva hagvöxt, fjölga störfum og gera hvað sem þau gerir til að mæta atvinnuleysi og kreppu í kjölfar COVID. En ef það gerist það sama og gerist eftir efnahagskreppuna 2008, þá erum við bara að fara að sjá væntanlega mikinn viðsnúning, mikla aukningu í losun, aukningi í mengun, af því það sem gerist að þegar við erum farin að horfa líf fólks, lífsviðurværi, atvinnuleysi, raunverulega samdrátt, fátækt, þá enda grænumálin einhvern veginn í baksætinu. Seinustu innspýtingapakkar 2009, þeir bara fólu í sér að það var gefinn afsláttur af öllu sem tengdist einhver umhverfis. Þetta var bara vandamál sem átti að díla við seinna. Og ég kannski vil bara ítreka það að það ekki það sem á að gerast núna. Þetta kannski pínu tangent umræða þegar við erum ekki að tala það að við sem fara einhvern veginn að örva mengun með þessum 200 störfum. Það verður samt alltaf, við verðum alltaf að tala þessi tvö úrlausnarefni, COVID, kreppuna og hlýnun jarðar sem eitt pakka. Af því að núna höfum við tækifæri til að byggja upp samfélag að nýju eða einhverju leyti og við megum ekki fara aftur þangað það sem við vorum. Það störfin sem við ætlum að skapa verða að vera ný störf sem hjálpa okkur líka að komast af þeim stað sem við vorum á fyrir. Ég fekk að opna kynningafund Hringiðu núna seinasta föstudag, en Hringiða sem sagt græni hraðallinn sem við erum þátttakendur í, hefur ekki nefnir Hringiða. Og það grænn viðskiptahraðall sem ætlar okkur að fjölga störfum í hringrásarhagkerfinu. Stóra spurningin þar sem við settum fram var hvernig kælum við jörðina án þess að kæla hagkerfið. Af því að þar ætlum verið að stofna störf sem raunverulega leysa aðsteðjandi umhverfis vanda. Eins og margir hafa komið inn á það eru núna 8.600 manns á atvinnuleysisskrá í Reykjavík og næsta verkefni og stóra verkefni að skapa störf fyrir þetta fólk. En þá kannski verðum við líka að hugsa hvernig örfum núna hagkerfið, hvernig fjölgum við störfum án þess að auka við losun. Hvernig hitum við hagkerfið án þess að hita jörðina. Af því við megum ekki líta á þetta sem eitthvað annarkvort eða eitthvað andstæður eða sikkvort verkefni og hvort hefur forgang, hvort betra, hvort nauðsynlegra núna. Ég held að þetta sé bara sami hluturinn af því að við skoðum líka greiningu á sem sagt bara kerfinu okkar, þá talum við að tapist árlega 3.200 störf af því við erum ekki að vinna innan hringrásarhagkerfisins. Þess að það gæti verið 3.200 störf í Reykjavík ef við værum að tileinka okkur meira hugmyndafræði hringrásarhagkerfisins. Við værum frekar að styðja fólk við að endurvinna meira, því endurvinnsla skapar störf. Við erum ekki bara að bjarga plánetunni, við erum líka bara raunverulega að skapa störf. Hvetja við að fólk láti gera við hlutina sína, framlengja líftíma þeirra og svo framvegis. Þannig að þetta kannski bara heróp eða hvatning í að minna okkur á að við verðum að fjölga störfum, við verðum að örva hagvöxt, við verðum að gera allt hvað við getum. En ég held við megum ekki líta á það sem stærra verkefni eða brýnna verkefni heldur en það að draga úr losun og auka sjálfbærnina. Af því að við verðum að örva hagkerfið til framtíðar og það gerum við með því að fara inn í að tileinka okkur hringrásarhagkerfishugsun að við verðum að hagvöxturinn hér verður að bera upp í velferðarsamfélag án þess að ganga á auðlindir, tegundir eða lífsgæði komandi kynslóða. Þá er ég búin. Takk. Borgarfulltrúi Kristín Soffía Jónsdóttir hefur lokið máli sínu. Næst tekur til máls borgarfulltrúi Alexandra Briem. Forseti, ágæta borgarstjórn og aðrir áheyrendur.
Núna eru mjög sérstakar aðstæður. Atvinnulausum fjölgar mjög en þau eru atvinnulaus til skamms tíma og það er fyrirsjáanlegt að mörg þeirra getur hæglega farið aftur hratt í vinnu þegar COVID líður hjá og atvinnulífið tekur við sér. Hvort sem það verður í nákvæmlega sömu gerð af starfi og áður eða í einhverju öðru, það vitum við ekki. En þegar markaðurinn fer aftur í gang þá er fyrirséð að fólk geti fengið vinnu aftur. Vandamálið fælst ekki í því að það sé eitthvað að í grundvallaratriðum á íslenskum vinnumarkaði. Okkur vantar ekki þekkingu, frumkvæði, búnað eða neitt þannig. Er að ræða ytra vandamál sem hindrar okkur í að nota þann gífurlega mannauð sem íslenskt samfélag býr yfir. Það er ekkert sanngjarnt við það. Það var ekki einu sinni eitthvað kapitalískt markaðurinn ræður. Þetta var bara algjörlega ófyrirséð vandamál og með leyfi forseta mætti ég kalla það out of context vandamál eða út fyrir samhengið. Alveg svo frumbyggjar Ameríku höfðu engar forsendur til að undirbúa sig fyrir innrás Evrópubúa með sína sjúkdóma og skotvopn. Ekkert í þeirra reynsluheimi hafði gefið þeim neina forsendur til þess að undirbúa sig fyrir það. Þetta væri eitthvað til að varast. Sama væri på teningnum að geimverur gerðu skyndilega innrás. Það er ekkert að ímynda sér það en það sér það enginn sem þess háttar vandamála við þurfum að vera að undirbúa okkur fyrir það sérstaklega. En við lærum af mistökunum og þó að núna verður kannski betur hlustað á þá sérfræðingar sem að spá fyrir farsóttir. Það voru einhverjir sérfræðingar sem að sáu fyrir farsóttir en það var bara einfaldlega álitið frekar fjarstæðukennt. En þó við verðum kannski undirbúin fyrir það næst, þá erum við búin að læra ýmislegt atvinnuleysi og þá sérstaklega tímabundið atvinnuleysi sem alveg frekar sérstakt. Það sem skiptir máli er að hindra það að fólk lendi í vandræðum á meðan það er fast í þessari stöðu. Missi móðin eða gefist alveg upp á að finna vinnu eða lendi einhverjum öðrum og verri vandamálum. Takist ekki að fóta sig aftur þegar skilyrði batna. Og það sem við þurfum að gera er að koma í veg fyrir að þessi mikla þekking sem við eigum, þessi mikli mannauður, annarkvort rýrni eða flosni upp og fari annað. Ég hef sjálf verið atvinnulaus og án bótaréttar. Það var þegar ég var í námi fljótlega eftir hrun og ég fann hvergi starfi yfir sumarið. Skemmst frá því að segja að það er mjög fljótt að vera niðurdrepandi og erfitt og ég óska þess einfaldlega engum að festast lengi í þeirri stöðu. Það mætti ég að segja að þessi hálfpartinn sálardrepandi. Þess vegna er til mikils að vinna að efla fólki í þessari stöðu. Að hjálpa þeim að finna eða búa til þau störf sem mögulegt er eða hjálpa þeim að minnstakosti að haldast virkum og tilbúnum til þess að fara aftur í gang þegar það verður mögulegt. Þess vegna er þetta frábær hugmynd. Þetta er samstarf Vinnumálastofnunar sem vinnur helst með þeim sem eru atvinnulausir með atvinnuleysisbótarétt, velferðarsviðs og þeirra virkniúrræða sem við höfum þar, sem helst í snertiflutu þeirra sem eiga ekki lengur þann rétt, og svo mannauðs- og starfsumhverfis sviðsborgarinnar sem heldur utan mannauð og ráðningar af hálfu okkar. Og þarna eru vissulega einhver störf sem við sköpum sjálf í borginni. En þetta verður líka samstarf þar sem atvinnuráðgjafar finna störf í samstarfi við atvinnulífið. Það er bæði skynsamlegt að koma í veg fyrir að fólk festist í atvinnuleysi og einfaldlega mannlegt og snýr að því að við viljum búa í borg þar sem fólk ekki skilið eftir. Við erum samfélag sem hjálpast að þegar áföll verða. Og sum af þessum störfum verða væntanlega tímabundin, jafnvel mörg þeirra. Enda er þetta ástand tímabundið. Við hljótum að meta það hvernig þörfin verður eftir sem fram líður, en ef atvinnuleysi tekur vel við sér, þá hlýtur það að vera eitthvað sem við búumst við að fólk vilji aftur fara að starfa á þeim vettvangi sem það hafði valið sér áður ef það verður mögulegt. Þó að það kannski kjósi þessi tímabundnu störf okkar meðan það er ekkert annað í boði. Þannig að mér þetta er varasamt að einhvern veginn búast við því að fólk ætla að vera til frambúðar í þessum störfum. Jafnvel þó svo að við myndum vilja það. Og það mætti jafnvel sjá fyrir sér að ef það fer að vera vandamál að manna þessi störf, þá myndum við frekar vilja manna önnur störf hjá borginni heldur en nákvæmlega þessi. Þetta er bara spurning forgangsröðun. Auðvitað gerum við þetta heldur ekki ein. Það er mikilvægt að efla möguleika fólks til að nota þennan tíma til að bæta við sér menntun til dæmis, með þá námsstyrk og í gegnum Menntasjóð námsmanna. En ég held við getum verið alveg sammála um það að þessar tilteknu aðgerðir eru mikilvægt framlag af hálfu Reykjavíkurborgar til þess að takast á við ástandið. Það er einfaldlega ein allra besta nýting fjármuna. Hún er bæði skynsamleg og nýtir fjármagn vel til að koma í veg fyrir annan og meiri kostnað seinna á öðrum sviðum. Og hún er mannvæn og uppbyggileg og styður við getu fólks til að standa á eigin fótum. Ég trúi á einstaklingsframtakið. Ég veit að markaðurinn er mjög góð leið til að ná ákveðinni hagkvæmni, ákveðnum skýrleika og til að framkvæma ýmislegt sem hið opinbera er ekki endilega best í. En það eru ekki öll verkefni þannig. Sum verkefni hafa ekki gróða sem markmið eða minnst að ekki beinan gróða þess aðila sem vinnur verkefnið. Markmiðið getur verið að auka menntunarstig, efla lýðheilsu, draga úr mengun eða eitthvað sem eflir allt samfélagið og sameiginlegan auð þess býr til, eins og ég segi, gróða einhvers staðar í samfélaginu sem skilar sér einhvern veginn á endanum en það er erfitt að rekja það í beinlínis í efnahagsbókhaldi. Og þess vegna og þetta er aldrei skýrara heldur en í erfiðum aðstæðum eins og þessum, aðstæðum sem bitna á öllum.
Og þá er það hið opinbera sem í einstakri stöðu til að grípa til aðgerða, til að gera hluti sem skila miklum samfélagslegum ábata án þess að sjá endilega gróðan sjálft eða beinlínis. Hann kemur kannski en þá óbeint og síðar. Hið opinbera, ríki og sveitarfélög, hafa það sjónarhorn að þau geta séð hverju samfélagi þarf á að halda. Það skapar samfélagslegt virði, að vernda það samfélagslega virði sem við eigum nú þegar og þessar upphæðir sem við erum að setja í þetta verkefni fölna í samvirði við þann gróða sem að samfélagið getur uppskorið af þeim. Ég tek undir það sem var sagt hér áðan. Þessi áform eru grand og mér finnst það bara einfaldlega fullkomlega viðeigandi að vera grand við þessar aðstæður. Borgarfulltrúi Alexandra Brím hefur lokið máli sínu. Til máls tekur borgarfulltrúi Diljá Amundadóttir. Forseti, borgarfulltrúar og aðrir áheyrendur. Ég þakka fyrir góðar umræður í dag. Alltaf sannast nú best að samtakamátturinn er mikilvægur og í raun verðmætur. Ég ætla ekki að telja upp þær staðreyndir sem aðrir borgarfulltrúar hafa farið yfir hér á undan mér. Mér finnst gaman að sjá marga ólíka vinkla á þeim áhrifum sem tillagan getur haft. Mig langar að leggja áherslu á einn þátt sem hér hefur ekki verið ræddur í dag og það er ofbeldi. Það er vel þekkt úr rannsóknum að ofbeldi eykst í samfélögum sem búa við félagslega og efnahagslega erfiðleika. Slíkir erfiðleikar auka á almenna streitu og undir þeim kringumstæðum þarf minna til að leysa ofbeldi úr læðingi. Þetta þekkjum við vel hér á tímum heimsfaraldurs. Aukning atvinnuleysis hefur til dæmis greinilega haft slík áhrif en þar skiptir einnig máli hvernig samfélagið er að almennri gerð. Lágar tekjur og eða fjárhagslegar þrengingar og stress sýnir sig í flestum rannsóknum vera tengt auknu ofbeldi. Hér virðist líklegt að tekju og bjarga dreifing samfélagsins í heild skipti miklu máli. Ef atvinnuástand er almennt gott, þannig að ólíklegt er að atvinnuleysi verði langvarandi og ógni mjög almennri stöðu fólks eru minni líkur á að streitustigið og þar af leiðandi ofbeldið aukist verulega. Hið sama á við ef atvinnuleysisbætur eru þokkalegar. Og þetta rímar vel við þær aðgerðir sem við ræðum hér í borgarstjórn í dag. Það er líka mikilvægt að huga að staða kynjajafnréttis er líkleg til að vinna gegn ofbeldi þó svo efnahagslegir og félagslegir erfiðleikar gangi yfir. Meginþátturinn er að hærra almennt streitustig samfélags eykur líkur á heimilisofbeldi hvers konar. En mér finnst mikilvægt að minna á þessar vinnu og virkni aðgerðir á vinnumarkaði í kjölfar COVID-19 hafa bein og óbein jákvæð áhrif á þennan þátt sem þetta þunga samfélagsmein er, ofbeldi. Takk fyrir. Borgarfulltrúi Diljá Amundadóttir hefur lokið máli sínu. Næst tekur til máls borgarfulltrúi Katrín Atladóttir. Forseti, ágæta borgarstjórn. Öflugt atvinnulíf er grundvallarforsenda velsældar. Atvinnulífið þrífst ekki án hvata og fyrirtæki dafna ekki án svigrúms til fjárfestinga og hagnaðar. Fasteignaskattar á atvinnuhúsnæði hafa loks verið lækkaðir á lögleiðu hámarki en mættu lækka meira. Við byggjum ekki upp traust velferðarsamfélag án starfa og við byggjum ekki upp öflugt atvinnulíf án þess að jarðvegurinn sé góður. Það er gott að sjá það viðurkennt með þessari tillögu hér og ég ætla því að styðja hana. Borgarfulltrúi Katrín Atladóttir hefur lokið máli sínu og fleiri borgarfulltrúar hafa ekki óskað eftir að taka til máls og þá telst umræðum tillöguna lokið og við göngum til atkvæðagreiðslu tillöguna. Forseta sýnist að allir séu í salnum og þeir sem eiga að vera á skjánum sömuleiðis og forseti biður borgarfulltrúa að setja myndavélina á. Þá virðist það vera komið og við göngum til atkvæða. Einhverjar athugasemdir? Einhver ekki búin að taka hljóða af tölvunni sinni en við göngum til atkvæða. Og þá er það Alexandra Brím.
Ég segi já. Björn Gíslason. Ég segi já. Borgarfulltrúinn segir já. Dagur B. Eggertsson. Borgarfulltrúinn segir já. Diljá Ámundadóttir, Sóeka. Ég segi já. Borgarfulltrúinn segir já. Dóra Björk Guðjónsdóttir. Ég segi já. Borgarfulltrúinn segir já. Egill Þór Jónsson. Ég segi já. Borgarfulltrúinn segir já. Eyþór Laxdal Arnalds. Ég segi já. Borgarfulltrúinn segir já. Heiða Björk Hilmisdóttir. Ég segi já. Borgarfulltrúinn segir já. Hildur Björnsdóttir. Já. Borgarfulltrúinn segir já. Hjálmar Sveinsson. Ég segi já. Borgarfulltrúinn segir já. Katrín Atladóttir. Já. Borgarfulltrúinn segir já. Kolbrún Baldursdóttir. Ég segi já. Borgarfulltrúinn segir já. Kristín Sofía Jónsdóttir. Já. Borgarfulltrúinn segir já. Elín Oddný Sigurðardóttir. Ég segi já. Borgarfulltrúinn segir já. Pavel Bartósek. Borgarfulltrúinn segir já. Ragnar Sigurðardóttir. Ég segi já. Borgarfulltrúinn segir já. Sabine Leskov. Já. Borgarfulltrúinn segir já. Sanna Magdalena Mörtudóttir. Já. Borgarfulltrúinn segir já. Skúli Helgason. Ég segi já. Borgarfulltrúinn segir já. Valgerður Sigurðardóttir. Já. Borgarfulltrúinn segir já. Vigdís Hauksdóttir. Já. Borgarfulltrúinn segir já. Örn Þórðarson. Ég segi já. Borgarfulltrúinn segir já. Marta Guðjónsdóttir, sú sem hér stendur, segir já. Þá er tillagan samþykkt með öllum greiddum atkvæðum og þessum dagskrárlið telst þá lokið. Við göngum til næsta dagskrárliðar. Við bókun. Borgarfulltrúar boðar bókun, Sjálfstæðisflokkur boðar bókun, eru fleiri flokkar. Meirihlutinn boðar sömuleiðis bókun. Ég boða bókun. Sanna Magdalena Mörtudóttir hjá Sósíalistaflokki boðar sömuleiðis bókun. Vilja borgarfulltrúar lesa upp bókun núna eða óska borgarfulltrúar eftir því að lesa upp bókun í lok fundar? Forseti sér að borgarfulltrúar hefðu ekki alveg athyglina á því sem hann sagði. Ég endurtek óska borgarfulltrúar eftir að lesa upp bókun við þennan lið núna eða í lok fundar? Í lok. Þá skulum við bara hafa það samræmt að bókanir verða lesnar undir þessum lið í lok fundar. Við göngum til annars dagskrárliðar sem er tillaga borgarfulltrúa Sjálfstæðisflokksins bætt loftgæði í Reykjavík. Til máls tekur borgarfulltrúi Eyþór Laxdal Arnalds. Gjörðu svo vel. Forseti, ágæta borgarstjórn og tilheyrendur. Við erum hér að leggja fram tillögu bætt loftgæði eða sem sagt aðgerðir í þá veru. Þekkjum þessa mynd sem að við sjáum iðulega í stillu á götum sérstaklega og nálægt stofnaðum en víða líka bara borgina. Froststillurnar eins og eru núna, það eru þannig að við njótum ekki vindarins sem annars blæs burt ryki. Svifryk getur átt sér margar uppsprettur en svona öllu jöfnu þá er mest að koma frá malbiki og eitthvað að koma frá bremsum og eitthvað að koma frá eldsneyti, sérstaklega dísel og síðan eitthvað úr borgarlandslæginu og svo stundum koma náttúruöflin og koma ösku eða landfok. Við vorum öll sammála það að taka á þessu máli og það var samþykkt hér í byrjun kjörtímabilsins að við settum okkur það markmið að svifryk færi ekki yfir heilsuverndarmörk. Þetta er metnaðarfullt markmið og ég var mjög ánægður við náðum að samþykkja þetta saman. En ég er ekki eins ánægður með það að við höfum farið yfir þetta strik, farið yfir strikið að minnsta kosti 25 sinnum síðan að við samþykktum þetta markmið. Nú markmið var að við nýttum, eins og það var orðað, tæk úrræði til þess að reyna að minnka svifryk og það hefur ekki verið mikið gert í því að okkur þykir og við viljum kannski skerpa þessuna á þessu markmið með því að koma með 3 leiðir til þess að bæta úr þessu. Nú við
höfum oft verið að tala hvað væri hægt að gera ef við hefðum heimildir og við getum tekið þá umræðu síðar. En við erum einfaldlega að tala það hvað við getum gert miðað við þau úrræði sem við höfum, sem borgin hefur í dag. Og þetta eru 3 úrræði sem við erum að tala og þau snúa að þrifum og nagladekkjum. Það er fyrsta lagi að þrífa göturnar oftar og betur. Í öðru lagi að snjómoksturs viðbragði verði sterkara. Þó að það hafi lítill snjór núna þá er mikilvægt að þetta sé til staðar vegna þess að fólk upplifir það þannig að það þurfa að vera á nagladekkjum vegna þess að það annars lendir að vandræðum. Og ef göturnar eru þrifnar betur og sérstaklega ef snjóruðningurinn er með góðu viðbragði, þá finnst fólki síður það þurfa að vera á nagladekkjum. Og þriðja úrræðið er síðan það að taka upp ákveðin nýmæli í gjaldtöku að þeir sem eru á nagladekkjum borgi hærra gjald en þeir sem eru ekki á nagladekkjum borgi lægra gjald. Þetta er eitthvað sem að borgin hefur á lagalegu forræði sínu með því að stunda gjaldtöku í borgarlandinu og þarf ekki að leita eftir heimild frá ríkinu eða Alþingi til þess að gera þetta. Við þekkjum það að við viljum að það séu ívilnanir fyrir þá sem að eru umhverfisvænni. Ég er sem dæmi hérna stöðumæla ívilnanir fyrir þá sem eru á rafbílum eða umhverfisvænum bílum. Og við þekkjum það líka að það er oft beitt álögum eða auka gjaldi á þá sem að eru að menga meira eða nota meira. Og þetta er eðlileg lógík og hagfræði þegar við erum að ná fram þessu markmiði. Þetta er ekkert ósvipað því sem við sjáum á innflutningsskilyrðum að bílar sem að menga meira þeir eru með hærri gjöld en þeir sem að menga minna þeir eru með meiri ívilnanir og meiri afslætti. En við vitum það að þrifin virka en útboðin eru hérna með minni kröfum tíðni hérna heldur en við annar staðar í löndum sem við viljum með okkur við og eins er viðbragðstíminn stundum dálítið langur og þess vegna er ekki árangurinn alltaf eins og við viljum hafa það. En við sjáum margt eitthvað mun, hérna er bara nýleg dæmi þar sem við erum að sjá Grensásveginn sem að mælir svona við stofnæð, við umferð svifryk og við sjáum að eftir sópun og þrif að þá minnkar þetta mjög mikið. Og þið munum kannski eftir gráa deginu þegar var gefið frítt í strætó, að daginn áður þá var þrifið og grái dagurinn var grænn. Svona þetta eru nýjustu tölur, við sjáum að það er aðeins að bæta í og þó að við séum ekki á jafn slæmum stað eins og Pódalurinn í Evrópu eða Pólland eða Indland, þá einfaldlega eigum við að vera á miklu betri stað. Við erum hérna bara við sundin, við sjóin, með mikið vind og þessi uppsöfnun hún bendir til þess að við séum aftur að fara yfir mörkin. Það er til tækjakostur og rafbílar sem geta sópað, þrifið og það var farið í tilraunaverkefni sem að virkaði ágætlega. Það var svona farið 3 sinnum á sama staðinn og þá náðust góð þrif. Nú hérna gjaldtaka, eins og ég kom inn á, þýðir það að við erum að leggja til að það sé hærra gjald á nagladekk og lægra gjald á þá sem leggja ekki á nagladekkjum. Það eru mjög margir á nagladekkjum. Þeim er ekki fækkað eins og vonir stóðu til og þetta er ekki tillaga bann, heldur að hvetja fólk til. Og ég held að fjárhagslegi þátturinn er eitt, en svo er hitt að þegar þú komið með svona mismunandi gjaldflokk, þá er fólk meðvitaðra það að það er á nagladekkjum. Það er ekki hægt að banna nagladekk eins og staðan er í dag og við erum ekki að leggja það til. Það er ekki hægt að leggja almennt gjald á nagladekk og við erum ekki að leggja það til. En það er hægt að leggja hærra stöðugjald í Reykjavík á nagladekk eða þá sem er leggja í borgarlandinu á nagladekk og þá hafa lægra gjald á þá sem ekki eru á nagladekkjum. Þetta er ekki gjaldskrártillaga hér, þetta er tillaga hins vegar gjaldflokka. Það er að segja að það verið gerður greinarmunur á því hvort viðkomandi leggur í stæði með nagladekk eða ekki. Alveg eins og við gerum greinarmun á því hvort að viðkomandi er með vistvænan bíl eða ekki og alveg eins og við
erum með mismunandi reglur aðgengi fyrir hreyfihamla og aðra eða íbúa, þá erum við með mismunandi möguleika fólks til að leggja og þetta væri þá bara nýjung. Borgin væri þá að koma ákveðið frumkvæði, afsláttur á þá sem ekki eru með nagla og álag á þá sem eru með nagladekk. Og gjaldskráin tæki þá bara mið af þessum 2 gjaldflokkum og þannig værum við með dýnamiska gjaldskrá. Þetta er mjög algengt. Við erum með í sundlóðunum mismunandi afslætti eftir í hvað fólk notar sundlóta mikið, árskort og svo framvegis. Sama er sem strætó. Þar erum við mismunandi gjaldflokka eftir aldri og eftir því hvað fólk kaupir sér langt kort og svo framvegis. Við gerum þetta bæði til þess að koma til móts við sanngirnissjónarmið og það getum við gert hér því að þeir sem eru nagladekkjum þeir spæna upp meira malbyggi. En þetta gerum við líka bara til þess að senda svona samfélagsleg skilaboð það að við viljum til dæmis að börn geti auðveldlegar farið í sund eða nota strætó, þau eru ekki með ökuskírteini. Og þarna erum við í raun og veru að koma með bara hófstilltar aðgerðir sem við hljótum að geta verið sammála Tillagan gengur út á það að síðan að samgöngusviðið fari yfir þessar áherslur borgarstjórnar. Þetta er ekki, eins og ég sagði, gjaldskrártillaga og það er ekki kostnaðarmetin aukna tíðnin, heldur erum við einfaldlega að fela skipulagssviði eða samgönguskipulagssviði að fara yfir þetta og skila síðan endanlegum tillögum 15. febrúar. Ef við gerum ekki neitt, þá halda málin áfram að vera eins og þau eru og þá spólum við bara tilbaka og erum áfram í svifrykinu. Ef við ætlum að halda áfram að rífast hvað aðgerð á að fara í og gera ekki neitt, þá náttúrulega erum við ekki að standa við það sem við samþykktum samhljóða fyrir 2 árum rúmum síðan. Ég held að þetta sé leið til þess að við stöndum við það sem við samþykkjum hér og sýnum bara borgarbúum í verki að við getum komið einhverju verk saman. Ég held að það hafi líka góð skilaboð úr þessum sal og tækjum þetta bara alvarlega saman. Það er ekki gott að taka Suðurríki í gíslingu í einhverju þrætubókarkeppni. Það er alveg ljóst að það að þrífa er gott og það er ekki síður gott að koma í veg fyrir að Suðurríkið komi úr umferðinni. Og þetta tvennt hefur að gera. Þegar að menn hafa sagt á einhver að þrífa eftir sóðan heima hjá sér, þá segi ég að það bæði að þrífa og komi í veg fyrir að fólk fara á skítuðum skónum. Þetta hvort tveggja þarf. Og þessi tillaga, hún er ekki róttæk. Hún er bara leið til þess að minnka Suðurrík og að við séum að taka eitt skref inn í hreinni framtíð. Þetta er hins vegar stórt mál hvað varðar heilsufar og það hefur verið metið sem svo að alltaf 60 ótímabær dauðsföll verði á Íslandi vegna svifryks og loftgæða og það er ekki lítið. Og við höfum þetta í hendi okkar að stíga þessi skref og ég veit það að þessar breytingar í sjálfu sér gera eitt en hugafarið að senda þessi skilaboð, við getum staðið saman að því að bæta loftið, það er ekki minna virði. Þannig að ég hvet bara alla til að styðja þessa tillögu. Hún á fullt erindi til að vera samþykkt hér í góðri sátt og við náum þá betra jafnvægi í að framkvæma það sem við lofuðum saman fyrir rúmum 2 árum. Það var nefnilega flott hjá okkur. Það var vel gert þegar við samþykktum saman samhljóða með þetta markmið. Nú er komið að því að finna leið sem ekki kallar á lagabreytingar. Takk fyrir. Borgarfulltrúi Eyþór Laxdal Arnalds hefur lokið máli sínu næst í andsvar. Einn borgarfulltrúi hefur óskað eftir að koma upp í andsvari. Það er borgarfulltrúin Alexandra Brím. Forseti, ég er bara með eina einfalda spurningu. Er borgarfulltrúin Eyþór Arnalds með
upplýsingar um það að við höfum lagaheimild fyrir þessu, bara svo ég spyr ég einfaldlega. Það er svona, já, ég hef allan ekki alveg heyrt svona skýrt með það hvort að þetta falli undir það sama og við getum eins og sömu lagaheimild og við höfum til þess að, hvað segum við, mismuna bílum eftir því hvort þeir séu með umhverfisvænan, hvort þeir séu bensínbílar eða rafmagnsbílar eða þannig. Erum við viss um það að við höfum sams konar lagaheimild fyrir þessu? Takk. Borgarfulltrúi Alexandra Briem hefur lokið við að veita andsvar og áður en að ég hleypi borgarfulltrúanum Eyþóri Laxdal Arnalds upp í að svara andsvari, þá vill forseti minna á að borgarfulltrúar eru beðnir að taka andsvör úr sætum vegna sóttvarnareglna. Þá svarar andsvari borgarfulltrúi Eyþór Laxdal Arnalds. Vídeó ansvarstakan. Heyrist ég mér núna? Já. Já, ég ætla að fylgja fordæmi borgarfulltrúans Alexandru Briem og fara í ræðupúltið en ég ætla að svara þessu hér. Mér vitanlega ekkert sem bannar okkur að gera þetta. Það nú þannig að þetta borgarlandi sem við erum að tala um. Við erum með margs konar gjaldtöku, bæði í bílastæðahúsum og stöðumælum. Borgin hefur breytt sínum reglum ítrekað, bæði varðandi eðli bíla, stærð þeirra, þyngd og annað. Þessu hefur verið breytt á síðustu árum með ýmsum hætti án þess að nokkurn tímann hafi einhver efast lagaheimildir til þess. Ég held að ef að þetta eina ágefnið þá ættum við bara samþykkja þetta því að ég hef ekki séð neitt sem að bannar borginni að rukka fyrir borgarlandi með þessum hætti. Ég held að þarna sé einmitt leið án þess að sækja lagaheimild að við getum verið að gera þetta svona strax. Það þarf að útfæra þetta í forritun í kerfinu en ég tel ekki að þurfi lagabreytingu til. Borgarfulltrúi Eyþór Laxdal Arnalds hefur lokið við að svara andsvari og þá veitir andsvar öðru sinni borgarfulltrúi Alexandra Briem. Borgarfulltrúin ferli frá því. Þá telst andsvörum lokið og þá tekur næst til máls borgarfulltrúi Líf Magnúsdóttir. Gjörðu svo vel. Það heyrist ekki í borgarfulltrúanum Líf Magnúsdóttur. Heyrir í okkur, Líf? Það virðist ekki nást til... Nei, hérna kom þetta. Fyrirgefið þetta. Ég ágæti forseti og borgarstjórn. Ég líka með glærur og að deila þeim hérna og eins og Eyþór Laxdal Arnalds borgarfulltrúi sýndi að þá ég líka með myndir af mengunardögum. Þetta eru svokallaðir gulir og gráir dagar sem við erum að fást við sem eru mengunarvaldar í borgarlandinu og á svona stilltum og fallegum frostdögum að þá horfum við á Esjuna og hún einhvern veginn með svona gula slíkju utan að sig, umvafin mengun í rauninni. Stundum getur þetta verið fallegt en tilhugsunin að þetta sé af mengunarvöldum ekki notaleg. Og þetta sjáum við hér ítrekkað á þessum myndum, svokölluðu guludagarnir. Hérna sjáum við mynd af áramótunum 2019-2020, þar sem að svifryksmengun mældist yfir heilsuverndarmörkum eins og gerist þegar við skjótum upp flugeldum. Skiptir líka miklu máli hvernig veðrið hvort að hún leggist á okkur og sé til lengri tíma eða hvort að það sé rok og feikin í burtu. Og hér mynd frá vegasamgöngunum. Það staðreynd og við vitum það að gráir og gulir dagar eiga upptök sín í samgöngum, mestmegnis, sérstaklega í þéttbýli, vegriki, framkvæmdum hvers konar,
til dæmis eins og á uppbyggingarreitum og fleira. Það eru flugeldar sem að valda þessari mengun. Við fáum líka mengun frá jarðvarmavirkjunum og svo frá öðru löndum sem að best með vindum hingað yfir, eldgos, jökulhlaup og iðnaður. Og það eru mengandi lofttegundir sem við verðum að vakta vandlega og reglulega. Við þekkjum öll svifryksumræðuna og hún svifryk má skipta upp í þessa 3 þætti þarna. Það sem að fínasta svifrykið í rauninni hættulegst og fer í dýpstu enda lungnanna okkar og getur valdið þessum ótímabæru dauðsföllum, en líka skaðar viðkvæm lungu barna og fólks með öndunarfærasjúkdóma og fólk sem heilsuveilt. En svo auðvitað köfnunarefnisdíoxíðið sem í daglegu máli kallað NOx-ið, sem bara útblástur bíla og iðnaðar. Og ég kannski fer aðeins yfir það á næstu glæru, en hérna sjáum við allar þær mengandi lofttegundir sem við erum að vakta, heilbrigðiseftirlit Reykjavíkur og önnur heilbrigðiseftirlitssvæði. Og svo ársmeðaltal tekið arsen og blý og kadmíum og það ýmislegt sem að finnst í okkar andrúmslofti. Samgöngur, og þetta eru staðreyndir máls, þær eru helsta uppspretta loftmengunar í þéttbýli. Og eins og ég hef tekið saman þarna, að þá þetta og má líka finna í viðbragðsáætlun heilbrigðisnefndar Reykjavíkur um loftgæði sem heilbrigðiseftirlitunum ber að gera, og við erum með mjög nýlega skýrslu frá 2020, þannig að það kannski ekki alveg hárrétt sem kom fram í máli Eyþórs Arnalds Laxdal að borgarfulltrúa að það hafi ekkert gerst síðan 2018. Og það vissulega bagalegt að við förum yfir heilsuverndarmörk, en það er ekki bót í máli að segja að við höfum ekki notað okkar kvóta, auðvitað á kvótinu að vera 0. En við kemum að því síðar. En það eru slík vatna og það notkun nagladekkja stór hluti af því. Útblásturinn eins og ég nefndi áðan og ýmislegt annað. Og ýmislegt af þessu, eða flest allt, einmitt að manna völdum. Annað sem við ráðum kannski ekki við þegar fjöll gjósa og það verður öskufok. Eða bara frá náttúrulegu umhverfi í jarðvarma. Þannig að það náttúrulega losun líka, og það líka þessi óviðráðanlega mengun sem að berst okkur frá öðrum löndum. Og þetta ekkert eitthvað skoðun okkar bara í minnihlutanum af því bara og okkur finnst eitthvað. Þetta hafa vísindamenn og þetta hefur verið rannsakað og það hafa verið birtar fjölmargar greinar sem að lúta að þessu hver uppsprettan og það eru af mannavöldum og frá samgöngum. Þetta til dæmis EFLU-skýrslan sem var 2015 sem var rannsóknarverkefni Vegagerðarinnar og sem fjallar uppruna svifryks í Reykjavík, og þar stendur að stór hluti að það yfir 80% af svifrykinu stafar af bílaumferð. Það var líka gerð skýrsla hjá norrænu ráðherranefndinni frá 2017, vegryggð, og þá eru lögðar áherslur í þessari skýrslu 2 meginleiðir sem skilvirkar leiðir til þess að draga úr vegryggi, og það að draga úr notkun nagladekkja, hraða og umferðarmagns, sem sagt fækka bílum, og númer 2 var rykbinding en bara sem skammtíma lausn. Sópur með góðu búnaði geta líka hjálpað, en það upprætir ekki vandann. Hreint loft til framtíðar líka tiltölulega nýleg skýrsla. Það áætlun loftgæði Íslands 2018 til 2029 og þið getið kynnt ykkur allt saman, þetta allt saman á netinu. Og þar kemur meðal annars fram sem að farið hefur verið yfir hér að ótímabært dauðsföll megi rekja til svifryks, PM2,5 í loft á hverju ári, og svo 5 dauðsföll vegna NOx-ins eða útblásturs bíla. En við höfum ekki rannsakað þetta nægilega vel hérna á Íslandi, þannig að við höfum yfirfært þessar tölur sem að koma frá Umhverfisstofnun Evrópu. Þannig að þetta þarf frekari rannsóknir líka við, og ég ætla ekki að
líka minni skoðun að ég held að þessar tölur geti staðist. Þetta þarf að rannsaka. Fleiri, eins og ég nefndi áðan, viðbragðsáætlun heilbrigðisnefndar Reykjavíkur um loftgæði, hún segir til það hvernig við bregðumst við. Hún er nýlega endurskoðuð frá 2020 og við höfum síðan 2009 verið með viðbragðsáætlun loftgæði, fyrst allra og skammtíma aðgerðir þá ef að það stefnir í léleg loftgæði og við erum alltaf að verða betri og betri í okkar viðbrögðum og skjótara að bregðast við. Nú nýlega í umhverfis- og heilbrigðisráði var kynnt þessi skýrsla frá Brian Charles Barr þar sem að hann í rauninni segir að næmni greining bendi til að nagladekkjanotkun spili langstærstan þátt í myndun svifryks frá umferð í borginni. En svo eru þetta aðrir áhrifaþættir eins og tegund veg yfirborðs umferðarmagn, eins og ég hef sagt áður, umferðarhraði og veggþjónusta eins og söltun og skolu. En það var samt ósamræmi við erlenda reynslu í þessari rannsókn hans varðandi götuþvott. Þannig að það virðist sem svo að við séum ekki alveg sambærileg öðrum löndum. Það virðist hafa minni áhrif götuþvottur hér heldur en annars þar, en það búum við þannig veðurskilyrði. Og svo er auðvitað að hafa læknar látið sig máli varða og það eru rannsóknir sem að styðja það að loftmengun á Íslandi getur haft mjög mikil áhrif á heilsu okkar og heilsufarslegar horfur. Meira. Eyþór Laxdal Arnalds borgarfulltrúi fór hérna yfir tillögur Sjálfstæðisflokksins að það þurfi bara að þvo meira, þrífa meira, gera meira í hreinsun en svo þegar við förum yfir þetta þá hreinsun auðvitað pínulítið flókið mál ef það varðar svifryk eins og margoft hefur komið fram. Þannig að þrif með vatni sem er árangursríkasta aðferðin, það oftast ekkert gerlegt hér vegna frosts. Og eðlilega, við viljum ekki mynda hálku og stofna þannig vegfarandum einhvern veginn í hættu. Þurrþrif, sem sem sagt bara sópun, þyrlar bara meira rykið upp en tekur það og getur gert vont verra. Og svo eru aðstæður á milli landa mismunandi, þannig að það mjög á að fara varlega í það að bera saman eins og gert í greinargerð Sjálfstæðisflokksins með þessari tillögu aðstæður og það ekki rétt heldur sem að kemur fram í greinargerðinu hreinsun miðborgarinnar en þið sjáu hér að það talsvert þrifið í miðborginni. Borgir sem að við berum okkur kannski saman við frekar væri Bergen vegna þess að Oslo, hún liggur ekki sömu breiddargráðu, allt annað veðurfar þar, en svo hefur líka Oslo gripið til aðgerða eins og bíllaust svæði í miðborginni, er náttúrulega mjög fremstir allra Norðurlandaþjóða í rafbílum og fleira sem þá ekki blástur af völdum NOx-ins. Og svo eru þau með veghlið þar sem að mengandi bílar þurfa að greiða tolla og það gjöld á nagladekk sem aðgerð til þess að draga úr svifryksmengun. Ég ætla að koma aftur á mælendaskrá og klára þessa yfirferð en bið ykkur að sýna með billit og menn. Ég var með andsvari, ég reyndi að íta alltaf taka. Já, borgarfulltrúar verða að setja inn á samtalsgáttina líka við andsvar. Þeir biðja andsvar. En þá hefur einn borgarfulltrúi óskað eftir að koma upp í andsvari, það borgarfulltrúi Eyþór Laxdal Arnalds, gjörðu svo vel. Já, forseti ágæta borgarstjórn og tilheyrendur. Ég hélt að þessi búnaður ætti að virka, en ok, við sleppum hún á það líka. Ég held að borgarfulltrúi Líf Magnadóttir hafi nú tekið undir svona 95% af því sem við höfum sagt í þessu máli og það ljóst að miðborgin hún er þrifin meira en hún var en hún samt sem áður þrifin meira í Oslo. Og Oslo ágætis viðmið af því að þetta nú svona frekar norðarlega
það er alveg rétt sem að borgarfulltrúi Líf Magnúsdóttir að auk þess hefur Osló gripið til þess að takmarka bílaumferð mjög mikið. Þannig ef eitthvað þá þurftum við að taka okkur meira á varðandi þrif og annað. Nú ég kannski fæ að heyra meira á eftir frá borgarfulltrúanum varðandi tillögu okkar varðandi nagladekkinni, að það eitthvað sem við höfum ekki komið áður. Þarna erum við að koma nýmæli inn og ég hlakka til að heyra hvaða álit borgarfulltrúinn hefur á því að rukka meira fyrir nagladekk heldur en þá sem ekki eru á nagladekkjum í borgarlandinu. En að sjálfsögðu erum við að gera betur á mörgum stöðum, en ástæðan þess að við erum 3 árum tæpum eftir að við samþykktum að þetta færi ekki yfir heilsufarsmörk einmitt að við höfum séð þetta fara 25 sinnum eða oftar yfir heilsufarsmörk. Mælingarnar eru bara á 3 stöðum í borginni og ég hefði líka viljað fjölga mælum. Það er ekki þessari greinargerð, en í mörgum öðrum borgum þá eru miklu fleiri mælar til þess að einmitt að finna út og geta brugðist við á ákveðnum svæðum í borginni. En grensasvegurinn er svona eini mælirinn sem er við þétta umferð og ég held að eitt af því sem við ættum að gera væri að fjölga mælum til þess að geta vita betur hvernig ástandið er í borgarhlutum. En ég þakka Líf Magnúsdóttur borgarfulltrúa fyrir ágæta kynningu og mér heyrist vera sammála okkur í flestum atriðum. Borgarfulltrúi Eyþór Laxdal Arnalds hefur lokið við að veita andsvar. Þá svarar andsvari borgarfulltrúi Líf Magnúsdóttir. Já, forseti ágæti borgarstjórn. Hann verður bara að hafa þá skoðun borgarfulltrúinn fyrir sig það hvort því sé sammála honum eða ekki. Auðvitað erum við sammála staðreyndir málsins sem að liggja fyrir að við búum við loftmengun. En við erum kannski ekki sammála það hvaða leiðir við þurfum að fara og til hvaða aðgerða við þurfum að grípa til þess að draga verulega úr loftmengun sem fer yfir heilsuverndarmörk. Þannig að ég ætla bara að klára kynninguna mín og eftir og kannski lækkar þá þessi prósenta borgarfulltrúans niður í eitthvað annað. Borgarfulltrúi Líf Magnúsdóttir hefur lokið við að svara andsvari og þá veitir andsvar öðru sinni borgarfulltrúi Eyþór Laxdal Arnalds. Ég hlakka til að heyra framhaldi á ræðunni en mér finnst það ekki lofa góðu ef að það á að snúast það að auka ósætti þær tillögur sem liggja fyrir. Ég held að við ættum frekar að reyna að sammælast einhverjar aðgerðir þannig að við næðum betri árangri. Þetta er ekta þannig mál og þær hugmyndir sem við höfum oft heyrt eru þannig að þær eru ekki heimilar og það er miklu betra að fara í eitthvað sem við getum gert heldur en að horfa á eitthvað sem við getum ekki gert. Og hluti af þessum tillögum sem við erum með, til þess að varðandi viðbragðstímann í snjómokstrinum, einmitt til að minnka þann ótta sem fólk hefur að fara út í umferðina án nagladekkja. Og viðbragðstíminn er eitthvað bæðaverandi snjórunningin og líka hreinsun gatna er eitthvað sem getum gert betur til að fara betur með pening og líka ná meiri árangri. En ég hlakka til að heyra seinni hluta ræðunnar og vonandi var þetta grín á hann. Borgarfulltrúi Eyþór Laxdal Arnalds hefur lokið við að veita andsvar. Óskar borgarfulltrúi Líf Magnúsdóttir eftir að svara andsvar. Gjörðu svo vel. Forseti, ágæta borgarstjórn. Ég ætla nú ekki að svara á hortugheitum borgarfulltrúans að neinu leyti, en mig langar að spyrja hann að því hvað hann hafi fyrir sér að vetrarþjónustu viðbrögð Reykjavíkurborgar séu léleg eða ekki eins og best verður á kosið. Ég held að við séum alltaf öll starfsmenn Reykjavíkurborgar og borgarfulltrúar tilbúin til þess að rýna það sem betur má gera, en ég vil fá svör við því hvað borgarfulltrúinn og hvað hann hafi fyrir sér í því og telji að sé ábótavant í þeirri þjónustu vegna þess að þannig ábendingar eru meira gagnlegar heldur en kannski
hvað skal ég kalla þetta, áfellisdómar, eitthvað svoleiðis. Borgarfulltrúi Líf Magnúsdóttir hefur lokið við að svara andsvari. Þá veitir stutta athugasemd borgarfulltrúi Eyþór Laxdal Arnalds. Já, þetta var nú einfallega ábending en hvorki áfellisdómur eða hortugheit. Það þannig að samkvæmt upplýsingum sem ég hef innan á borgarkerfinu og líka frá þeim verktökum sem hafa unnið fyrir borgina, þá langur viðbragðstími, til dæmis varðandi þrif, það getur myndast veðurgluggi og líka í ákveðnum tilfellum varðandi snjómoksturinn og þetta getur haft þær afleiðingar að það frysti snjóinn til dæmis og líka við missum að veðurglugganum sem að kannski í 1 eða 2 daga og við náum honum ekki. Þetta ekki hortuheit, þetta ábending. Borgarfulltrúi Eyþór Laxdal Arnalds hefur lokið við að veita stutta athugasemd. Þá hefur borgarfulltrúi Örn Þórðarsson óskar borgarfulltrúi Líf Magnúsdóttir eftir stuttri athugasemd. Gjörðu svo vel. Ágæti forseti, hortugheitunum var beint til mín í formi einhvers óræðis sem ég ætla ekki að fara út í hér. En þá vil ég aftur spyrja borgarfulltrúana, hann getur þá bara svarað því síðar og sett sig á mælendaskrá ef hann hugnast að veita mér þau svör. Hvað má aukinn viðbragðstími og aukinn snjómokstur kosta og þá þrif á götum? Borgarfulltrúi Líf Magnúsdóttir hefur lokið við að gera stutta athugasemd. Þá hefur borgarfulltrúi Örn Þórðarsson óskað eftir að koma upp í andsvari. Gjörðu svo vel. Forseti, ágæta borgarstjórn. Já, ég hafði stutta spurningu til Lífar Magnúsdóttir, borgarfulltrúa, þetta mál. Ég hlustaði á hennar málflutning og fannst hann margt ágætur. Mér fannst við vera að færast svolítið saman. Ég ætla ekki að leggja neitt prósentumat á það hversu nálægt við værum að færast í því að taka undir eða sammælast það að þetta væri fín tillaga. Ég held að við séum það svona í hjarta okkar, þá innst inni þá erum við það öll í þessum sal og öllum þessum að taka þátt í þessari umræðu núna í dag. Ég ætla hins vegar aðeins að bæta við og biðja það núna þegar við erum að ræða málefni af þessu tagi að við færum ekki umræðan inn á þessa orðræðu sem mér finnst ég vera að heyra svolítið. Ég tók eftir orðinu hortuheit í sambandi við málflutning borgarfulltrúa Eyþórs Laxdal Arnalds. Ég gat ekki heyrt það sjálfur að hann hefði uppi einhver hortuheit eða stórirði mál. Hann væri hins vegar að koma á framfæri ábendingum gagnrýni eða athugasemdum sem veit ég ekki hvort það séu vel ígrundar eða ekki. En allavega að setja umræðuna í það samhengi, það mætti gera betur. Ég held að sé allir sammála það og ég held að varðandi ekki bara þessi mál, loftgæðamál í borginni, þá getum við líka tekið önnur mál og gert miklu betur og sett það í miklu betri farveg. Og það þessi yfirvegaða hófstillta málefnalega umræða sem mér finnst þetta vera miklu meira í heyri hörfi í þessum sal. Ég var að vonast eftir að það gæti orðið, þetta væri dagurinn sem við myndum gera þessar breytingar, stíga þessi skref að færa umræðuna í hófstilltari farveg. Það þarf ekki að vera. Ég var auðvitað að vonast til þess að umræða væri og ætlaði að spyrja Líf Magnúsdóttir, borgarfulltrúa, hvort að hún væri í rauninni að taka undir og ætlaði að samþykkja þessa tillögu og lýsa því yfir eða hvort hún væri að reyna undirbúa það að koma með frá svona tillögu eða ekki til að henni hafnað. En ég svo sem búinn að fá svar við því og kem til með að fylgjast með umræðinni áfram þegar hún heldur áfram sínu máli. Þá kom upp spurningar sem að ég vona að ég fá svör við. Ef ekki, þá ætla ég að fá að bætast við mælendaskrá seinna og það auðvitað sem hvaða aðra leiðir ættu að fara og hvenær ættu að fara því að borgarfulltrúinn hefur lokið við tíma sinn. Borgarfulltrúi Örn Þórðarsson hefur lokið við að gera athugasemd. Óskar borgarfulltrúinn Líf Magnúsdóttir eftir að svara andsvari. Svo ekki, þá tekur næstur til máls borgarfulltrúi Hjálmar. Nei, þá tekur næstur til máls,
Augnablik. Borgarfulltrúi Egill Þór Jónsson, gjörðu svo vel. Heyrið mér? Já. Borgarstjórn. Það heyrist mér, heyrist ok. í borgarfulltrúanum, gjörðu svo vel. Takk fyrir það. Forseti, ágæta borgarstjórn. Borgarstjórn Reykjavíkur samþykkti í upphafi kjörtímabils yfirlýsingu að Svifryk færi aldrei yfir heilsuverndarmörk. Sú yfirlýsing í byrjun kjörtímabils var góð og var metnaðarfull. Þessi yfirlýsing átti að setja tóninn betri loftgæði Reykjavíkurborg til frambúðar. Samþykktinni væri fylgt eftir með aðgerðum. Þetta vonaði maður. Margþættum aðgerðum til þess að bæta loftgæði borginni. Samþykkt allra flokka. Í kjölfarið á samþykktinni lögðum við í Sjálfstæðisflokknum fram tillögu að aðgerðaáætlun til að bæta loftgæði borgarinnar svo Svifryk færi ekki yfir heilsuverndarmörk. Fjölþættar aðgerðir. Meðal þeirra aðgerða sem lagt var til að ráðast í var til dæmis númer 1 að dregið yrði úr notkun nagladekkja í borgarlandinu. Númer 2 endurskoðun á efnisvali borgarinnar varðandi gæði efna í malbiki. Númer 3 þrif verði aukin á umferðaræðum, sópun, þvottur og reykmynding. Númer 4 að frítt yrði strætó á gráum dögum. Númer 5 takmörkun þungaflutninga með efni sem geta valdið svifryksmengun á gráum dögum. Númer 6 íbúar í fjölbýlishúsum geti hlaðið rafbíla með auðveldum hætti. Númer 7 að nýting affallsvatn verði notuð í auknum mæli til að hita upp göngu- og hjólastíga borgarinnar og númer 8 að endurgjöfnið verði gegn dreifingu byggðar. Frá því að þessi tillaga var lögð fram hefur Svifryk ítrekað farið yfir heilsuverndarmörk. Án þess að brugðist sé við á lausnamiðan hátt. 25 skipti þar sem Svifryk hefur farið yfir heilsuverndarmörk frá því að borgarstjórn í byrjun kjörtímabils yfirlýsingu þess efnis að þetta ætti ekki að gerast hérna í borginni. Því miður minnir þetta óneitanlega á stór loforð bætta þjónustu strætó sem öll borgarstjórn samþykkti í upphafi kjörtímabils. Hún hljóðar svo að tíðni strætó og helstu stofnleiðum borgarinnar er aukin en svo gerist ekki neitt. En aftur á Svifryksmálum. Það er ekki ein barbabrella við Svifryksvandanum. Orsakir Svifryks eru fjölmargar. Ég ætla nú ekkert að fara eitthvað frekar í það en það hefur komið fram hérna í fyrirræðum. En vegna þessa þá höfum við í Sjálfstæðisflokknum ávallt talað fyrir fjölþættum lausnum og aðgerðum til að draga úr Svifryksvandanum og auka loftgæðin í borginni. Umræða snýst nefnilega oft á tíðum að banna nagladekk, banna akstur með tiltekið skráningarnúmer, banna hitt og þetta, banna. Undir þær hugmyndir er erfitt að taka sérstaklega í ljósi þess að þegar gengið er fram hjá einföldum lausnum eins og við höfum ítrekað lagt fram. Lausnum sem hafa fengið brautargengi í kerfinu en ekki verið framkvæmdar í rauninni. Lausnum sem er hægt að fara í strax. Þessar 8 lausnir sem ég nefndi áðan hafa ekki farið til framkvæmda. Nú í dag leggjum við samt aftur fram í Sjálfstæðisflokknum fram tillögu til að stuðla betri loftgæðum í borginni. Þetta er bara tillaga fyrir fólkið í borginni, fyrir þá sem eru viðkvæmir fyrir. Þrátt fyrir aðgerðaleysi síðustu ára og áhugaleysi meirihlutans í loftgæðamálum í borginni verðum við að halda málun á lofti og tala fyrir því. Tillagan sem við leggjum fram í dag er einföld. Lausnamið og getur komið skjótlega til framkvæmda sé vilji til að bregðast við vandanum. Eins og áður segir, miðar hún að því að auka þrif á götum borgarinnar, bæta vetrarþjónustu sérstaklega í efri byggðum, auk þess að breyta gjaldskrám á stöðumælagjöldum á þann veg að þeir sem að notast við nagladekk greiði meira í bílastæði en þeir sem að ekki nota nagladekk. Við erum að reyna að búa til jákvæða hvata. Ásamt þeim 8 tillögum sem við lögðum fram fyrir á kjörtímabilinu sem ég fór aðeins hérna yfir áðan, þá bætast við 2 nýjar núna og ein sem áður hefur verið lögð fram varðandi þrifin og því hefur komið fram með 10 tillögur til að bæta loftgæði í borginni í baráttinu við Svifryk. Þessar hugmyndir eru á þann veg að það er bæði á forræði borgarinnar að það er hægt að ráðast í það strax. Við þurfum ekki að benda á ríkið, við þurfum ekki að snúa meira út úr umræðinu, heldur getur við ráðist í það strax. 10 tillögur í átt að bættum loftgæðum höfum við lagt fram og ég hvet ykkur til að íhuga það alvarlega að samþykkja þetta, annars höldum við málinu bara áfram á lofti. Kæra þakkir.
Þá hefur Egill Þór Jónsson, borgarfulltrúi, lokið máli sínu og næstur á mælendaskrá er Pavel Barstosek, borgarfulltrúi. Já, virðulegi forseti, hér er ágætis andi í Ráðhúsinu sem kom fram í einróma samþykkt tillögurnar áðan og í þessu máli þá held ég sé ágætis andi líka ágætis umræða þó svo að það þýðir ekkit endilega við séum alltaf öll sammála allt en það er auðvitað til þess að pólitík gerð og oft getum við verið ósammála hluti, það er bara spurning hvernig erum við ósammála hlutina og í þessu máli þá er kannski sá kjarni sem ég finnst stundum og oft birtast í því þegar að Sjálfstæðisflokkurinn og þeir sem vilja almennt séð vega einkabílsins meiri heldur en minni koma á sjónarsviðið að það er kannski örlítið meira gert úr þeim þætti að bregðast við rótinni af vandanum heldur en að tækla uppruna orsökina og það er mjög gott fyrir fólk að heyra, það er mjög þægilegt fyrir marga að heyra að það yrði ekki svifryksvandamál í Reykjavík ef að göturnar myndu vera þrifnar betur. Ég held að það er sannleikur sem margir vilja búa við. Augljóslega væri það mjög þægilegt, þá þyrfti maður nú ekki að breyta neitt í sínum förum. En staðreyndin er svo, eins og við vitum, að rannsóknir benda þetta langflesta til þess að uppruni svifryks er að finna í malbygginu og malbyggið spænist upp við það að fólk keyrir á dekkjum, nagladekkjum. Þannig að það er mjög erfitt að ráðast á þennan vanda öðruvísi en að reyna að tækla þann part, þess að tækla umferðarmagnið og tækla hlutfall þeirra sem keyra á nagladekkjum. Það var eins og komið fram í máli Líf Magnúsdóttur borgarfulltrúa gerði rannsókn á þetta og sem kynnt var bæði umhverfis- og heilbrigðisráði og skipulags- og samgönguráði og henni komu Hrund Andradóttir prófessor og fleiri. Það sem var farið yfir það hverjar orsökurnar af svifryksvandanum væru. Og þar kemur maður fram að ef gert ráð fyrir núverandi umferð gefur líkan til kynna að draga þurfi úr hámarksnagladekki notkun á miðjum vetri 46% niður í 15%. Og jafnframt kemur þar fram að samkvæmt þessum rannsóknum þá eru götuþóttur ekki silkivirk leið til að draga úr svifryki. Þannig að strax er það komið fram að ein af þessum tillögum sem lögðu fram er að mati þeirra sem hafa rannsakað málið ekki skilvirk leið til að draga úr. Næsta tillagan snýst það að sjá samt snjómokstur betur, að leggja meira í það og þá skil ég sem svo að orsakasamhengi á að vera það að ef að fólk myndi upplifa það myndi síður lenda í hálku, þá væri það líklegra til að nota nagladekk síður. Það er þá einhvern veginn rökræn samhengi. Og það má vel vera að það séu einhver rökræn samhengi þarna á milli. Ég vil hins vegar nefna það aftur að ég vil meina að það sé ágætlega gert í snjómokstri í Reykjavík og tölurnar sem ég bað fyrir fundinn bendir til allavega að þar sensta vetur þá var kostnaður við snjómokstur 800 milljónir króna, þannig að ef við ætlum að gefa í allavega fjárhagslega í þeim efnum þá eru það alltaf töluverðar upphæðir ef við ætlum að festa kaupa á fleiri snjórúðinstækjum eða sópum, þá myndi það alltaf hafi fyrir sér töluverðan kostnað. Þannig ég myndi segja kannski þessar tvær aðferðir sem eru beittar fyrst gæti annarkvæmst vegar ekki verið nægilega árangursríkar miðað við það sem við vitum uppruna svifryks og hins vegar gætu verið talsvert dýrar. Og þar fyrir utan þá finnst mér kannski að það sé nauðsynlegt bara eins að ávarpa þessa ranghugmynd sem enn er í gangi hjá mörgum að langáhrifasta leiðin til að forðast hálku sé að keyra á nagladekkjum. Við verðum að geta notað vettvang sem þennan sem er opinber vettvangur til að ávarpa það að það er ekki lengur þannig að rannsóknir segi að öryggisins vegna sé langnauðsynlegast langbest að keyra á nagladekkjum. Nagladekki eru ekki áhrifasta leiðin til að draga úr hættum á því að lenda í hálkusleysi. Þau eru það einungis við afmarkaðar aðstæður sem er algjörlega slétt yfirborðinu flestar aðrar aðstæður, þá er betra að vera á harðgordóttum heilsársdekkjum. Og mér finnst svolítið nauðsynlegt að við bara hjálpumst að við að segja fólki þennan
sannleik því að margir eru á nagladekkjum bara af þeim vana að það sé það sem best en ekki í samræmi við rannsóknir. Það hefur tekist að draga vel úr nagladekkjanotkun. Hún var nánast algild fyrir 2-3 árum síðan. Það voru kannski 80-90% sem voru nöglum. Í dag talan þó búið að helmingast en hún þarf að fara heilmikið meira niður til þess að við getum lækkað notkunna. Ég játa það mér veist þriðja hugmyndin sem borin upp í þessar til athyglisverðust. Hún leggur til að það mishátt gjald fyrir bílastæði eftir því sem menn myndu keyra á nöglum eða ekki. Og ég held að það sé kannski einhver sannleiks mögulega korn í því að það kunna vera rétt nálgun að beita einhvers konar þannig hvötum til þess. Það svona smálegt vandamál finnst mér í því og svona ástæðan fyrir því að ég get ekki alveg svona hoppað að samþykkja þetta þó svo ég myndi klárlega, ef að þetta væri eitthvað sem ég væri alveg viss að við gætum gert, þá myndi ég ganga á það að það náttúrulega þannig að það eru sem betur fyrir langflestir og meirihluti bíla ekki á nagladekkjum, þannig að við þurftum að veita ansi mörgum afslátt til þess að þetta myndi hafa einhver áhrif því að flestir eru jú ekki á nagladekkjum og þá þurftum við að lækka tekjur borgarsjóðs af bílastæðagjöldum og það vil ég ekki gera. Leiðin til þess að móti væri að hækka gjöld á þá sem ekki eru sem á nöglum og það ef að niðurstaðan tekjur af hlutlaust þá gæti mér alveg hugnast að gera það. Ég aðeins bara að velta fyrir mér hvernig það kemur út lagalega að því að samkvæmt lögum þá ber okkur skylda að innheimta þjónustugjöld til að standa straum ákveðinni þjónustu og ef við verðum að leggja álag umfrá þá þjónustu sem við veitum af rekstri bílasjóðs yfir ákveðna hópa þá ég svona með smávægilega efasemdir og jafnvel kannski með smávægilega hvort að við getum einfaldlega lent í vandræðum með það ef einhver myndi telja að slík gjaldtaka væri ekki samræmi við lög. Þannig að ég neita að ég í kannski ákveðinni klemmu að því ég annars vegar sæmilega jákvæður þessa þáttar en ég vil ekki lækka tekjur borgarsjóðs og ég vil heldur ekki leggja gjöld sem getur verið mögulega ólögmæt. En það væri mjög til í það ef við gætum sammælst það að þetta væri eitthvað sem við myndum vilja geta farið í að því að leiðir til þess að beita jákvæðum hvötum til þess að reyna að ýta fólki frá því að nota nagla eru sannarlega eftirsóknarverðar en ég tel að tillagan eins og hún úr garði búin sé allavega ekki þess eðlis nú að ég geti samþykkt hana en ég þakka fyrir gott hljóð. Borgarfulltrúi lokið máli sínu og hafa 3 borgarfulltrúi óskað eftir að veita andsvar. Eru það Eyþór Laxdal Arnalds, Örn Þórðarson og Hildur Björnsdóttir og þá ræðutími 1 mínúta. Fyrstur þá Eyþór Laxdal Arnalds, borgarfulltrúi. Já, forseti ágæta borgarstjórn, ég vil takka Pavel Bartóšek fyrir hans ræðu. Hann hafði áhyggjur af ýmsu í þessu en ég vil kannski benda á það að notkun nagladekkja hefur ekki farið lækkandi síðustu ár og 40% á tímanum þegar að síðasta mæling var gerð og það mjög hátt hlutfall. Varðandi útfærslun á gjaldtöku þá held ég að það verði að fara til dæmis bara þá leið að þessi gjaldflokkar giltu meðan að nagladekk væri heimil og svo bara sektur utan þess tíma. Þannig að þar með ertu komið með mengi sem 60-40 sem ekki óyfirstíganlegt. En það sem við finnst alltaf athyglisvert og það að borgarfulltrúi Pavel Bartóšek bergmálar fyrir orð annars borgarfulltrúa úr meirihlutanum að hafa miklar áhyggjur af lögmætinu þó að ekkert sé sem mæli gegn því. Pavel Bartóšek borgarfulltrúi hafði ekki miklar áhyggjur af innviðagjaldinu sem þó mikil deila og hefur ekki lýst áhyggjum af því og það alveg rétt að þetta eru þjónustugjöld og það óumdeilt að nagladekk spæna meira upp malbyggi og þess vegna eðlilegt að rukka meira fyrir slík stöðugjöld. Borgarfulltrúi Eyþór Laxdal Arnalds lokið við að veita ansvar. Óskar borgarfulltrúi Eyþór að svara ansvar? Já, það svara ansvar í Pavel Bartóšek. Takk fyrir það, borgarfulltrúi Eyþór Laxdal Arnalds. Ég samla pólitísku nálguninni að því leyti að það væri eðlilegt að þeir sem mengi meira í formi notkun á nagladekkjum myndi borga meira
fyrir það hvort sé útfært gegnum stöðugjöld eða gegnum einhvers konar aðra skattheimtu. Vandinn bara sá að lagaumgjörðin í kringum þessi stöðugjöld heimila okkur til að nota þau til þess að reka bílastæðasjóð og reka atrið því tengt, en ekki til þess að beita því sem jákvæðum hvötum með sérstöku álagi ofan á það sem á nagladekkjum, eins og ég skil það. Þannig að ég náttúru væri vel til í, það ein útfærsla sem að skoða á nagladekkja takmörkunum, en því miður þá þegar ég orðaði slíkt í viðtali þá var samgöngu- og fljótur til að benda á vanganta og vildi meina að það væri fólk sem notaði nagladekk utan höfuðborgarsvæðisins og svona gaf mér heldur ekki tilefni til þess að það væri raunhæft að slíkt til að myndi ná í gegn. Þá hefur Pavel Bartošek borgarfulltrúi við að svara andsvari og veiti þá ansvar öðru sinni Eyþór Laxdal. Já, forseti ágæta borgarstjórn og tilheyrendur, ef að áhyggjurnar snúast eingöngu lagagrundvöll þess að leggja á hærra þjónustugjald, þetta ekki skattur sem lagður hér til, þá held ég vera ágætt að fá bara álit borgarlögmanns á því hvort að það sé eitthvað sem að banna okkur að gera það, alveg eins og við erum með ívilnanir varðandi umhverfisvæna bíla og meira að segja tekið inn í þá gjaldskrá þyngd bíla og stærð. Þannig að ég held að það séu næg fordæmi og þetta væri bara liður í því. Það einmitt ekki hægt að koma með almennt gjald. Það eingöngu verið að leggja til gjald í borgarlandinu akkurat þar sem að borgin að stunda mismunandi gjaldtöku fyrir mismunandi bíla í dag. Þess vegna einmitt tel ég lagagrundvöll þessu og einboðið að fara þessa leið því að þeir sem eru á nagladekkjum, þeir eru að valda meiri kostnaði fyrir borgina og mæli með því að við samþykjum þetta ef að borgarfulltrúin hafa fyrirvarum lögmæti og álit borgarlögmanns, þá það ekkert að því. Þá hefur Eyþór Laxdal Arnalds borgarfulltrúi lokið við að veita ansvar öðru sinni og veiti þá ansvar Örn Þórðarson borgarfulltrúi. Forseti, borgarstjórn, já, fínt að fylgjast með umræðinu núna. Þetta svolítið komið í þennan hefðbundna farveg sem að ég var að vona að færa ekki. Nú áherslan lögð á útúrsnúninga og annars bara svo örstutt, þess að sagt, snjómokstur kostnaður. Snjómokstur gefur ekki mynd af hvort það sé vel mokað eða ill. Gefur alltaf aðra mynd af það ekki að þeir sem að það væri ekki sveitarfélög annars staðar á landinu en Reykjavík, segir miklu frekar aðrar aðstæður. Aðeins bílastæðagjöldin, leyfi til þess að veita afslátt af bílastæðagjöldum. Ég sé ekki til fyrirstöðu að það sé flókið erfitt, fínt að fá borgarlögmann til þess að skera úr það. En það sem ég langar að vita bara kannski í stuttu máli, verið að leggja hér til meirihlutinn að boða það að það sé bara ein tillaga sem hægt að samþykkja varðandi bætt loftgæði Reykjavík, það að banna nagladekk og það eina sem stendur á, það að það þurfa að fá heimild frá ríkinu. Það sé í rauninni einhverjum öðrum að kenna heldur en borgaryfirvöldum. Við erum búin að benda á 10 leiðir eins og hefur komið fram sem ættir að koma í framkvæmd fljótt og örugglega. Það var ágætt að fá það svar, hvort þessi eina leiðin. Þá hefur Örn Þórðarson borgarfulltrúi lokið við að veita ansvar og svara þá ansvari Pavel Bartošek borgarfulltrúi. Virðulegi forseti, til að byrja með þá finnst mér leiðilegt ef ég skildi að þannig að borgarfulltrúinn Örn Þórðarson hafi lítið svo á að ég væri með útisnýningu á leiði mér ræður. Ég reyndi að vera eins málefnalegur og hægt en það er kannski þau mörk sem hægt að setja á þess að beinlínis vera sammála öllum tillögum sem lagðar eru fram. Það er nú bara þannig. Það er ákveðin hugmyndafræðilegur ágreiningur sem á milli og hann verður vera hægt að orða án þess að menn og konur verði fúlar út í mann fyrir það. En það eru vissulega margar leiðir til þess að bæta loftgæði. Ég vil meina að það hefur til dæmis verið gerð tilraunir með það að gefa fólki og þarfið frítt í strætó á gráum dögum og það kerfi liggur fyrir og hefur verið beitt og notað, þannig að það er alls ekki rétt. En ég neita því ekki að mér finnst gjaldtaka eða heimildir til þess að takmarka notkun nagladekkja að vera svolítið lykilatriði í því hvernig við bregðumst við þessu vanda og það er eðlilegt að við höldum áfram að tala um það.
Þá hefur Pavel Bartošek borgarfulltrúi lokið við að svara andsvari og veitir þá andsvar Hildur Björnsdóttir borgarfulltrúi. Forseti, ágæta borgarstjórn, ég vil byrja á að taka undir með Pavel Bartošek hvað varðar gjaldskyldu á nagladekk. Nú er ég þannig gerð að ég er með hægri hjartslátt í stjórnmálum og trúi því að þeir eiga að borga sem nota og hefði gjarnan vilja geta lagt gjald á nagladekk en til þess þurfum við gjaldtökuheimild í umferðarlögum sem ekki er fyrir hendi. En í upphafi kjörtímabils svo samþykktu allir flokkar að reyna að tryggja að svifryk fari aldrei yfir heilsuverndarmörk og í mars 2019 lagði Sjálfstæðisflokkur til ýmsar tillögur í þá veru, meðal annars frítístrætó á gráum dögum. Það var frítístrætó á gráum degi 8. apríl 2019. Mig langar að spyrja borgarfulltrúan, hefur það einhvern tíma verið endurtekið? Og þar sem við erum hér að ræða lausnir, hvað hefur meirihlutinn gert á þessu kjörtímabili til að tryggja að svifryk fari aldrei yfir heilsuverndarmörk? Þá hefur Hildur Björnsdóttir borgarfulltrúi lokið við að veita ansvar og svara þá ansvari Pavel Bartošek. Virðulegur forseti, kannski rétt að taka fram að ég hef leitað þessu, mér sýnist ekki að hafa verið beitt þessu úrræði aftur að gefa frítístrætó á gráum dögum eftir þessa tilraun. Það er nú sem betur verið þannig að það hefur náttúrulega dregið svolítið umferð við þessu ástandi. Það er sjálfsagt að beita því úrræði áfram. Ég geri ráð fyrir því að borgarfulltrúi Líf Magnúsdóttir fari betur yfir okkar áherslur í þessu málaflokki í síni síðari ræðu, en þetta er eitt af því sem hefur verið gert. En það auk þess það sem þríf hafa verið aukin lítillega og reykbinding hefur verið töluverð á tímabilinu sem er aðferð sem skilar árangri eins og kemur fram í skýrslunni, en ég neita því ekki og tek það fram að ég held að einhvers konar heimild til þess að taka gjöld af nöglum sé ákveðin forsenda þess að við getum tekið næsta skref í þessar brot. Þá hefur Pavel Bartošek borgarfulltrúi lokið við að svara ansvari og þá ansvörum lokið og er næstur á mælendaskrá Björn Gíslason borgarfulltrúi. Forseti, ágæta borgarstjórn, heyrist ekki vel í mér? Forseti heyrir en borgarfulltrúin er ekki í mynd. Nei, það er komið. Já, takk. Jú, það er komið. Takk. Ok. Já, forseti, ágæta borgarstjórn. Það má segja að það er alveg undarlegt að svifryksmengun hér hjá okkur í borginni í 130.000 manna borg og jafnvel á tímum kórónuveiru farals og það sem umferð hefur verið í svona lágmarki má segja, jafnist á við mengun í stórborgum erlendis. Nú ástæðan fyrir því er einföld, ég held að það, og það er mitt okkar mat, að göturnar eru ekki þrifnar nógu oft og rykbundnar eins og oft og þarf að gera til að draga úr þessari svifryksmengun. Nú þetta hefur sannast í þessum kórónuveirufaraldri því svifrykið mælist þrátt fyrir litla umferð bíla. Nú ég man nú það var nú síðasta kjörtímabili þá kom hér prófessor úr Denver sem hét Andersson og hann hafði nú mikla skoðun á þessu eða fannst þetta dálítið undarlegt hvernig þetta var hjá okkur. Þetta var eiginlega sama mengun og í Denver sem er milljónaborg og þar var nú svifrykið reyndar með öðruvísi uppbyggt heldur en hjá okkur. Við höfðum meira af þessu sem að, já, af völdum nagladekk eða væntanlega. Nú og það sem ég held að sé nú kannski dálítið stór hluti af þessu er að bílar almennt í borginni eru allir á nagladekkinu. Og það er kannski, held ég, tryggingafélög sem að gera þá kröfu til bílaleigana að bílarnir séu á nöglum. Og þetta þarf aðtúa. Ég tek undir með þeir sem hafa talað það að þessi harðskelljadekk, þau eru bara að virka ágætlega og þar af leiðandi náttúrulega ætti þá að vera minna svifryk. Nú síðan er nú annað sem að maður þarf varðandi öll þrif og þvíumlíkt. Það voru þessar vegaxlir, maður að keyra hér Miklubrauti og Ártúnsbrekku, Vesturlandsveginn. Það sem eru þessar vegaxlir sem eru svona illa þrifnar eða ekki sópaðar. Maður sér rykið svona þeytast upp þegar bílar, sérstaklega stóri bílar, er að keyra þarna eftir þessum akreinum.
Og þarna sér maður, við sem förum kannski nokkur sinnum á dag þessa leið og búum í Austurborginni, maður horfir á þetta gerast, að þetta þyrlast upp rykið frá þessum vegaöxlum og það segir manni að þetta ekki þrifið nógu vel. Nú síðan nú Vegagerðin að fara núna í einhver átak og ætlar að gera það, sem þeir ætla að fara fram á það að gæði malbiks verði meira og þá með hörku í steinefnum hef ég heyrt. Þeir voru nú með einhvern fund í morgun þar sem við voru held ég að kynna þetta. Ég var nú ekki á þeim fundi eða okkur var nú reyndar öllum boðið að vera á þeim fundi og þeir ætla jafnframt að gera meiri kröfu til þeirra sem leggja malbik eða yfirlagningar malbiks eins og sagt er. Nú svo vil ég nú nefna það líka að því við erum að tala um þetta svifryk að þá hefur Heilbrigðiseftirlit Reykjavíkur gefið varhug við því að byggja til að mynda íbúðarhúsnæði nálægt stofnbrautum með tilliti til loftgæða. Nú en ég held að almennt séð á borgin að ganga á undan með góðu fordæmi og halda borgarlandinu hreinu og snyrtilegu, en það trygging fyrir því að gengið sé betur borgina. Það liggur á að farið verði í markvissar aðgerðir til að draga úr svifryksmengun, enda geta ábyrg borgaryfirvöld ekki unað því að rekja megi alltaf 60 dauðsföll á ári til svifryksmengunar. Með hvorutveggja, það þokuður, rykmynda, aukum við lífsgæði og betri loftgæði borgarbúa. Nú borgarfulltrúi Eyþór Arnalds hefur náttúrulega farið mjög vel í gegnum þetta, okkar tillögu og með greinargerðinni. En ég vil að lokum segja, þetta þjóðþrifamál sem við verðum öll að láta okkur varða. Takk fyrir. Þá hefur Björn Gíslason borgarfulltrúi lokið máli sínu og næst á mælendaskrá Vigdís Hauksdóttir. Já, þá hefur einn borgarfulltrúi óskað eftir að veita andsvar, eða Alexandra Briem, borgarfulltrúi. Forseti, góðir borgarfulltrúar, ég meina spurningu til borgarfulltrúans Björns Gíslasonar. Gaman að heyra hversu einhuga Sjálfstæðisflokkurinn virðist vera í því að skera upp herör gegn svifryksmengun og ég held að við getum öll verið sammála það þó að okkur kannski deili eitthvað á aðferðirnar eða valdheimildirnar eða eitthvað slíkt. En þá mín spurning, getum við þá treyst á stuðning Sjálfstæðisflokksins þegar kemur að aðgerðum sem beint gegn loftmengun og svifryksmengun, til dæmis borgarlínunni, að einfaldlega minnka rýmið sem í boði fyrir einkabíla og auka áherslu á almenningssamgöngur, því að eins og kemur fram í skýrslunni sem við fengum í skipulagsráði núna síðast, þá skýrasta og besta leiðin til þess að draga úr svifryksmengun annars vegar að fækka nagladekkjum, bílum sem eru með nagladekk, og hins vegar að fækka einfaldlega bílum í umferð. Og allt sem við erum að gera miðast að því að fækka að minnka loftmengun og þá svifryksmengun líka, meðal annars með þessum aðgerðum. Þá líka með sértækum þéttingaraðgerðum til þess að tryggja að sem flestir geti búið í nánd við vinnuna sína og þurfi ekki að vera svona margir bílar á hverju heimili. Og það væri bara einfaldlega áhugavert að heyra hvort að Sjálfstæðisflokkurinn styðji stórhuga aðgerðir sem þessar, sem eru raunverulega sennilegar til þess að höggva aðeins á vandamálið, eða hvort við viljum fókusera á smávægilega hvata sem hafa kannski einhver áhrif og kannski ekki, og leyfa í rauninni þeim sem vilja einhver breyta kannski þá borga aðeins meira og halda áfram að gera það sem þeir vilja gera. Takk. Þá hefur Alexandra Briem, borgarfulltrúi, lokið að veita ansvar og svara þá ansvari Björn Gíslason, borgarfulltrúi. Takk fyrir þetta, Alexandra Briem, borgarfulltrúi. Já, það mikill einhugur í okkur Sjálfstæðismönnum, það það, og við erum alltaf tilbúinir að styðja góð verk og höfum nú talað fyrir því að almenningssamgöngur hafa tíðari ferðir, og það var nú samþykkt hér í borgarstjórn fyrir einhverjum 2 árum en hefur ekki orðið að því ennþá. Nú
Ég held að, eins og ég nefndi áðan, þá held ég að vandamáli, stór hluta af þessu vandamáli varandi nagladekkin það að bílar eru allir meira og minna á þessu. Og þeir eru náttúrulega töluvert mikið að fara borgina. Og ég tek undir það, við höfum að eins og kom fram hér áðan, við höfum að vinna í því að þeir sem vilja vera á einhverjum svona sérstökum neldum eða hvað við köllum það, að þeir snúi sér að þessum harðskeljadekkjum sem að gera algjörlega sama gagn. Og eins og ég segi, við erum tilbúin í allt til góðra verka. Takk. Þá hefur Björn Gíslason borgarfulltrúi lokið við að svara andsvari og veitir þá ansvar öðru sinni Alexandra Brím. Nei, þá er ansvarum lokið og næst á mælendaskrá Vigdís Hauksdóttir borgarfulltrúi. Virðulegi forseti, ágætu borgarfulltrúar og tilheyrendur. Já, þetta nokkuð merkileg umræða sem á sér hér stað og skrítið að heyra undanhald fulltrúa í meirihlutanum við þessari góðu tillögu. Hér hefur komið fram að sjálfstæðismenn hafa lagt samtals fram 10 tillögur í átt að betri loftgæðum í Reykjavík og hefur meirihlutin ekkert á það hlustað sem stórmerkilegt því að það virðist verið sem svo eins og borgarfulltrúinn Örn Þórðarson sagði hér áðan að það væri bara ein lausn í boði til að minnka svifryksmengun í borginni að hálfu meirihlutans og það það að útrýma nagladekkjum. Hér hafa nagladekk verið mjög til umræðu og eins og borgarfulltrúinn Björn Gíslason hefur farið yfir að þá það þannig með tryggingafélögin að þau setja það sem skyldu að bílaleigubílar séu á nagladekkjum vegna umferðaröryggis og við megum aldrei gefa afslátt á umferðaröryggi. En sjáum til, hvað hefur gerst? Hér hefur varla komið ferðamaður í bráðum heilt ár vegna ástandsins í heiminum og þess vegna ekki ferðamenn á ferðinni á bílaleigubílum því að þeir eru langstærsti kúnnahópur bílaleigu og taka bílaleigubíla í svo miklu magni. En hvað erum að vera í borginni? Hér er verið svifryk á fullri ferð, alla liðlanga daginn og hér er verið að vísa í tölur sem var gefin út af Vegagerðinni þegar svifryk fór yfir heilsuverndarmörk einn dag fyrir áramót. Ætlið að halda því áfram fram að þetta sé vegna þess að það eru nagladekk í umferð í borginni. Þið verðið að fara að koma ykkur út úr þessari þráhyggju og þessu rökþroti að svifryksmengun í borginni að völdum nagladekkja. Það sem að skapar mikla mengun í borginni, eins og hér hefur komið fram, það það hvað göturnar hér í Reykjavík eru illa þvegnar. Vegagerðin sem veghaldari á götum í Reykjavík þvær sínar götur 3 ári, en það gerir Reykjavíkurborg hins vegar ekki á sínum götum, sem eru borgargötur. Fyrirliggjandi inn í skipulags- og samgönguráði fyrirspurn frá mér hvað götur Reykjavík hafi verið þvegnar oft á síðasta ári, árið 2020, og í hvaða hverfum. Og það svar hefur ekki enn borist. Það hefur verið mjög heppilegt að það svar hefði borist fyrir fundinn í skipulagsráði sem var í síðustu viku þegar stór undarleg skýrsla var kynnt, skýrsla sem var styrkt af rannsóknarsjóði Vegagerðarinnar og meirihlutinn í Reykjavík tekur þessa skýrslu, þessa einu skýrslu sem heilagan sannleik. Stórfurðulegt að byggja öll sín vísindi á einni nýútkominni skýrslu. Við vitum það að mesta mengunin af þungaflutningabílum. Eru allir búin að loka augunum fyrir þeim stóra vanda sem við stöndum frammi fyrir sem höfuðborg, að olíutankarnir eru út í Örfirisey og þar fara bílar eftir bílar keyrandi fullir af eldsneyti
í gegnum borgina, í gegnum þrönga Geirsgötu. Við skulum horfa til þess. Eru allir búin að gleyma því að hér er verið að byggja upp nýjan Landspítala og umferðareyju hér í Þingholtunum? Það væri fróðlegt að fá nýjustu tölur það hvað hafi farið margir vörubílar keyrandi í gegnum miðborgina og hérna upp í tippin sem er hérna upp við Bláfjöll úr Landspítalalóðinni og hvaða voru margir sem fóru hér með grjót niður í nýja landfyllingu í Faxaflóahöfnum. Ætlið að segja mér að það sé ekki mengun af þessu þegar þessi bílar flengjast stútfullir af hérna olíu og grjóti grútskítugar götur Reykjavíkur. Eigum við að tala það sem er núna fyrirliggjandi hér niðri í miðbæ Reykjavíkur sem var í fréttum daginn. Það er talið að fleiri þúsundir vörubíla þurfa að keyra steypu í nýtt Landsbankahús sem er líka byggt á umferðareyju eins og Landspítalinn og við skulum heldur ekki gleyma því og loka augunum fyrir því að strætó flengist hér göturnar galtómur dag eftir dag og þyrlar upp öllu þessu skít og öllu þessu ryki sem er á götunum í Reykjavík. Svo bara sagt, þetta eru bara nagladekkin, það eru þau sem að spilla loftgæðunum hérna í Reykjavík. Ég hef tæpast heyrt aðra eins rökleysu eins og hefur komið fram hér í umræðunum í dag og alltaf þegar þessi mál eru til umræðu hér í borgarstjórn, nú eða inn í skipulags- og samgönguráði og eða þá inn í umhverfisráði sem ég átti sæti í fyrstu 2 árin mín í borgarstjórn. Þannig að mér finnst meirihlutinn vera að beita nokkurs konar blekkingum eða allavega líta fram hjá staðreyndum varðandi þessi mál þegar kemur að því hvað veldur. En kíkjum aðeins aftur á þessa einu skýrslu sem meirihlutinn styður sig við núna, þessa stórfurðulegu skýrslu sem var til kynningar inn í báðum ráðum hjá Reykjavíkurborg, bæði í umhverfisráði og svo skipulags- og samgönguráði núna í síðustu viku. Í henni kom fram að næmi greining benti til að nagladekkjanotkun myndi spila stærstan þátt í myndun svifryks frá umferð í borginni en aðrir áhrifaþættir væru tegund vegyfirborðs, umferðarmagn, umferðarhraði og vegaþjónusta eins og söltun og skolun. Svo kemur ein setning sem er alveg stór undarleg og óborgaranleg. Þar segir orðrétt með leyfi forseta: Líkanið gefur til kynna að hlutur þunga umferðar í svifryksmengun sé lítill og að götuþvottur sé óskilvirk aðferð. Hins vegar er þessi niðurstaða þvottinn í ósamræmi við erlenda reynslu og rannsóknir og frekari skoðun nauðsynleg. Tilvitnun lýkur. Þarna er verið að setja fram þessar afgerandi fullyrðingar að þvottur sé ekki til bóta til þess að auka loftgæði á götu borgarinnar, en samt þyrfti að skoða það aðeins betur. Ísland er ekkert eyland í þessu efni. Ísland er ekki eyland. Á öllum Norðurlöndunum, og þá sérstaklega þegar litið til Noregs, eins og er vísað til í tillögunni, þá er þetta viðurkennd aðferð. Og eins og til dæmis í Oslo, að það er verið að þvo göturnar oft í mánuði. Og sums staðar einu sinni á dag. Og svo er þetta eitthvað sem við lítum framhjá. Þá kemur formaður umhverfisráðs Líf Magnúsdóttir og segir, já, það er ekkert að marka að bera okkur saman með Oslo því það er á annarri breiddargráðu. Þetta eru náttúrulega rök sem að halda ekki vatni, því að sjálfsögðu gefur það auga leið. Berum þetta saman með heimilishaldið, eins og ég hef svo oft gert í ýmsum málum. Ef að maður er í skítugum fötum og þvær aldrei fötin sín, þannig eru þau skítug. En það virkar betur að þvottin eða fötin sín í útlöndum og þá eru þau hreinn, en það er bara sagt hér á Íslandi, já, það þýðir ekkert að þvo fötin hér á Íslandi, þau eru og verða alltaf skítug. Svona eru rökin hjá þessu meirihluta,
að það þýði ekki að þvo göturnar og hér vísað í einhverja stórfurðulega skýrslu í þessa veru. Þetta alveg óskiljanleg rök sem eru hér á borðnar og þetta sko algjörlega í hrópandi andstöðu við allt sem að bara heitir almenn þekking og vitneskja. Það sem skítugt verður að þvo, það sem skítugt verður skítugara ef það ekki þvegið. Og þess vegna svona mikið svifryk í Reykjavík. Þetta frábær tillaga sem ég ætla að samþykkja og mér heyrðist að starfandi formaður skipulags- og samgönguráðs að hann ætli allavega að fella þessa tillögu en það það mikill áfellisdómur yfir meiri hlutanum í Reykjavík og sýnir fram á algjört viljaleysi að bæta loftgæði í höfuðborginni. Máli sínu. Já. Þá hefur borgarfulltrúi Vigdís Hauksdóttir lokið máli sínu og næst á mælendaskrá Kolbrún Baldursdóttir borgarfulltrúi. Forseti, ágæta borgarstjórn og tilheyrendur. Mér líst vel á þessa tillögu sjálfstæðismanna í borgarstjórn. Hún þríþætt og allir þrír liðirnir eru ágætir og bara óskup svona skynsamlegir, má segja sem svo, því að svifryk sannarlega vandamál í Reykjavíkurborg. Það held ég að við getum öll verið sammála Það ekki umdeilt og auðvitað áhrifarík aðgerð til að bæta loftgæði að sjálfsögðu að minnka umferð bíla sem menga. Það eru akkurat bílarnir sem við erum einmitt að stefna að því að reyna að draga úr og það styttist í það að þeir verða ekki fluttir inn mikið lengur. Það einhver 10 ár í það, tæplega. Tillaga að hafa stöðumælagjald ódýrt og jafnvel frítt fyrir rafbíla og metanbíla og auðvitað tvinnbílana líka væri mjög góð tillaga. Og þó það myndi aðeins taka smá af borgarsjóði, þá bara svo margt sem vinnst með því. Og það reyndar ekki alveg tillagan kannski núna, en sú tillaga hefur reyndar verið lögð fram hér, en ekki hlotið hljómgrunn. Síðan það auðvitað bara nýjum faratækjum, eins og rafhjólum, rafskutlum og þess áttar sem nú alltaf að verða tæknilegra og meira úrval af frábærum hjólum sem komin á markað, að þá auðvitað opnast möguleiki á að draga úr bílaumferð. En það verður við auðvitað að gera án allra þvingana. Þetta val fólks, hvort það vil hjóla milli staða, að nota hjól sem samgöngutæki eða bílinn, sumir eru með báða möguleikana að opna. En til þess ef við viljum sjá hjólin verða alvöru hluti af samgöngukerfinu, þá líka sinna hjólastígunum betur og sjá til þess að þeir séu alvöru hjólastígar og góðir til að nota. Mér finnst hugmyndin líka frítt í strætó þegar spáð svifryksdögum eða á svifryksdögum mjög góð hugmynd því að vagnarnir hvort þeir aldrei alveg stútfullir og þetta myndi hvetja fólk til þess að nota strætó á þessum dögum og þetta eru erfiðir dagar fyrir mjög marga sem eru með lungnavandamál, astma. Það fjölgun inn á sjúkrahús á bráðamóttöku á þessum dögum. Þannig að þetta myndi strax vera bæta og þetta kostar í rauninni bara lítið, þannig lagað ekki mikið. Það kostar náttúrulega alltaf eitthvað, en þarna eins og ég segi, vagnandi kannski hálftómir kortið Götuþvotturinn, ég veit ekki, það verið að tala hann að hann stundum sé aðalatriðið eða aukaatriðið eða hvað, en á afmörkuðum svæðum hlýtur að vera til bóta að það sé mikill og góður götuþvottur.
og einnig að þvottur vörubíla sem að koma frá byggingarstað, að það sé til þess að það sé skolað af þessum bílum. En það ekki hægt að líta fram hjá því að niðurstöður rannsókna sýna svifryksmengun af völdum nagladekkja og það það sem umræðan hefur kjarnast mest hérna í dag. Ég vil aðeins tala veðurfar í þessu sambandi. Við erum eins og við öll vitum að búum við á landi sem hér ótrúlega válynd veður og bæði í borginni en ekki síst út á landsbyggðinni og það mikið ferðir. Borgarbúar að fara landið, talsvert mikið myndi ég halda þó ég sé svo sem ekki með neina tölur, en það bara einfaldlega þannig að þeir sem á ferðinni á vetrartímanum, hvort sem það eru afmörkuð svæði eða hvað, að þeir finna sig sumir hverjir ekki fullkomlega öruggir. Það náttúrulega aldrei hægt að vera fullkomlega öruggur, en finna sig ekki öruggir nema vera á nagladekkjum. Og það verður einfaldlega að virða það með því að banna nagladekk, því að þeir sem búa í Reykjavík og á ferðinni geta náttúrulega ekki verið að skipta nagladekk eða vetradekk eftir því hvort þeir á leiðinni niður í bæ, í vinnunni eða ætla að skjótast helgar eitthvað út á land. Þannig að þetta bara einfaldlega ennþá þannig að nagladekkin fyrir suma á einhverjum afmörkuðum stöðum á ferðum þegar að veður eru válynd, þá eru nagladekkin ennþá þetta svona öryggisdæmi. Þannig að mér finnst það bara meðan það að þá verðum við að virða það og sýna því umburðarlyndi. En meira og að bætast í þann hóp sem að fólk farið að vera á góðum vetradekkjum og vetradekkin eru þetta að verða alltaf sífellt betri. Þannig að þetta allt saman að gera sig. Ég vil nefna hérna gamlárskvöld, ég var með tillögu Flokkur fólksins fyrir áramót að við myndum standa saman að hvetja borgarbúa að styðja björgunarsveitirnar með öðrum hætti heldur en skoteldum. Mér fannst ótrúlegt hvað þeirri tillögu var sýnd bara engin áhugi hérna á borgarmeirihlutanum og það eins og það vanti kjark til að stíga fram og segja ekki skotelda, þetta ekki gott, við skulum frekar hjálpa björgunarsveitunum með öðrum leiðum. En auðvitað þetta viðkvæmt mál því að það eru sumir hérna í borginni sem vilja alls ekki sleppa flugeldunum. Finnst þetta bara aðalatriði gamlárskvöld. En það heyrðist ekki orð frá þessu meirihluta. Þetta hræðsla eða kjarkleysi? Meirihlutin hræddur að það verði einhver brjálaðir sem eru hrifnir af flugeldum? En við verðum að fara að taka þessa umræðu. Því að gamlárskvöld var sérstaklega slæmt og það átti bara mjög margir erfitt sem eru með lúna og eins og astma vandamál. Þannig að enn og aftur það mun koma annað gamlárskvöld og ég hvet ykkur meirihlutann til þess að taka aftur slíkari tillögu þegar hún verður lögð fram, þegar líða tekur að áramótum sem ég mun alveg klárlega leggja fram aftur þessa tillögu, að við horfum aðeins öðruvísi á flugeldamálin og svifrykið sem að þeir valda sérstaklega í talningum þegar spáð gráum kvöldi. Nú, ég heyri það að til að sjálfstæðismanna hér í borgarstjórn þessi mál, henni verður sennilega vísað frá eða hún felld. Það alltaf leiðinni þangað. Ég veit það ekki. Af hverju vill meirihlutinn í borginni ekki taka almennilega á þessum málum bara með margvíslegum hætti? Ekki horfa bara eitt heldur að nota bara alla góða tillögur og ganga í verkin og orkuskiptin myndi koma þarna hraðar inn ef við myndum bjóða þeim sem eru á bílum sem ekki menga, hreinlega bara frítt í ákveðin stæði, að það myndi hjálpa til með þessi orkuskiptu og þá munum við öll klárlega græða. Og síðan það hjólastígarnir að hafa saltið og moka og auðvitað viðhald. Margir hjólastígar eru bara einfaldlega þeim ekki nægilega vel haldið við. En samt verður að hvetja fólk til að fara á hjólinn. Þannig að ef maður á að vera heill í einhverju þá þarf að horfa á alla vinkla málsins en ekki festa sig í einhverju þrjósku með eitthvað eitt. Þannig að
Já, ég held ég sem búin að fara yfir flest allt og mikið leitt að þessar tillögur, þessi þríþætta tillaga mun ekki fá brautargengi en ég held að við séum nú hérna í minnihlutanum sem hefur mörg verið með góðar tillögur þessi mál við séum ekki tilbúin samt til þess að gefast upp. Takk. Þá hefur Kolbrún Baldursdóttir borgarfulltrúi lokið máli sínu, hefur einn borgarfulltrúi óskað eftir að veita andsvar eða Katrín Atladóttir. Já, takk fyrir þetta. Ég heldur bara að upplýsa borgarfulltrúa Kolbrúnu Baldursdóttir og kannski aðra borgarfulltrúa hér inni og áheyrendur sem eru ekki meðvitaðir það en eina megin áherslu nýrra hjólreiðaáætlunar til 2025 stóraukin vetrarþjónusta og bætt. Þá hefur Katrín Atladóttir borgarfulltrúi lokið við að veita andsvar Þá andsvörum lokið og næst á mælendaskrá Líf Magnúsdóttir borgarfulltrúi. Forseti borgarstjórn, ég held þá áfram og deili þá þessum skjá og klára þá þessa sýningu. Það gerir ég svona. Fínt. Já, hvað þá raunverulega meira? Þegar við vorum að fara yfir það, hvað nú þegar gert? Viðbragðstími vetrarþjónustunnar hefur verið, þeir fara af stað leið og geta og eru ávallt viðbúnir og hafa í rauninni aukið viðbragðstíman. En það sem svona til þess að draga það saman að þá þrifið og það rykbundið þegar það þarf að gera. Að auka við það þetta kostnaðarsamt og ef það aukaverk þá gagnast það lítils og það í rauninni til þess að undirstrika það að við viljum heldur ekki ofgera hlutum ef að þeir gera ekki gagn. Þá það bara aukinn kostnaður fyrir borgarbúa og þá reikningurinn líka hærri fyrir þau verk. Og það sem raunverulega meira og hefur komið fram í máli margra borgarfulltrúa, ég þakka bara kærlega fyrir almennilega umræðu þessi mál, en það okkur þetta öllum hugleikið að búa við gott og heilbrigt andrúmsloft. Að þá hætta notkun nagladekk í þéttbýli. Það ekki bara ein rannsókn sem var kynnt í umhverfis- og heilbrigðisráði fyrir, í síðustu viku, eða þar síðustu viku sem styður þetta, heldur það fjölmargar aðrar rannsóknir, þannig að við erum ekki bara með að festa okkur í einhverju einu, við erum að skoða fjölmargt. Fækka bílum, þetta eru allar aðrar rannsóknir líka sem benda á það að minnka umferðarmagnið og láta bíla og sérstaklega að lækka umferðarhraðan. Hætti sem mest akstri brunabíla, þá lostum við vonandi við þessa gulu daga, en ég meina það alltaf mengun sem kemur líka frá iðjuverum og fleiri, uppbyggingu og annað, og leggja bílnum á grám og gulum dögum. Auðvitað helst þetta allt í hendur, breyttar ferðavenjur, borgarlínan, að auka vistvæna ferðamáta, að breyta viðhorfum fólks, hvernig það ferðast í borgarlandinu, að það þurfi ekki alltaf bílinn. Það verið að skoða ýmislegt í þá áttina, meðal annars í loftslagsáætluninni. Þétting byggðar, þannig að við þurfum ekki alltaf að reiða okkur á mengandi fararskjóta, og svo þetta sem að Reykjavíkurborg hefur kallað eftir í dágóðan tíma og kallar í rauninni enn eftir að auknar heimildir sveitarfélaga til umferðarstýringar. Og svo þetta allar aðgerðir sem styðja ofantalið og jafnvel fleiri. Og það sem við höfum gert á þessu kjörtímabili, það að auka rykbindingu á vegköntum og svo líka götum á þeim dögum sem hægt að þú á rykbinda. Þannig að það ekki þannig að það sé bara lagðar hendur í skaut og ekkert aðhafst, en við þurfum líka að passa upp á í hvað fjármuni fara, þannig að við séum ekki að ofmeðhöndla þegar þess þarf ekki bara til þess að sefa einhverja hugmyndir, fólk sem þá hefur ekki yfirsýn yfir þetta, varðandi það að svifryk og mengun séu bara upprætt með því að þrífa. Í nýju umferðarlögunum, og þá langar maður aðeins að koma inn á það, og ég veit tíminn naumur að ég þarf að fara hratt yfir sögu, að þá eru heimildir fyrir okkur í sveitarfélögunum. Og leið og þessi lög tóku gildi á síðast ári í janúar, að þá setti ég af stað starfshóp starfsfólks
heilbrigðiseftirlitsins meðal annars sem er í samvinnu við hin ýmsu svið borgarinnar, meðal annars Snjallborgina, sveitarfélögin á höfuðborgarsvæðinu, og við þurfum í rauninni að taka höndum saman, lögreglan, Vegagerðin, sveitarfélögin á höfuðborgarsvæðinu, heilbrigðiseftirlitssvæðin, svið borgarinnar, til þess að útfæra bestu mögulegu líka lausnir til þess að nýta þessa heimildir. Og sveitarfélögin hafa vissulega kallað eftir því að geta stýrt umferð á sínu svæði mun betur, lækka umferðarhraða, þess þarf og verið með mjög skjót viðbrögð þegar það stefnir í gráa og gula daga. Við erum með viðbragðsteymi sem er alltaf í starthólunum og það er búið að vinna margar hugmyndir á síðasta ári og við erum í rauninni í starthólunum þegar ráðherra gefur út þessa reglugerð. Og heilbrigðiseftirlit Reykjavíkur setti sig og forsprakki þess starfshóps, Svava Steinarsdóttir, setti sig í samband við ráðuneytið til þess að mynda hafa hönd í bagga og mjög mikilvægt að það eigi sér samtal. En mengunarmannavöldum er ekki lögmál. Við vitum hver mengunaruppsprettan er og hana þurfum við að uppræta. Það eru betri og meira aðgerð en síkert hvert og hvaða skamminni meðal halda henni niður stundasakir. Það er ekki máli mínu. Þá hefur borgarfulltrúi Líf Magnúsdóttir lokið máli sínu og næstur á mælendaskrá Örn. Já, þá hefur... Ég var líka búin að senda á chatið. Borgarfulltrúin Eyþór Laxdal Adams er búinn með ansvörin undir þessum dagskrárlið, en þá er það einn borgarfulltrúi sem hefur óskað veita ansvar, það er Marta Guðjónsdóttir. Forseti, góðu borgarfulltrúar, mig langar til að spyrja Líf Magnúsdóttur borgarfulltrúa út í það þegar hún er að tala auknar heimildir sveitarfélaga til umferðarstýringar, hvort hún er þá að tala lokun gatna og þá nákvæmlega svona hvaða aðgerðir hún er að tala hún nefndi einhverjar áðan, þar allar upptaldar eða felur þetta í sér, eins og ég segi, lokun gatna eða fleiri aðgerðir. Síðan talar hún þéttingu byggðar sem þátt í því að draga úr svifryki. Þá velti ég fyrir mér hvar hún er að tala þéttingu byggðar vegna þess að við vitum það að það sem er byggt við stofnbrautir, það hefur áhrif á heilsu fólks, það hefur áhrif á þá sem eru með lúna og astmasjúkdóma og þetta fólk þarf jafnvel að taka inn lyf vegna þess að það býr við þessar aðstæður og þetta dregur verulega á lífsgæði þeirra sem þar búa. Fyrir utan annað að eins og framkom í máli borgarfulltrúa Björns Gíslasonar áðan, þá hefur heilbrigðiseftirlit Reykjavíkur áhyggjur af því að það sé byggt of nærri stofnbrautum vegna slæmra loftgæða. Þá hefur Marta Guðjónsdóttir borgarfulltrúi lokið við að veita ansvar og óskar borgarfulltrúi eftir að þá er borgarfulltrúi Líf Magnúsdóttir að svara ansvari. Já, forseti, ágæta borgarstjórn, þétting byggðar auðvitað, stofnbrautir eru bara svo margar í Reykjavíkurborg, þétting byggðar, götur Reykjavíkurborgar eru miklu fleiri en bara stofnbrautir. Þannig að þétting byggðar hægir líka á hraða umferðar sem að fer þar í gegn og við þurfum að hugsa til framtíðar. Við getum ekki alltaf fest okkur í núverandi ástand vegna þess að framtíðin er á næsta leiti. Hún kemur til með að breytast mjög hratt og fyrir lok þessa kjörtímabils þá sjáum við til dæmis fyrsta áfanga að borgarlínu verða til. Við erum að fara í hröðskipti, orkuskipti í samgöngum meðal annars. Ég held að það sé mikil vitundarvakning í samfélaginu fjölbreyttar ferðaveljur. Þannig að við getum ekki alltaf bundið okkur inn í núverandi ástand þegar við erum að skipuleggja borg og uppbyggingu til framtíðar. Þannig að ég sé fyrir mér að þétting byggðar eigi sér stað alla borg, líka við stofnbrautir og það er hægt að breyta þeim líka þannig að við getum verndað heilsu fólks. Svo langar mér aðeins að því að Sjálfstæðisflokknum er svo hugleikið Osló, ég var í raun að líka sama veðráttu Oslóar og Reykjavíkurborgar, það var ekki sambarlegt. En hins vegar er ýmislegt sem við getum lært af Osló sem er komið mjög langt í skammtíma aðgerðum, meðal annars með bíllaus svæði í miðborginni, tollahlið, það svo greiðir inn í miðborgina. Þetta erum við meðal annars að skoða í þessum aðgerðum
nagladekkjagjald, bann við notkun dísilbíla þegar loftgæði eru slæm. Þetta hefur Oslo til dæmis farið í og ég held að vinna við allar bara góðar hugmyndir sé í fullum gangi í þessum starfshópi og við bíðum spennt eftir reglugerðinni. Og svo væri mjög gaman að geta fengið tækifæri til þess að koma upp og fara yfir allt það sem að þessi meirihluti ásamt ykkur í minnihlutanum af því þið hafið samþykkt það, höfum gert til þess að stemma stigu við slæmum loftgæðum í Reykjavíkurborg. Og þar listinn mjög langur en ég hef líklega ekki tíma fyrir það núna. Þá hefur borgarfulltrúi Líf Magnúsdóttir lokið við að svara. Andsvari þá andsvörum lokið og næstur á mælendaskrá Örn Þórðarson, borgarfulltrúi. Já, forseti, ágæta borgarstjórn, takk fyrir umræðina, hún búin að vera margt áhugaverð. Ég nú einn af þeim heppnuðu borgarfulltrúum sem búin að fá þessa kynningu á skýrslu sem að margótt búið að vísa í, bæði í umhverfisráði og sömuleiðis í skipulagsráði, og þannig að ég sitt við sama borð og borgarfulltrúi Vigdís Hauksdóttir að hafa fengið þessa kynningu tvisvar. Það kom fram í kynningu prófessora sem að fylgdust með þessari rannsókn að þetta væri gríðarlega flókið samspil og full ástæða til þess að skoða þetta betur. Mér finnst full langt seilst, fannst það á þessum kynningum að það væri í rauninni bara eitt ákveðið atriði sem að skipti máli og í rauninni ekkert annað sem skipti máli. Það kannski væri bara betra að fá fína umræðu það einhverstaðar á öðrum vettvangi að fara dýpra ofan í þessa nákvæmu rannsókn, en það samt ástæða til að benda það að hún var framkvæmd í Garðabæ og hún notaðist módel. Neymingareiningin notaðist módel sem að er þróað á Norðurlöndum. Nú ætla ég ekki að gera lítið úr því að aðstæðstu með öðrum hætti þar eða hér, og ég ætla ekki að hætta mér út á einhverja slíka braut útúrsnúninga með að gera lítið úr því. Það er eitthvað sem að mér finnst að vísindamenn og fræðimenn ætti að fara ofan í, hvort að nákvæmlega hægt sé að draga svona sterkar ályktanir úr þessari skýrslu, og það sé raun ekkert annað sem gefi skýringu á slæmum loftgæðum, annað heldur en nagladekkjanotkun. Það er margt annað í skýrslunni og hægt að skoða það í stuttri kynningu sem að fylgdi henni. Við erum auðvitað öll saman það að það þarf að bæta loftgæði í borginni og ég skal viðurkenna það að þessi umræða svo sem að valda mér ákveðnum vonbrigðum. Samt ekki, ég heyrði orðið undanhald, að meirihlutin væri á undanhaldi. Ég notaði orðið útúrsnúninga og kannski svona í takti við vonandi breytta tíma, þá ætla ég að halda mig við það að meirihlutin sé á undanhaldi frá þessum tillögum. Ég var auðvitað að vona það að þessa undanhald þyrfti ekki að hafa orðið, að meirihlutin gæti tekið undir þessar tillögur, þessar 10 tillögur sem við erum búin að vera að tína til, sem eru skjótvirkar og ætti að skila árangri með tiltölulega skjótvirkum hættum. Flestar þessar tillögur eru afturvirkar eða afturkræfar. Það er hægt að hætta að sópa á einhverjum tímapunkti en því að skipta, þannig að það er ekki verið að taka fest okkur í neinum hjólförum lausna ef það má nota það orð. Mér finnst það ásættanlegt og ef meirihlutinn ætlaði að gera það eins og hann hefur svo oft gert áður, að taka þessar tillögur, fella þær frá okkur, koma að sé með sjálf í einhverjum öðrum búningi og samþykkja þær síðan með okkar til Stuðlan næst þegar þær eru komnar í nýjan búning. En ég óttast að svo verði ekki. Það sé verið að horfa á allt aðrar lausnir. Það hefur verið nefnt hér og borgarfulltrúi Líf Magnúsdóttir listaði þær aðeins upp áðan og hún talaði það er sem komið fram að eina af þessum leiðum þar einfaldlega bara banna nagladekk og það stendur á lagaheimildum sem aðrir veita. Nú það er búið að nefna lausnir eins og borgarlínu og hvernig hún ætti að hafa áhrif á þetta. Í því sambandi er ágætt að nefna það að borgarlínan er í rauninni ekkert annað heldur en aukinn tíðni almenningssamgangna á forgangsreinum. Allavega er það ein tillagan eða ein útfærslan af því sem ég hef heyrt og við erum auðvitað með þessar forgangsakreinar við borgina. Skal samtalið taka undir það að almenningssamgöngur mættu vera tíðari. Enda höfum við líka svo sem samþykkt það fyrir hvað að verða 2 árum og auðvitað fyrir vonandi lok kjörtímabils
að þá verður búið að setja það í gang líka. Þannig að vonandi hjálpar þetta allt. Spurt hvort að við sjálfstæðismenn séum tilbúin til að taka stór skref í þessa átt. Spurning frá borgarfulltrúa Alexöndru Brím. Ég ætla að svara því til að já, ég veit að borgarfulltrúi Björn Gíslason hefur á nagladekkjalausum farartæki sem knúið áfram af endurnýjanlegri raforku, en það er auðvitað liður því. Katrín Atladóttir borgarfulltrúi leiðir stýrihóp hjólreiðaáætlun og er með ákveðnar lausnir þar. Nú, við erum svo sem þetta tvennt bætist náttúrulega við þessar 10 hugmyndir sem við verðum að leggja fram. En það er svolítið þreytandi að það er alveg sama hvað við stingum upp á í meirihlutanum, að það einhvern veginn fær ekki það brautagengi, þá vikt sem að mér finnst að það mætti fá, að því að auðvitað mér alltaf að vonast að við getum verið svolítið í takt við þetta. Allar þessar tillögur sem við erum að nefna eru langt frá því að vera varhugaverðar eða óþarfar. Á ég við að það sé að festa okkur í einhverjum hjólförum. Ég held að það sé ekki, ég held að þróunin sé í þessa átt. Við sjáum það bara í til dæmis eins og samsetningu á nýjum bílum sem er að seljast. Og einhverjum við auðvitað að sjá samsetningu á nagladekkjum líka að fara sömu leið að þeim að undanfækka. En því miður þá verður ég ekki óskminni með það að því þetta samþykkja þessa tillögu og bara lýsa yfir vonbrigðum með það, því miður. Þá hefur Örn Þórðarson, borgarfulltrúi Flokksins, næst á mælendaskrá Marta Guðjónsdóttir. Forseti, góðir borgarfulltrúar, já, svifryksmengunin er orðin að verulegu vandamáli í Reykjavík og hún mælist því miður allt of oft yfir viðmiðunarmörkum og þetta er farið að koma niður á lífsgæðum fólks í borginni og heilsu þeirra líka og það er óásættanlegt. Það er líka óásættanlegt að það þarf að halda börnum inni í leikskólum sem eru staðsettir við stofnbrautir. Börn eiga rétt á því að geta leikið sér úti í hreinu lofti og það er okkar að sjá til þess að fara í þau viðbrögð sem hægt er að gera til þess að draga úr þessari skaðvænlegu svifryksmengun sem að svífur hér yfir borginni allt of oft. Samkvæmt loftgæðaskýrslu Umhverfisstofnunar Evrópu þá má rekja alltaf 60 ótímabær dauðsföll til svifryksmengunar á Íslandi á hverju ári. Og sömuleiðis er talið að það sé samband á milli notkunar hjarta- og astmalyfja og loftmengunar í Reykjavík. Þetta eru slæm tíðindi og þetta eru tíðindi sem við að taka alvarlega. Hér höfum við staðið, sjálfstæðismenn, hér í þessari pontu og tala fyrir þessu bæði á síðasta kjörtímabili og enn oftar á þessu kjörtímabili. Fræðimenn þeir hafa komið hingað til lands og metið aðstæður og talið að svifryksmengunin hér í Reykjavík sé meiri heldur en í stóri iðnaðarborg í Bandaríkjunum. Það segir líka sína sögu hversu alvarlegt málið er orðið. Og þessar alvarlegu staðreyndir kalla á skjót viðbrögð og að farið verði strax í aðgerðir. Ekki bíða með þær. Ekki bíða með þær eins og vorum búin að bíða allt of lengi. Hér í upphafi kjörtímabilsins lögðum við til ýmsar aðgerðir sem að enn er ekki komnar í framkvæmd. Áhyggjur meirihlutans hér í borginni er ekki meiri svo af svifrykinu. En við leggjum líka fram víðtækar aðgerðir hér í dag sem að gætu komið til móts við það að draga úr svifryksmenguninni og mér sýnist að það sé kannski ekki alveg fullur vilji til þess að taka almennilega undir þær og á ég alveg svona því að þessari tillögu verði vísað inn í enn einn starfshópinn eða aðgerðarhópinn. En ég vona þá að minnsta kosti ef það verður gert að það frestist ekki að vinna í þeim og fara í úrbætur sem fyrst. Nú, ein af þessum tillögum sem við leggjum til í dag eru aukin þrif á götum og þvott á helstu stofn- og tengibrautum borgarinnar eins og gert var hérna árum áður og viðgengst víða erlendis. Meðan að götur eru þvegnar hér 2-3 sinnum á ári, eru það þvegnar 2-3 í mánuði í Prag. Og mér hefur heyrst það hér á umræðinni í dag eins og
fólk vilji loka augunum fyrir því hvernig þetta er gert í þeim borgum sem við viljum svo gjarnan bera okkur saman við. Götur hér eru miklu skítugri í þeim borgum. Við höfum flest öll ferðast til þessara borga og séð það með eigin augum að göturnar þar eru hreinar og þar er svifryki ekki eins mikið. Hér hefur líka umræðan einskorðast of mikið við nagladekkin. Vissulega eru nagladekkin hluti af vandanum, en það er ekki eini vandinn. Og sá fræðimaður sem kom hér árið 2017, að mig minnir að heiti Larry G. Anderson, hann vildi meina að við þurftum að greina þetta svifryk og greina hvort það kæmi frá nagladekkjum eða einhver öðru. Og til þess að takast á við vanda, þá þarf maður alltaf að greina. Við eigum að taka mark á fræðimönnum og ég segi, mér finnst það áreiðandi að við greinum þennan vanda og vinnum svo að málinu miðað við þær niðurstöður, því að þá náum við markmiðum okkar fyrr og betur. Við getum tekið fleiri þætti heldur en nagladekkin. Það er ljóst að það efni sem notað hefur verið til hálkuvarna hefur mengandi áhrif og gera verður þá kröfu að bæði sandurinn og saltið sem notað standist gæðastala. Og við erum að dreifa þessu göngustíga og við erum að dreifa þessu göturnar og gangstéttir. Og það er mikilvægt að það sé efni af þeim gæðum að það sé ekki mengandi. Við þurfum kannski líka að huga því hvort að við þurfum að fara að hita í auknum mæli meira upp gangstéttir og hjólastíga. Þannig að við getum dregið úr þessari sand- og saltnotkun. Allt hefur þetta áhrif. Þá bendir margt til þess að malbik sem notað standist ekki gæðakröfur og spænist auðveldlega upp sem hefur áhrif á svifryksmyndunina og skoða þar betur gæði þess malbiks sem notað og fara í aðgerðir til að minnka losun jarðefna og umferðareyjum. Þungaflutningar, það var komið inn á þá hér áðan, með uppgröft og jarðefni hafa stóraukist á stofnbrautum á undanförnum árum og eiga stóran þátt í aukinni loftmengun og því er nauðsynlegt að skoða takmörkun á þessum þungaflutningum með efni á gráum dögum. Þétting byggðar hefur óneitanlega haft þau áhrif að þungaflutningar fara hér með jarðefni í miklu meira mæli í gegnum borgina, eðlilega, en þá þurfum við líka að fylgjast með því og mælast til þess að þeir séu ekki á ferðinni þegar það eru gráu dagar, þegar ástandið er sem verst. Við þurfum einmitt að skoða alla þessa þætti en ekki bara einn þáttinn til þess að draga úr þessari svifryksmengun. Og ég verð að segja það, forseti, að það er óábyrgt og ótrúlegt hversu lengi borgaryfirvöld hafa látið reka á reiðanum að fara í aðgerðir í þeirri viðleitni að bæta loftgæði í borginni. Ég vonast til þess að meirihlutinn bretti núna upp ermar, taki við áskorun okkar sjálfstæðismanna hér í borgarstjórn að bregðast við og fara í aðgerðir. Þá hefur Marta Guðjónsdóttir borgarfulltrúi lokið máli sínu, hefur einn borgarfulltrúi óskað eftir að veita andsvar, er það Líf Magnúsdóttir borgarfulltrúi? Nei, ég fell frá andsvarinu. Þá er næstur á mælendaskrá Pavel Bartošek, borgarfulltrúi. Virðulegi forseti, það er gaman að taka þátt í umræðu hér í salnum og hlusta á þau sjónarmið sem hér eru borin upp og ég tel nú að hygg að umræðan hafi nú að hingað til allavega verið nokkuð málefnaleg og skemmtileg þó svo að auðvitað höfum við ólík sjónarmið á þeim málefnum sem þarna er og það hefur svona ekkert af því sem hefur verið sagt í umræðinni fengið mig til þess að skipta skoðun það þessu mikla áherslu á
á rauninni viðbragð, það segja þrif eða mokstur við svifryki sé endilega rétta árangursríkasta leiðin til þess að tækla þennan vanda en við áttum hérna skemmtilega orðasamskipti ég og borgarfulltrúi Sjálfstæðisflokksins um lögmæti þess að mögulega leggja mishátt gjald á bíl eftir því hvort sem noti nagla eða ekki og ég held svona að fenginni þeirri umræðu að það sé tilefni að skoða þann þátt betur. Þannig að ég verð þá með málsmeðferðartillögum að vísa þessar tillögu til umsagnar borgarlögmanns sem þá sérstaklega skoða þennan þátt tillögunar og þá með eftirfarandi bókun frá fulltrúum meirihlutans sem svohljóðandi: rannsóknin styðji ekki að aukin þrifa styrkti viðbragðstími vegna snjómoksturs sé markvissar leiðir til að bæta loftgæði. Gjöld á nagladekk geta hins vegar verið það og því fallist á víðtækt að þeim hluta tillögunnar til frekari skoðunar við endurskoðun loftgæða áætlunar borgarinnar. Fengin verði umsögn borgarlögmanns varðandi lagalega þætti. Þannig ég vona að þetta verði þá niðurstaða gagnstætt þessar umræðu. Við fáum þá kannski úr því skorið allavega eitthvað álit hvort það sé líklegt að slík mismunun á grundvelli sé nagladekk ekki rúmist innan núverandi lagaða ramma eða ekki og þá allavega þetta kannski mögulega eiga næstu skref ef við ákveðum að stíga þessa leið þó svo vissulega séu margar aðrar leiðir færar til þess að beita gjaldtöku í þá veru að láta fólk nota nagladekk síður eins og hefur komið á. En þetta allavega forseti málsmeðferð að vísum máli til umsagnar borgarlögmanns ásamt þeirri bókun sem ég hef lesið upp frá meirihlutanum. Þá hefur Pavel Bartošek borgarfulltrúi lokið máli sínu næstur á mælendaskrá Eyþór Laxdal Arnalds. Forseti, ágæta borgarstjórn og tilreyndur. Ég vil þakka fyrir ágæta umræðu og lít svo á að tillögunni sé ekki slátrað við fæðingu, heldur fái hún frekari skoðun í borgarkerfinu og mér finnst mjög jákvætt að meirihlutinn láti skoða lögmæti tillögunnar því að það þá bara gott að fá niðurstöðu í það. Manni fannst svona framan af í umræðinni að það væri verið að finna allar mögulegar ástæður til þess að sleppa við að samþykkja tillöguna eða gera nokkuð hlut með hana. En nú allavega komin tillaga að vísa henni til borgarlögmanns til að skoða. Ég vonast til þess að hún komi þá aftur til afgreiðslu. Það verður gott að vita hvað gerist eftir hún er farin til borgarlögmanns, hvort hún farið þá sjálfkrafa bara inn í skipulagssviðið og fá svona útlistun á hvernig þessi málsmeðferð á að virka eða hvort hún komi aftur til borgarstjórnar. En ég vil ítrekka það að við eigum að líta til Osló varðandi þrif. Það er oft litið til Osló og ég held að það sé ágætt að líta til þeirra. Þeir eru metnaðarfyllri heldur en við í þrifum. Ég held að varðandi snjómoksturinn að þá getum við svolítið litið á þetta sem sama pott. Þegar að snjóa mikið þá það minna að sópa og spúla og öfugt. Þannig að kostnaður við snjómokstur hann er meiri þegar það er snjór og kostnaður, eða það er að segja, þá er meiri úr að spila til þess að þrífa þegar það er þurrt. Þannig að þetta er svolítið tvær hliðar á sama penningnum. Og ég held að það sé margt verra heldur en að setja einhverja fjármuni í að hafa borgina hreinni. Og það er blessunlega gerð könnun árlega að vegum Eflu fyrir borgina og hefur verið gert síðastu 20 árin varðandi hlutfall negldra dekkja. En nýjasta könnunin kom ekki vel út, það er svarta línan. Og ef ég fæ að vitna í tilkynningu borgarinnar, þegar þessi síðasta könnun nagladekk var birt, þá segir, með leyfi forseta, hlutfall negldra dekkja er töluvert hærra í ár en í fyrra og síðastliðin ár. Hlutfalli skiptist þannig að 40% ökutækja reyndust vera á negldum dekkjum. Hlutfall þeirra ökutækja sem voru á negldum dekkjum voru töluvert færri eða 31% árið áður. Fyrir 2 árum var hlutfallið enn lægra eða 22%. Tilvitnun lýkur.
Það er greinlegt að meirihlutinn hefur með aðgerðum sínum með aðgerðaleysi ekki náð að minnka notkun nagladekkja í landinu, í borgarlandinu síðustu ár. Það náðist árangur hér í byrjun aldarinnar en hann er að ganga tilbaka. Og við verðum því að taka á þessu með því að sýna gott fordæmi og svo framvegis og beita ívilnunum eins og gert er varðandi græn orkuskipti. Ef ekkert er gert, þá er meirihlutinn í borginni búinn að tapa umræðunum Svifryk. Og borgarbúar fá í raun og veru endanlega staðfestingu á því að ekki sé raunverulega áhugi á að taka á þessum málum. Ef hins vegar meirihlutinn er að fara með þessa málsmeðferð, þannig að lagalegri hindrun verði rutt úr vegi, þar að segja þessari hugsanlegu mögulegu eða jafnvel ímynduðu hindrun, og tillagan komi þá aftur inn í kerfið og þá óska ég eftir því að fá að vita kannski betur þegar við fáum þessa tillögu kannski skriflega, hvað verður okkar úrræði ef þau eru í lagi, lögfræðilega séð. En annars ætti ég þakka bara fyrir ágæta umræðu, alveg eins og með virkni úrræðin hérna í fyrsta lið, þá erum við hérna líka að flagga þessu, að þetta skiptir máli og það er okkar hlutverk að efna það sem hefur verið samþykkt. Við samþyktum ákveðið markmið hér, byrjun kjörtímabils, nú fer því að ljúka bráðum og ég myndi vilja sjá aðgerðir. Takk fyrir. Þá hefur borgarfulltrúi Eyþór Laxdal Arnalds lokið máli sínu og næst á mælendaskrá er það Vigdís Hauksdóttir. Já, virðulegi forseti, ágætu borgarstjórnar, fulltrúar og tilheyrendur. Ég ætla nú að þakka ykkur fyrir þessa umræðu en ég ætla að ljúka þessum umræðum með því að lesa bókun mína því hún er tilbúin. Meirihluti með leyfi forseta, meirihluti samþykkti ekki tillögu sem dregur úr svifryksmengun í borginni og hengir sig úr stórfurðulega skýrslu sem unnin var fyrir skrifstofunnar úr rannsóknarsjóði Vegagerðarinnar. Skýrslan er satt best að segja stórfurðuleg og í engu samræmi við veruleikann, almenna þekkingu og skynsemi. Í skýrslunni kemur fram að nagladekkjanotkun myndi spila næststærsta þáttinn í myndun svifryks frá umferð í borginni og að hlutur þunga umferðar í svifryksmengun sé lítill ásamt því að götuþvottur sé óskilvirk aðferð. Það er óskiljanlegt að Vegagerðin sé að halda þessari skýrslu á lofti og enn óskiljanlegra skipulags- og samgönguráð ásamt umhverfis- og heilbrigðisráði Reykjavíkur haldi henni jafnframt á lofti og líti hana sem biblíu í svifryksmengun. Staðreyndin er svo að tryggingafélögin gera það að skyldu að bílaleigubílar séu á negldum dekkjum. Ferðamenn eru að langstærstum hluta notendur bílaleigubíla. Nú hafa engir ferðamenn verið hér á landi í tæpt ár og svifryksmengun hefur mælst samt sem áður nokkra daga yfir mörkum á því tímabili. Ergo mengunarvaldarnir eru skortur á götuþvotti, þungaflutningar og akstur stórra bíla á götum borgarinnar eins og til dæmis olíuflutningar úr Örfirisey, strætó, stórfelldur flutningur af Landspítalalóðinni og aðfangaakstur í nýtt Landsbankahús í miðbænum. Að halda öðru fram er della. Borgarfulltrúi Vigdís Hauksdóttir hefur þá lokið máli sínu, eru ekki fleiri á mælendaskrá. Eru bókanir? Já, þá er kannski tekið örstutt fundarlega, þangað til þetta er sent. Já, en við tökum það í lokin þá. Það er komið, já, takk.
Þá hefst aftur fundur í borgarstjórn Reykjavíkur eftir fundarhlé og þá gengið til atkvæðagreiðslu málsmeðferðartillögu sem liggur hér fyrir að vísa þessu til umsagnar borgarlögmanns og það þá á höndum forsætisnefndar að fara áfram með málið. Þannig ég ber þá forseti, já? Má ég taka þetta máls undir þessu lið? Málsmeðferðartillögunni? Já, östuð. Já, stutt. Þá óskar Eyþór Laxdal Arnalds borgarfulltrúi að taka östuð til máls. Forseti, ágæta borgarstjórn og tilheyrendur, eins og við lítum á málið þá verið að vísa þessari tillögu í heild, þríþættri tillögu til umsagnar borgarlögmanns og við munum bóka bara í lok fundar varðandi þetta mál en við óskum eftir því að við fáum skjóta niðurstöðu frá borgarlögmanni, þá farið þetta inn í forsætisnefnd og í okkar mati þá ætti að fara síðan eftir því sem tillagan segir að þetta fari síðan til skipulagssviðs til úrvinnslu, en það ræðum við kannski í forsætisnefnd. En ég vildi bara gera grein fyrir okkar afstöðu, við teljum síðan að það eigi að fara áfram. Þannig að hvort það þurfa að fara fyrir skipulagsráð fyrst eða ekki, það er óljóst, en allavega þetta verði ekki til þess að svæfa málið, heldur við fáum skjót svör og getum sett þetta allt saman í gang. Takk. Þá hefur Eyþór Laxdal Arnalds lokið máli sínu og fleiri hafa ekki kvatt sér ljós undir þessu máli, þannig að umræðunni lokað og þá gengið til atkvæðagreiðslu meðferðartillögu að vísa málinu til umsagnar borgarlögmanns. Það eru allir borgarfulltrúar í salnum og forseti biður alla sem eru á fjarfundi að vera í mynd og hefst þá atkvæðagreiðsla. Lagt sem sagt til að vísa málinu til umsagnar borgarlögmanns. Alexandra Briem. Ég segi já. Borgarfulltrúinn segir já. Björn Gíslason. Ég segi já. Borgarfulltrúinn segir já. Dagur B. Eggertsson. Borgarstjóri segir já. Dilja Ámunda Zoiga. Ég segi líka já. Borgarfulltrúinn segir já. Dóra Björk Guðjónsdóttir. Ég segi já. Borgarfulltrúinn segir já. Egill Þór Jónsson. Ég segi já. Borgarfulltrúinn segir já. Eyþór Laxdal Arnalds. Ég segi já og við bókum. Borgarfulltrúinn segir já og boða bókun. Heiða Björk Hilmisdóttir. Ég segi já. Borgarfulltrúinn segir já. Hildur Björnsdóttir. Já. Borgarfulltrúinn segir já. Hjálmar Sveinsson. Ég segi já. Borgarfulltrúinn segir já. Katrín Atladóttir. Já. Borgarfulltrúinn segir já. Kolbrún Baldursdóttir. Segi já. Borgarfulltrúinn segir já. Kristín Soffía Jónsdóttir. Já. Borgarfulltrúinn segir já. Líf Magnýjardóttir. Ég sit hjá. Borgarfulltrúinn greiðir ekki atkvæði, situr hjá. Marta Guðjónsdóttir. Ég segi já. Borgarfulltrúinn segir já. Pavel Bartošek. Ég segi já. Borgarfulltrúinn segir já. Ragnar Sigurðardóttir. Ég segi já. Borgarfulltrúinn segir já. Sanna Magdalena Mörtudóttir. Já. Borgarfulltrúinn segir já. Skúli Helgason. Ég segi já. Borgarfulltrúinn segir já. Valgerður Sigurðardóttir. Já. Borgarfulltrúinn segir já. Vigdís Hauksdóttir. Já. Borgarfulltrúinn segir já. Örn Þórðarson. Segi já. Borgarfulltrúinn segir já. Og Sabína Leyska borgarfulltrúi segir einnig já. Þannig að málsmeðferðartillögu samþykkt með 22 atkvæðum, einn greiðir ekki atkvæði. Þeir borgarfulltrúar sem vilja geta lesið upp bókanir, annars, já, þá það Kolbrún Baldursdóttir fyrst og Eyþór Laxdal Arnalds. Já. Fulltrúi meirihlutans var búinn að lesa. Já, þá kemur hér Sivrik
er sannarlega vandamál í borginni. Áhrifarík aðgerð til að bæta loftgæði að minnka umferð bíla sem menga. Væri gjald lágt, helst ekkert. Gjald fyrir raf, metan og tvinnbíla myndi fækka bílum sem menga en hraðar. Með nýjum faratækjum svo sem rafhjólum og skutlum dregið úr bílaumferð án allra þvingana en þá þarf að sinna hjólastígum betur. Sinna þarf göng- og hjólreiðastígum hvað viðkemur snjómokstri, söltun og almennu viðhaldi ef þeir eiga að vera alvöru hluti af samgöngukerfi borgarinnar. Það væri einnig góð ákvörðun að hafa frítt í strætó þegar svifryksdögum spáð. Það kostar lítið en eru vagnar sjaldan fullir og bílaakstur myndi minnka. Götuþvottur hlýtur að vera til bóta og þvottur vörubíla sem eru að aka frá byggingarstað. Ekki hægt að líta fram hjá niðurstöðum rannsókna á svifryksmengun af völdum nagladekkja. Veðurfar spilar stórt hlutverk og borgarbúar sem ferðast um landið við afmarkaðar aðstæður finnst þeir ekki öruggir nema á nagladekkjum. Þá full ástæða til að minnka notkun flugelda en styrkja starfsemi björgunarsveita sem sinna mikilvægu björgunarstarfi án þess að kaupa skotelda. Reykjavíkurborg hefur ekki sýnt ábyrgð til dæmis með því að hvetja borgarbúa til að finna aðrar leiðir til að styrkja björgunarsveitir en að kaupa skotelda. Takk. Þá það sjálfsagt. Já, við ættum að líta til Ósló varðandi þrif gatna. Við ættum að auka öryggistilfinningu íbúa með bættum vinnubrögðum við snjómokstur og minnka þannig þörfina fyrir nagladekk. Borgin lætur kanna notkun nagladekkja árlega. Í síðustu könnun kom eftirfarandi fram. Hlutfall negldra dekkja töluvert hærra í ár en í fyrra og síðastliðin ár. Hlutfallið skiptist þannig að 40% ökutækja reyndust vera á negldum dekkjum. Hlutfall þeirra ökutækja sem voru á negldum dekkjum var töluvert minna eða 31% árið áður. Fyrir 2 árum var hlutfallið enn lægra eða 22%. Eru nagladekkja notkun því stór aukist í tíð þessa meirihluta. Ef ekkert verið framkvæmt, meirihlutinn endanlega búin að tapa umræðinu svifryk, borgarbúar fá þá endanlega staðfestingu á því að þau hafa ekki áhuga að taka á þessum málum. Það var svona. Ég ætla að senda þetta. Takk. Þá búið að lesa bókunum undir þessu og hérna þá gengið til næsta máls á dagskráni sem tillaga borgarfulltrúa Flokks fólksins sálfélagslegt meðferðarúrræði fyrir fólk á hjúkrunarheimilum og í heimahúsum og tekur fyrst til máls Kolbrún Baldursdóttir borgarfulltrúi. Forseti, ágæta borgarstjórn, ég ætla að fylgja hér úr hlaði tillögu Flokks fólksins sálfræðilegt meðferðarúrræði fyrir fólk á hjúkrunarheimilum og í heimahúsum. Flokkur fólksins leggur til að borgarstjórn samþykki að stofna sálfélagslegt meðferðarúrræði fyrir eldri borgara sem búa á hjúkrunarheimilum eða í heimahúsi til að fyrirbyggja eða draga úr notkun geðlyfja. Kannanir sýna mikla notkun geðlyfja hjá öldruðum á Íslandi án þess að formleg geðgreining liggi fyrir. Ekki heldur skýr tengsl milli geðsjúkdómsgreininga og geðlyfjanotkunar meðal íbúa hjúkrunarheimila. Notkun geðlyfja oft nauðsynleg. Ef marka má gögn eru eldri borgurum þó gefin geðlyf án þess að greining liggi fyrir. Í Reykjavík eru engin skipulögð sálfélagsleg meðferðarúrræði til fyrir fólk á hjúkrunarheimilum. Oft geðlyfjameðferð eina meðferðarúrræði sem eldri borgurum býðst. Ótal ástæður verða til þess að andlegri heilsu getur hrakað með hækkandi aldri. Félagslegt hlutverk breytast og geta til athafna minnkar, auk þess sem aðstæður geta breyst, til dæmis vegna ástunamissis, töframáttur samtalsins og félagslegra samveru óumdeildur. Samtalið hefur frá örófi verið álitið árangursríkt meðferðarúrræði. Samtalsmeðferð þar sem á sér stað gagnkvæm hlustun, nærvera, ráðgjöf og stuðningur í málum skjólstæðingsins getur í sumum tilfellum leyst geðlyf af hólmi, fyrirbyggt eða seinkað notkun þeirra. Í innihaldsríku samtali hægt að milda tilfinningar, veita viðbrögð við hugsunum, áhyggjum, vonum og væntingum. Gefa fólki tækifæri til að segja sögu sína og sögu niðja. Enda þótt margt sé gert fyrir eldri borgara, þá það almenn vitneskja að líði fólki illa á efri árum gjarnan byrjað að gefa geðlyf án þess að geðsjúkdómsgreining liggi endilega fyrir.
Tillaga Flokks fólksins miðar að því að fyrsta úrræði sem gripið verði til sé ekki að gefa fólki geðlyf heldur veita því sálfélagslega samtalsmeðferð. Markmiðið er að draga úr óþarfa geðlyfjanotkun í þessum aldurshópi. Lyfjanotkun er aldrei án aukaverkana. Aldraðir eru einnig viðkvæmari fyrir aukaverkunum geðlyfja ef þeir eru samtímis að taka önnur lyf. Andleg líðan er beintengd líkamlegri líðan og öfugt. Þeim sem líður illa andlega kenna frekar líkamlegra verkja, að sama skapi draga líkamlegir verkir úr andlegu þreki. Ekki hefur enn verið gerð heildræn rannsókn á geðsjúkdómagreiningum og geðlyfjanotkun íbúa á íslenskum öldrunarstofnunum. Þróun þessara þátta hefur heldur ekki verið lýst. Fram hefur komið í rannsóknum að algengt er að finna þunglyndi og kvíða meðal íbúa hjúkrunarheimila og þá er gripið til þess að gefa geðlyf sem meðferðarúrræði. Þeim er jafnvel ávísað án þess að geðsjúkdómagreiningar hafa verið gerðar eins og áður hefur verið sagt. Ekki kemur á óvart að kvíði, þunglyndi og önnur geðræn vandamál geri vart við sig þegar komið er á þetta æviskeið. Tengja má andlega vanlíðan við skerta færni til athafna daglegs lífs og sjúkdóma sem fylgja efri árum og ævikvöldi. Auk þess er að ræða fólk á andlega erfitt vegna einmanaleika, einangrunar og þrá eftir ástunum, ásamt því að sakna þess sem liðið er. Í COVID-faraldrinum síðustu mánuði hafa þróast tæknilausnir, eins og samskipti með viðræðum gegnum tölvuskjái. Slíkar skjáheimsóknir geta þó aldrei komið í staðinn fyrir persónuleg tengsl og spjall þar sem fólk tala saman, maður við mann og geta varla flokkast sem sálfélagslegt meðferðarúrræði. Sú tillaga sem hér er lögð á borð í borgarstjórn er nálgun sem felur í sér að samtalið er sett í forgrunn. Virk hlustun, skilningur, stuðningsviðbrögð og ráðgjöf til að bæta líðan ákveðins hóps án þess að tilkomi þörf á notkun geðlyfja. Gefa ætti því aðeins geðlyf að undangenginni greiningu þar sem fram kemur með óyggjandi hætti að viðkomandi þarfnast geðlyfja samhliða öðru úrræði eins og sálfélagslegri samtalsmeðferð, hreyfingu, birtu, samveru við gæludýr svo fá dæmi séu nefnd. Tímabært er að velferðaryfirvöld borgarinnar hugi að því að stofna með formlegum hætti úrræði sem byggist ekki aðeins á ávísun lyfja, heldur skipulagðri samtalsmeðferð með það markmiði að hjálpa eldri borgurum að auka andlegan styrk og fá það mesta út úr lífinu. Auk aldurstengdra vandamála á fólk fortíð, sumir erfiða reynslu og jafnvel óuppgerð mál eins og gengur. Að eiga þess kost að eiga reglulegt samtal við fagaðila getur komið í staðinn fyrir geðlyfjanotkun. Markmiðið með samtalsþjónustunni er að hjálpa eldri borgurum í gegnum samtal við fagaðila, finna til öryggis, ekki síst séu þeir í nýjum og ókunnum aðstæðum og draga að sama skapi úr þörf á neyslu geðlyfja. Í viðtalsmeðferðinni gefst skjólstæðnum kostur á að ræða á persónulegum forsendum tilfinningar sínar, reynslu, áföll, sársauka, ótta og aðlagast breyttri stöðu þeirra í lífinu. Og vissulega mun meðferðaraðilinn í samráði við lækni meta hvort þörf sé á lyfjameðferð samhliða samtalsmeðferðinni. Ég vil halda aðeins áfram með að fylgja þessari tillögu hlaði og byrja á að segja að ég vísa hér í þessari tillögu og greinargerð með henni í rannsókn þeirra Páls og Ingibjargar, Páls Bjering og sem sýnir að það bil helmingur íbúa hjúkrunarheimilis þjáist af kvíða og eða þunglindi og að neysla geðlyfja jókst á tímabilinu sem að þeirra rannsókn varði úr 66,3% í 72,5%. Þetta er ný rannsókn og þetta er nýlega búið að vera grein þessa rannsókn. Ég held að það verið bara rétt eftir áramótin. Þannig að tæpur 50 er á lyfjum án þess að greining liggi fyrir. En málið er það kannski, og ég þekki nú aðeins sjálf til vegna þess að ég hef átt
foreldra á hjúkrunarheimilum og líka í heimahúsum og ég veit að eftir að koma sérstaklega inn á hjúkrunarheimilin að þá bara svo lítið þetta samtal. Þar þetta starfsmenn á fullu að sinna sínum verkum og oft undir miklu álagi. Þetta allt meira og minna kannski fagfólk en einnig fólk með mikla reynslu og námskeið að baki og gætu þetta verið þessir meðferðar aðilar að bjóða þeim sem þarna eru upp á regluleg samtöl, kannski 2 sinni í viku eða 1 sinni í viku, en það bara engin tími og ég í rauninni að leggja fram þessa hugmynd að það verði skoðað að það séu aðilar sem hafa það sérstaklega á sinni dagskrá, hvort sem eru ráðnir sérstaklega til þess eða sem hluti af þeirra starfi, að eiga þessi samtöl við fólki á hjúkrunarheimilinu. Þannig að það sé með reglulegum hætti, bjóða upp á það, það getur þessna verið bara tilboð til þeirra sem hafa áhuga eða löngun að spjalla og ræða saman, en og það geti eina vikuna verið ákveðið margir, næstu viku færri eða fleiri, en þetta sé hluti af þjónustunni sem að borgin býður upp á innan hjúkrunarheimila og einnig að koma heim til fólk sem þess óska og eiga svona samtal þar sem að þetta maður við mann og að hlusta, veita stuðning, ráðgjöf og hvað eina sem viðkomandi þarf. Nú hefur stundum verið sagt að maður komið með tillögu sem að ekki nógu og vel útfærð og já, nú von svona undirbúin undir það þegar kemur meirihlutinn kemur í röðum hér á eftir og segir já, við vitum nú ekki alveg hvað við áttu við með þessu eða þetta nú ekki nógu útfærð. En þetta bara opin tillaga að skoða hugmynd af þessu tagi og það hefði ekki verið, held ég, sniðugt að hafa hana neitt frekar útfærða en þetta. En hún í rauninni, kjarninn í henni að fólk á hjúkrunarheimilum og eldri borgar sem búa heima fái til sín aðila sem sérstaklega með það verkefni að eiga svona samtal við viðkomandi. Eftir þörfum, eftir óskum, stundum tíð, stundum sjaldnar. Það það sem þetta gengur út á og þetta vantar í borginni, þetta vantar í þjónustukerfi borgarinnar. Og skjáheimsóknirnar frábærar sem betur fer, þá tókst vel til þar, en það ekki að ná þessu sem að ég hérna að leggja til. Þannig að ég óska eftir því að þetta fái skoðun með faglegum hætti og hérna geti eitthvað gott komið út úr þessu. Baldursdóttir borgarfulltrúi lokar máli sínu og næst á mælendaskrá það Heiða Björk Hilmisdóttir borgarfulltrúi. Forseti, ágætu borgarfulltrúar, byrja á að þakka borgarfulltrúa Flokks fólksins fyrir þessa tillögu. Það sannarlega full ástæða til þess að huga að geðheilbrigði Reykvíkinga og ekki síst eldri Reykvíkinga og ekki skal ég efast það að töframáttur samtalsins mikill og margreyndur og samtalsmeðferðir. Það eins og borgarfulltrúinn endaði ræðuna sína þá var svona von það að hún fengi faglega og meðferð og ég held að það væri gott að vísa þessari tillögu til velferðarráðs til meðferðar. Hún fjallar að stórum hluta þjónustu inn á hjúkrunarheimilum. Hún fjallar líka sálfélagslega meðferðarúrræði sem að bæði eru á vettvangi ríkisins og við gerum vissulega samninga við ríkið rekstur 2 hjúkrunarheimila hérna í Reykjavík og við gerum sannarlega samning við ríkið líka að sinna heimahjúkrun og erum að setja upp núna spennandi teymi í því sem að mögulega væri hægt að vinna eitthvað áfram með það að við komum frekar að þessum sálfélagslega þætti
mætti í þessari þjónustu, en það yrði þó að gerast eins og borgarfulltrúinn kallaði eftir á svona faglegum forsendum og í góðu samstarfi við ríki sem ber ábyrgð á heilbrigðisþjónustu í landinu. Þannig að ég held að án þess að ég taki neina sérstaka afstöðu til þess hversu mikilvægt það er að minnka lyfjagjöf eða hvort að alltaf liggi greiningar fyrir, þekki það ekki en auðvitað ef að hægt er að mæta þörf fólks með öðrum hætti þá er það sjálfsagt, sérstaklega fólk óskar eftir því. Við höfum verið að prófa ýmsar leiðir til þess að vera í sambandi. Ég veit að það er hægt að nota skjáumsóknir og ég veit að sálfræðingar eru að nota þær í þessum sálfélagslega þætti en það má vera aðrar möguleikar væru þarna mikilvægari. En í það minnsta, ef það er vilji borgarfulltrúans að þessi þjónusta eigi að vera til staðar á hjúkrunarheimilum eða almennt í heimahúsum, þá er mikilvægt að beina þeirri vinnu til ríkisins og það gætu við gert í velferðarráði og fengi þá fagfólk sem að starfar á þessu sviði fyrir Reykjavíkurborg til þess að hjálpa okkur með það. Þá hefur Heiða Björk Hilmarsdóttir, borgarfulltrúi, lokið máli sínu og óskar borgarfulltrúi eftir andsvari. Já, það datt eitthvað út hér, en þá hefur sem sagt Kolbrún Baldursdóttir, borgarfulltrúi, óskar eftir að veita ansvar. Já, takk kærlega fyrir. Ég vil þakka borgarfulltrúanum Heiðu Björk Hilmarsdóttur fyrir hennar viðbrögð og það er nú svo ótrúlegt hvernig maður er orðin hérna að maður er þakklátur fyrir bara allt sem er annað en að fella eða vísa frá. Það er von, sem sagt. Og mín von er nú svo sem, og væntingar var nú bara einfaldlega það að þetta kannski fengi mitt frekari skoðun, en ég hef náttúrulega alltaf áhyggjur þegar að tala að beina einhver til ríkisins. Við vitum nú alveg hvernig það er að ganga að fá auki fé og fé frá ríkinu til þess að taka þátt í ýmsum verkefnum. Og ég vona að niðurstaðan verði nú ekki að byggja eingöngu á því. Hér er ég til dæmis ekki endilega að tala að þurfa að vera sálfræðingar, sérfræðingar í klínískri sálfræði til þess að sinna þessum verkefnum. Það er orðið mjög mikið af alls konar menntun núna í gangi, styttri menntun þar sem fólk lærir samtalstækni og viðtalstækni. Það er bara mjög gott og reynt í því og auðvitað viljum við gera kröfur til þeirra sem sinna svona störfum. En eins og ég segi, þetta er svona orðið breiðari hópur og það hefur gerst undanfarin ár eins og við vitum, það er svo mikill hraði á samfélaginu og það einfaldlega hefur ekki unnist tími til þess bara setjast niður með fólki og gefa því þennan tíma og það felst í þessari tillögu að finna einhverjar leiðir í því að það rúmist innan dagsins, hvort sem það er starfsfólk sem fyrir eða einhverjar viðbætur eða einhver sem kemur reglulega, vikulega, hvernig sem það er, má útfæra þetta með ýmsum hætti og prófa þetta líka kannski og sjá hvort að svo getur vel verið að fólk á hjúkrunarheimilum heima og segja engan áhuga á einhverju svona og sumir eiga auðvitað sínar aðstandendur og börn og barnabörn sem eru kannski að sinna svolítið þessu hlutverki að eiga tíma með viðkomandi. Þannig að það er náttúrulega ýmislegt í þessu, en gott og vel, þetta fer til velferðarráðs, já, þar sæti sjálf og hlakka til að fylgjast með og bara það komi kannski eitthvað út úr þessu, eitthvað þessi einhver sproti, vegna að við höfum í rauninni aldrei kannski formgert vinnu eða svona verkefni af þessu tagi nákvæmlega. En að vísa einhverju, eða hugsa já, ríki þarf þá að koma inn í þetta og ef þeir kemur ekki þaðan þá mun þetta bara deyja, það þætti mér þetta mjög leiðilegt. Borgarfulltrúinn Kolbrún Baldursdóttir, lokið við að veita ansvar og næsta mælendaskrá Sanna Magdalena Mörtudóttir, borgarfulltrúi. Forseti, borgarstjórn og borgarbúar, mér finnst þetta góð tillaga. Það er mikilvægt að efla samtal og oft vantar fólki einhvern til þess að tala við í stað þess að fá lyfjaávísun án samtalsmeðferðar. Það hefur verið mikið í umræðunni að Ísland sé ofarlega á lista varðandi lyfjanotkun, þannig að ég fór og
fór að skoða eins tölurnar á baku það og nýjustu lyfjagagnagrunnar fjölluðu helst fjölda útleystra lyfja í COVID og almennt lyfjanotkun og þróun hennar milli ára. Þannig ég fór aðeins aftur á bak í tímann og þessar upplýsingar eru úr talnabrunni embætti landlæknis frá því í október 2017 sem ég ætla að fá að lesa með leyfi forseta. Ísland hefur í gegnum tíðina verið töluvert sér á báti þegar kemur að lyfjanotkun. Í samanburði við lyfjanotkun annars staðar á Norðurlöndunum má sjá að Ísland talsvert frábrugðið hvað varðar mikla notkun á lyfjum sem virka á taugakerfið. Ber þar helst að nefna róandi og kvíðastillandi lyf, auk svefnlyfja, þunglyndislyfja, þar sem notkunin hefur að jafnaði verið tvöfalt meiri en í nágrannaríkjunum. Á meðan lítil breyting hefur orðið í notkun kvíða- og svefnlyfja á Íslandi undanfarin ár, hefur notkun þunglyndislyfja aukist hér á landi frá ári til árs. Möguleg skýring á þessari miklu notkun hérlendis hefur verið talsvert í umræðinu upp á síðkastið og skortur á öðrum meðferðarúrræðum hefur verið nefndur sem hluti af skýringunni. Þrátt fyrir mikla og oft á tíðum neikvæða umfjöllun mikla notkun Íslendinga á þunglyndislyfjum má ekki gleyma að er að ræða meðferðarúrræði gegn alvarlegum sjúkdómi. Til að hægt verði að minnka notkun þunglyndislyfja er nauðsynlegt að önnur meðferðarúrræði séu fyrir hendi til að anna þeirri miklu þörf sem virðist vera til staðar. Tilvitnun lýkur. Mér finnst mikilvægt að draga þetta fram hér til að undirstrika mikilvægi þess að fólk hafa alltaf aðgengi að samtalsmeðferð og undirstrika að hún sé þá gjaldfrjáls. Oft vantar þetta aðgengi og við höfum heyrt margar sögur þar sem að fólk segir oft bara ég vildi bara tala við einhvern. Það er það sem vantaði. Þannig að ég styð þessa tillögu og það er þetta sem ég vildi leggja áherslu á. Þá hefur Sanna Magdalena Mörtudóttir lokið máli sínu. Næst á mælendaskrá er Marta Guðjónsdóttir, borgarfulltrúi. Forseti, ágætu borgarfulltrúar, þetta er alveg fínasta tillaga hér sem að borgarfulltrúi flokksins Kolbrún Baldursdóttir leggur hér fram. Ég held að sé fullt þörf á því að það sé til staðar einhvers konar sálfræðilegt eða sjálffélagslegt meðferðarúrræði fyrir eldri borgara. Við vitum það að andlegri heilsu hrakar oft á þessum aldri, ekki síst við það að fólk breytir hlutverk og það er í minni félagslegum tengslum og við hefum orðið þess áskynja núna í COVID að það er mikil þörf fyrir stuðning við þennan aldurshóp sem hefur einangrast kannski meira en aðrir. Þó að við höfum öll einangrast í COVID þá er það þessi aldurshópur sem kannski fer verst út úr því og ekki síst á hjúkrunarheimilum. En ég velti aðeins fyrir mér og hún talar hér það að tillagan sé opin, það er vissulega rétt, hún er það og ágætis greinargerð sem fylgir henni. En ég hef aðeins áhyggjur af orðalaginu í tillögunni þar sem að er verið að tala sálfélagslegt meðferðarúrræði á hjúkrunarheimilum og í heimahúsi. Við vitum það að ríkið rekur flest öll hjúkrunarheimilin og þau eru á forræði þess en ekki Reykjavíkurborgar. Vissulega rekur Reykjavíkurborg Droplaugarstaði og samkvæmt heimasíðu þar þá kemur það fram að þar er til staðar sálfræðilegur stuðningur sem er vel. Ég held að með því að setja hjúkrunarheimilin inn í með þessum hætti þá gætum við verið að tefja fyrir því að þetta úrræði standi til boða þessum aldurshópi með því að við þurfum að fara í einhvers konar samningaviðræður við ríkið þessa hluti. Þannig að ég hefði talið kannski heppilegra að tillagan hefði hljóðað upp á það að þetta úrræði væri til staðar á velferðarsviði hjá þjónustumiðstöðvunum
og þannig yrði betra aðgengi fyrir alla, hvort heldur sem þeir eru búsettir í Reykjavík á hjúkrunarheimilum eða í heimahúsum. Hjúkrunarheimili eru heimili fólksins sem þar býr, þannig að þeir einstaklingar ættu þá eiga rétt á því að sækja sér meðferðarúrræði á þjónustumiðstöðvunum, rétt eins og þeir sem að búa á sínum einkaheimilum. Þannig að ég ætla að leggja hér fram breytingartillögu við tillöguna af því að okkur finnst þetta mikilvægt, þetta úrræði sem að borgarfulltrúi Kolbrún Baldursdóttir leggur hér fram. Hún hefur mikið metnað fyrir því að það sé gert betur á þessu sviði og fyrir hann ber að þakka, en ég ætla að lesa upp breytingartillögu okkar borgarfulltrúa Sjálfstæðisflokksins og leggja hana fram og hún hljóðar svona. Borgarstjórn leggur til að velferðarsviði verði falið að móta verkefni sem snýr að eflingu geðræktar eldri borgara innan þjónustumiðstöðva Reykjavíkur með áherslu á meðferðarúrræði. Ég vona að það verði tekið vel í þessa breytingartillögu og ég held, eins og ég segi og ítreka það, að ég held að þetta sé betri farvegur af því að þarna verið að blanda saman hjúkrunarheimilunum sem eru á forræði ríkisins og ég hef verulegar áhyggjur af því að við sem bara fara ansi mikla krísuvikuleið til þess að koma þessu úrræði á, vegna þess að við getum svo auðveldlega gert það sjálf strax með því að fara þá leið sem að við sjálfstæðismenn leggjum hér til í dag. Þá hefur borgarfulltrúi Marta Guðjónsdóttir lokið máli sínu og hefur hún lagt hér fram breytingartillögu og biður forseti að senda tillöguna. Þá hefur einn borgarfulltrúi óskað eftir að veita andsvar, það er Kolbrún Baldursdóttir borgarfulltrúi. Já, ég er bara að byrja að þakka borgarfulltrúa Mörtu Guðjónsdóttir fyrir hennar innlegg. Ég er að náttúrulega heyra þessa breytingartillögu bara núna og hef þess vegna ekki geta kannski neitt svona spáð í hana. En þetta er alveg góði punktur og það sem ég sagði áðan í andmælum mínum, andsvari mínu við borgarfulltrúa Heiðbjörg Hilmisdóttir að ég hef áhyggjur af því ef á að fara að beina einhverju til ríkisins. En það er eitt í þessu samt að ég er ekki að hugsa þetta þannig að eldri borgar þessi hópur sé að fara neitt til að sækja sér að þjónustu á þjónustumiðstöðvum. Þessi aðstoð, þetta úrræði þarf að vera á staðnum, það þarf að vera til staðar á hjúkrunarheimilunum og það þarf að koma heim til fólksins. Þannig að öðruvísi held ég þetta muni ekki geta gengið eða það verður svona alltaf erfiðara sem verður náttúrulega einfaldlega ekki að fara mikið og treysta sér ekki. Þannig að ég sé fyrir mig kannski að sé hægt samt að gera hvort tveggja og það eru samningar við ríkið þjónustu á hjúkrunarheimilunum. Þetta gæti hugsanlega komið inn í slíka samninga en síðan gæti líka borgin sinnt þessu fólki í heimahúsum. Þannig að kannski útilokar ekki eitt annað. Þannig að ég hefði kannski viljað fá meiri tíma til þess að skoða þessa breytingartillögu. Þannig ég er eiginlega bara mjög óviss hvort að það sé eitthvað sniðugt hjá mér núna að fara að samþykkja hana. Frekar að leyfa kannski þeirri sem að fyrir liggur einfaldlega að fara þá til meðferðar í velferðarráði og auðvitað eins og ég hef alltaf sagt að tillögurnar frá Flokki fólksins er ekki heilagar 100%. Það eru oft stundum bara langleiðin en síðan á eftir að koma inn með alls konar kannski breytingar á hvort það er orðalag eða útfærslur og þegar ég var svona frekar að segja hún var opin þá átti ég nú meira við það að þetta geti verið breiður hópur meðferðaraðila og þannig er ekkert verið að festa niður einhverja tíðinni. Heldur þetta sé meira verið svona að kanna eftir þörfum hvers og eins á hverjum stað. Að veita ansvar, óskar borgarfulltrúi eftir að svara ansvari? Já, þá svara ansvari Marta Guðjónsdóttir borgarfulltrúi. Forseti, ágæta borgarstjórn, tillaga okkar sjálfstæðismanna felur í rauninni það í sér að þjónustumiðstöðvarnar, að þetta meðferðarúrræði verði á forræði þeirra og þjónustumiðstöðvarnum verði falið og velferðarsviði að móta þetta úrræði.
hvar þjónustan veitt, getur verið margbreytilegt. Það gæti hugsanlega komið út úr útfærslunni að hluta til yrði þjónustan veitt inn á þjónustumiðstöðvunum, að hluta til einhvers staðar annars staðar. Mér finnst bara mikilvægt að velferðarsviðið fái að móta tillögur þess efnis og ég ger svona fastlega ráð fyrir því að þau jafnvel hafi kannski enn fleiri hugmyndir en ég sjálf. Ég hef ýmsar hugmyndir það hvernig var hægt að útfæra þetta, en ég treysti velferðarsviðinu til þess að móta tillögur sem að síðan þá verða lagðar fyrir velferðarsvið og það vantarlega okkur í framhaldinu sem að við getum þá rætt og annarkvort gert breytingar á og komið breytingatillögu við eða bara samþykktar. Aðalatriðið það að þetta verði unnið hratt og örugglega og ekki síst í ljósi þess að við erum á þessu COVID-tímabili þar sem að ástandið mjög þungt og við þurfum að mæta þessum hóp og ég ítreka það. Þessi hópur hefur farið einna verst út úr COVID hvað félagslega einangrum varðar. Þess vegna þurfum við að bregðast hratt við og ég vona að við getum bara sameinast það vegna þess að ég held að við höfum öll sömu markmið hér í dag hvað þennan málaflokk varðar. Ég heyri ekki betur á umræðinu. Þá Marta Guðjónsdóttir borgarfulltrúi búin að svara andsvari og óskar þá veita andsvar öðru sinni Kolbrún Baldursdóttir borgarfulltrúi. Já, takk fyrir og já, sannarlega, við höfum öll sem markmið, við þekkjum þetta, þessi tvei borgarfulltrúar allavega, ég og borgarfulltrúi Marta Guðjónsdóttir, við þekkjum þetta sannarlega af eigin raun, hvernig að vera með, að eiga aldraða foreldra einmitt á hjúkrunarheimili og heimahúsi. En ég nú á því samt sem áður held ég bara að treysta velferðarsviði til að taka við minni tillögu og vinna með hana. Ég held að með breytingartillögunni verði ekkert endilega önnur vinna hjá velferðarráði og ég líka svona búin að vera svolítið talsmaður þess að þjónustumiðstöðin sé ekki milliliður milli fólksins og meðferðaraðilana. Þannig að það langar mig bara að sjá þetta á staðnum og geta kannski gengið öðru en að það sé á forræði þjónustumiðstöðvanna. Þannig að ég svona með ákveðnar efasemdir það. Að þetta kom líka seint og svona mér á óvart kannski, þá held ég bara treysti mér ekki til annars en að halda mig við mína tillögu og vera bara sátt við það að hún fari inn í velferðarráð velferðarsvið og ráð sem ég get þá fylgt henni eftir og þá má meðhöndlana þar áfram og kannski mun þá vera alveg hægt að hugsa sér að koma með aðra tillögu í kjölfarið ef illa fer fyrir þessari þar sem hún afmarkaðri meira og þá í þá áttina sem borgarfulltrúi Marta Guðjónsdóttir að leggja til. Þá Kolbrún Baldursdóttir borgarfulltrúi búin að svara andsvar öðru sinni og það andsvörum lokið. Það eru fleiri á mælendaskrá og forseti var búin að biðja að þessi breytingartillögu send. Allir sem vilja sjá hana en það komin tími yfir boða fundarhlé sem náttúrulega þarf að halda sig við. Fólk þarf að skipuleggja sig af því að hér nú skipt í borgarstjórnarsalum þau sem eru í salnum og eru heima. Þannig að það tekið matarhlé núna. Já, og byrjum aftur 18:45.
Þá fundi í borgarstjórn fram haldið. Allir að Það þarf að slökkva á einhverju tölvunni þá? Þú ert eftir að útvarpsstaðið betri? Já. Hvort ég sé nokkuð tengt. Aftur. Þá fundi í borgarstjórn Reykjavíkur fram haldið. Komið var af afgreiðslu að máli 3 tillaga borgarfulltrúa Flokks fólksins sálfélagslegt meðferðarúrræði fyrir fólk á hjúkrunarheimilum og í heimahúsum. Fram hafði komið breytingartillaga frá borgarfulltrúa Sjálfstæðisflokksins en hefur hún verið dregin til baka og berum við því upp nú málsmeðferðartillögu. Málsmeðferðartillagan ráðs. Og lagt til að tillögunni verði vísað til meðferðar velferðarráðs. Þeir sem eru samþykktir þeirri málsmeðferð í salnum. Gefið merki? Ég veit ekki hvað hann að segja. Afsakið, borgarfulltrúi Örn Þórðarson. Nú, já. Heyrðu, næstu umræðum var kannski ekki alveg lokið málið, bið ég borgarfulltrúann afsökunar á þessu og bið velkomin í pontu borgarfulltrúi Örn Þórðarson. Forseti, ágæta borgarstjórn. Já, takk fyrir það, munið mér á mælandaskráði. Ástæðan fyrir ég ætla að taka til máls einfaldlega svo að ég finn það mjög góður samhljóður í umræðin þetta ágæta mál og ég held sem búið að finna mjög góðan farveg fyrir áframhaldandi vinnslu í þessu mikilvæga máli sem við getum öll staðið saman að. Og þess vegna var ágætt að draga tilbaka þessa breytingartillögu sem við lögðum til áðan, einmitt í því ljósi að það og ég skynja það, ekki bara í salnum heldur líka víðar, að það fullur samhugur það að samþykkja þá málsmeðferðartillögu sem meirihlutinn ætlar að bera fram að málinu verði vísað til velferðarsviðs og velferðarráðs til meðferðar og ég styð það og við gerum það auðvitað öll í Sjálfstæðisflokknum og vonandi allir í þessu sal. Þess vegna okkar breytingartillaga dregin tilbaka og við lýsum þá yfir stuðningi í framhaldinu við málsmeðferðartillöguna og vonum að þetta ágæta mál frá Flokki fólksins fái það brautargengi sem það þarf að fá. Takk. Og þá komið að því að afgreiða tillöguna. Allir mættir? Hjálmar með okkur í fjarfundi? Borgarfulltrúi Hjálmar Sveinsson. Já. Heyrðu, við höfum ekki verið alveg tilbúin í að halda fundinum áfram. Við tökum hlé á fundi í 5 mínútur. Takk fyrir.
Þá er fundi í borgarstjórn Reykjavíkur framhaldið. Næsta dagskrá er afgreiðsla á tillögu nr. 3 sem er tillaga borgarfulltrúa Flokks fólksins samfélagslegt meðferðarúrræði fyrir fólk á hjúkrunarheimilum og í heimahúsum. Fyrir fundinum liggur málsmeðferðartillaga að vísa málinu til meðferðar velferðarráðs og mér skilst að það sé mjög breið samstaða þessa málsmeðferð, þannig að ég ætla að líta svo á að málið sé samþykkt ef enginn hreyfir andmælum. Næsta dagskrá er þá 4. mál, umræða hlutdeildarlán og tækifæri Reykjavíkur uppbyggja hagkvæmra íbúða. Það verður óskað eftir þessu máli verði frestað til næsta fundar. Við því er orðið. 5. liður, tillaga borgarfulltrúa Sósíalistaflokks Íslands alþjóðahús. Einnig hefur óskað eftir því að þessu mál sé frestað til næsta fundar og við því er orðið. Næsta dagskrá er þá umræða mansal að beiðni borgarfulltrúa Sósíalistaflokks Íslands og fyrsta mælendaskrá er borgarfulltrúi Sanna Magdalena Mörtudóttir. Forseti, borgarstjórn og borgarbúar. Hér tel ég mikilvægt að tala hvað við getum gert til að vera vakandi gegn mansali og svo hvað við getum gert til að taka á móti þeim sem hafa orðið fyrir því og að flýja það. Og Reykjavíkurborg hefur áður tekið þetta mál á dagskrá og þar meðal annars rætt verkefnið Vopn gegn vændi og kynlífsmansali, en það er samstarfsverkefni Reykjavíkurborgar, lögreglunnar á höfuðborgarsvæðinu og samtaka ferðaþjónustunnar. Og þar er að ræða fræðsluefni fyrir hótel og gististaði vændi og kynlífsmansal. Þar sem markmið að starfsfólk hótela, gististaða og veitingastaði læri að þekkja einkenni vændis og kynlífsmansals og tilkynni slíkt til lögreglu ef að grunur leikur á að það fari fram á staðnum. Og það er svona ein hliðin á þessu að vera vakandi og læra hvernig sé best að bregðast við. Og svo hin hliðin er að við heyrum oft að það eigi að vísa fólki úr landi sem að hefur flúið ömurlegar aðstæður þó að það uppfylli öll skilyrði alþjóðlega vernd. Þannig að þetta er það sem ég vildi ræða hér í dag. Hvernig getum við sem hluti af þessu alþjóðasamfélagi sem við tilheyrum tekið þátt í því að fólk fái mannúðlegra viðmót. Eigum við að reyna sem samvinnu borgarstjórn að láta heyrast hærra í okkur gagnvart ríkisstjórninni sem fer með þessi mál, eða eigum við að reyna að leggja fram tillögu samvinnu með ríkinu að taka á móti fólki í þessari stöðu, eða hvað er til ráða? Hvernig getur borgin sem höfuðborg landsins og stærsta sveitarfélagið unnið að því að aðilar sem eru fórnarlömb mansals og hafa óskað eftir alþjóðlegri vernd eigi ekki á hættu á því að vera vísað úr landi, og þó svo að Reykjavíkurborg fær ekki með málefni Útlendingastofnunar, þá getur hún hvatt ríkisstjórn til þess að sýna aukna mannúð þegar kemur að því að veita einstaklingum alþjóðlega vernd hér á landi. Bjarkarhlíð hefur verið falið að halda utan umsjón með framkvæmdateymi mansalsmál og ég velti fyrir mér hvort í þessu samhengi það megi setja fram viðræður eða tillögu að borgin leiti til ríkisins og bjóðast til að taka á móti fólki þar sem að rökstuddur grunur mansal og veiti því húsnæði og framfærslu ef þörf er á. Mér er mikilvægt að ræða þessi mál. Við sjáum að fólk ofta að koma úr alveg hræðilegum aðstæðum og ég vildi fá umræðu þetta, hvernig við bregðumst við, hvort við teljum ekki tilefni til þess. Reykjavíkurborg hefur verið með verkefni þar sem að það er verið að taka á móti rithöfundum sem að undir heitinu International Cities of Refugee Network, og það er ekki alveg náttúrulega sambærilegar aðstæður en kannski svona vísa til þess að við viljum auðvitað vera borg sem að hlustar þegar fólk að koma úr
erfiðum aðstæðum. Ég vildi aðeins svona nefna þetta verkefni í samhengi, þó þetta sé ekki það sama, en mér finnst mikilvægt að ræða þessi mál og svona hvernig borgin sem höfuðborg landsins telur að það eigi að snúa sér þessu út af við. Þetta er tvíþætt að vera vakandi gagnvart þessu hér og svo hvort og þá hvernig við eigum ekki að bregðast við þegar við vitum að það er fólk hér sem á að hætta á að vera vísað tilbaka í hræðilegar aðstæður. Þannig ég vona að við getum átt góða umræðu þessi málefni hér. Og oft er þetta jafnvel einstaklingar sem að bíða eftir svari og hafa búið hér í borginni lengi, að bíða eftir afgreiðslu sinna mála. Þannig að mér finnst þetta mjög mikilvæg umræða. Þá borgarfulltrúi Sanna Magdalena Mörtusdóttir lokið máli sínu og næsta á mælendaskrá borgarfulltrúi Heiða Björg Hilmisdóttir. Ég var búin að biðja ansvar. Heyrðu, ég biðst innrar afsökunar, það fór fram hjá mér. Borgarfulltrúi, var það Sabine? Já. Borgarfulltrúi Sabine Leskov hefur beðið að veita andsvöruræðu borgarfulltrúans. Gjörðu svo vel. Já, ég bara þakka borgarfulltrúum Sanna Magdalena Mörtusdóttir fyrir að setja þetta á dagskrá. Þetta er svo sannarlega mikilvægt málefni og algjörlega ástæða svo sem að skoða núna hvað er öðruvísi núna í COVID varðandi mansal. Þá væri eiginlega fyrsta spurningin mín, hefur hún þá eitthvað til grundvallar, einhverja upplýsingar, hvað hefur breyst eða hvað er að gerast. Og svo ef hún gæti aðeins útskýrt samanburð við ICON-verkefnið sem ég skildi ekki alveg hvað samhengið þar er. Þá hefur borgarfulltrúi Sabine Leskov lokið að veita andsvar og svarar andsvari borgarfulltrúi Sanna Magdalena Mörtusdóttir. Já, forseti, borgarstjórn og borgarfulltrúa, ég þakka borgarfulltrúanum Sabine Leskov fyrir þetta. Það sem ég var að vísa í við fyrra verkefnið er svona að Reykjavíkurborg hefur verið að skoða það áður hvernig sé hægt að taka á móti einstaklingum sem eru að koma erlendis frá. Þannig að svona, ég vildi kannski vísa í hvort það væri svona svipað grundvöllur til þess að skoða hvort það væri eitthvað svona fordæmi. Þó þetta sé náttúrulega bara alls ekki eins, þú veist, það er ekki hægt að bera saman þetta tvennt, svona svo ég hnykki á því, en bara svona að því við vitum að, þú veist, hér erum við náttúrulega ekki Alþingi, en bara svona að ég sé alveg með að skýrt, þú veist, hvað Reykjavíkurborg gerir, hvað Alþingi gerir, hvort að þetta væri eitthvað svona fordæmi sem að væri hægt að einhvern veginn skoða hvernig verklagi var þar og hvort að eitthvað að því gæti átt við hér ef við erum að skoða svona það að taka á móti einstaklingum sem eru að koma úr erfiðum aðstæðum. Það er svona það helsta sem ég vildi bara nefna upp á fordæmisgildi og svo í rauninni er þetta sett fram á umræðustigi til að ræða þessi mál af því að ég bara veit ekki hver staðan er upp á COVID og hvort það hafi breyst mikið og til að þetta sé mikilvægt að skoða bara út frá þeirri stöðu. Það er bara mjög góð ábending að skoða hvort það sé eitthvað svona öðruvísi spurningar sem að þurfa að spyrja í tengslum við heimsfaraldur og þá hvaða spurningar þurfa að spyrja þegar að vera að fara þá lengra stað með þessa umræðu hvernig Reykjavíkurborg geti brugðist við. Þá er borgarfulltrúi Sanna Magdalena Mörtusdóttir lokið við að svara andsvari. Borgarfulltrúi Sabine Leskov, viltu veita aftur andsvar? Nei, þetta er fínt. Þakka fyrir svarið. Þá er andsvörum lokið og næsta mælendaskrá er borgarfulltrúi Heiða Björg Hilmisdóttir. Forseti, ágætu borgarfulltrúar, byrja að þakka borgarfulltrúanum Sannu Magdalenu Mörtusdóttir fyrir að setja þetta mikilvæga mál á dagskrá. Mansal er auðvitað hræðilegur glæpur og hræðilegt að vita til þess að milljónir manns verði fyrir því
á hverju ári og auðvitað vitum við að mansal á sér líka stað á Íslandi. Það sem við höfum tekið þátt í þjónustu sem veitt í gegnum Bjarkarhlíð og þar núna þjónusta við mansalsþolendur eða fórnarlömb. Það svona, þetta eru svona alvarleg ofbeldisgerð þar sem fólk rænt frelsi sínu. Við höfum tekið þátt í því í Reykjavíkurborg og við tökum auðvitað þátt í starfsemi Bjarkarhlíðar og þar hafa komið inn mál sem hafa sannað það að þetta mikilvægt að þessi gátt sé til staðar. Hins vegar það ríkið sem á að veita þjónustu og meta hvernig bregðast eigi við og það búið að vera að vinna árum saman hjá ríkinu í því að búið til nýja aðgerðaráætlun gegn mansali. Og Ísland hefur ekkert komið neitt sérstaklega vel út svona í alþjóðlegum samanburði við það hvernig við bregðumst við mansali á Íslandi. Og hingað koma úttekt reglulega og hafa gagnrýnt Ísland. En mér sýnist nú að það núna mál fyrir þinginu þar sem að vera að herða refsingu við því að þá sem að beita aðra mansali eða og sem að jákvætt þar með aukast rannsóknar tækifæri lögreglu og annað slíkt. Þannig að við fylgjumst spennt með og það hefur verið heilmikil vinna í gangi og þetta auðvitað flókið mál sem að kemur að mjög mörgum aðilum. En það mjög mikilvægt eins og borgarfulltrúinn sagði áðan að allir séu meðvitaðir að mansal á sér stað á Íslandi og að við þurfum öll að þekkja merkin og vita hvernig við eigum að bregðast við. Og ég hvet borgarfulltrúa jafnt sem aðra til þess að gera það. Við erum að gera nýja aðgerðaáætlun núna eða uppfæra aðgerðaáætlun borgarinnar núna gegn ofbeldi og mansal auðvitað ein birtingarmynd ofbeldis. Þar talað samvinnu. Við settum á fót teymi sem kannski sýnir hversu samþætt samstarf þetta eða þarf að vera. Við settum á fót teymi sem var svona efling samstarfs í vinnu gegn vændi og mansali sem var okkar svona vilji þar sem að ríkið var á þeim tíma ekki með teymi eða allavega ekki virkt teymi og í því lögregla, byggingafulltrúi, heilbrigðiseftirlit, slökkvilið, höfuðborgarsvæðisins, mannréttindaskrifstofa, vinnueftirlit, velferðarsvið, innkaupaskrifstofa og þarna svona verið að vinna saman að því að ræða hvaða hlutverki hver og einn gegnir og hvernig hægt að vinna gegn þessu. Núna kannski þetta svolítið vonandi að færast yfir á hendi ríkisins. Þjónustan komin inn í Bjarkarhlíð og það einhverjar væringar það að það verði meira tekið á þessu innan ríkisins. Ísavía gaf út myndbönd á síðasta ári svona birtingamyndir mansals. Þá auðvitað verið að tala eins og á landamærum, af því oft þetta fólk sem flutt á milli landa. Við höfum talað arfveiknisátak, við höfum tekið þátt í því. Við fengum fólk sem gerði vídeó vændi og mansal, hvernig það birtist og hvernig við sem borgarbúar getum verið reynda að taka eftir merkjum það þó að þetta fari auðvitað oft leynt en líka hvernig við ætlum að koma þeim skilaboðum til þeirra sem eru þolendur mansals að við viljum þjónusta þau. Ekki auðvelt en mjög mikilvægt. Við vorum að vinna með samtökum ferðaþjónustunnar varðandi það að koma í veg fyrir að mansal, sérstaklega vændi og mansal viðgengist á þeirra í hótelum og gistiheimilum og slíkum stöðum. Þannig að við erum búin að gera eitt og annað en þetta auðvitað eitthvað sem þarf eiginlega alltaf að vera í umræðinni og skilst
að ríkið sé núna að finna einhvern nýjan aðila sem að eigi að sjá fræðslu og vitundavakningu innan landsins og Reykjavíkurborg að sjálfsögðu tilbúin til þess að taka þátt í því. Við höfum verið með fræðslu fyrir okkar starfsfólk, fyrir heilbrigðisfulltrúa og byggingafulltrúa og starfsfólk velferðarsviðs og þetta eitthvað sem þarf alltaf að vera í gangi og ég held að ástandið eins og það er núna með þessum aukna ójöfnuði og fátækt í heiminum sem að COVID er þegar farið að hafa þau áhrif og líklega mun þessi aukni ójöfnuður sem að eru auðvitað rót vandans að fólk ofta að leita sér að betri lífsskilyrðum og verða jafnvel fyrir því að lenda í einhverjum svona mansalshringjum. Vinnumansal jafnvel ekki, er líka algengt að fólk að koma hingað og til Evrópu í vinnumansal líka, þannig að það er svo sem ekki bara vændi og mikilvægt að taka það fram að það er verið fólk að misnota sér neyð annara og selja þau í þræla vinnu. Ýmiss konar og það er auðvitað eitthvað sem við eigum aldrei að geta sætt okkur við og samkvæmt Sameinuðu þjóðunum þá eru vísbendingar það að fleiri sé að verði mögulega þolendur mansals eftir í þessari COVID og jafnvel að þeir sem eru nú þegar mansalsfórnarlömb séu núna í enn erfiðari stöðu því að stundum hefur þá jafnvel vinnan sem að þeir voru fluttir á milli landa til þess að sinna ekki verið lengur til staðar og ýmislegt slíkt. Þetta þó ekki eitthvað sem að ég hef rannsakað og ekki kannski alveg sögt mér ofan í en okkur hefur langað að ekki sögt mér ofan í akkurat núna en ég hef sannarlega gert það sem formaður ofbeldisvarnarnefndar og okkur hefur í rauninni langað í ofbeldisvarnarnefndinni eiga sæti Stígamót, lögregla, embætti landlæknis og Kvennaathvarfið auk fulltrúum Reykjavíkurborgar og okkur hefur langað til þess að bjóða borgarfulltrúum upp á vinnustofu það bara hvaða aðgerðir Reykjavíkurborg vill sjá í þessari aðgerðaáætlun gegn ofbeldi og mér finnst alveg augljóst að þar inni þurfum við að ræða það hvað við getum gert til þess að sporna við því að hér viðgangist mansal í borginni og hvernig við getum þá stutt við ríkið og þeim aðgerðum sem þau eru og kannski hvatt þið áfram til aðgerða. Þá borgarfulltrúi Heiðbjörg Hilmisdóttir lokið máli sínu og hefur borgarfulltrúi Sanna Magdalena Mörtudóttir óskað við að veita andsvar ræðu borgarfulltrúans. Forseti, borgarstjórn og borgarfulltrúar, já ég vildi þakka Heiðbjörgu Hilmisdóttir borgarfulltrúa fyrir þetta innlegg og tek undir mikilvægi þess að hafa svona vinnustofu. Já, það hafa ekki fleiri hvatt sér hljóðs undir þessum lið og telst umræðum þá lokið. Næsta dagskrá er 7. liður, kosning í skipulags- og samgöngu.
Þá höldum við áfram. Forseta hafi borist ósk að taka inn á dagskrá með afbrigðum ályktunartillögu öryggi kjörinna fulltrúa. Lítur svo forseta á að þau afbrigði séu samþykkt ef enginn hreyfir andmælum. Er það samþykkt? Tillagan sem ræðir er svohljóðandi. Borgarstjórn fordæmir árásir á höfuðstöðvar stjórnmálaflokka og bifreið borgarstjóra og lítur þar mjög alvarlegum augum. Því miður hafa margir kjörnir fulltrúar áður fengið hótanir vegna starfa sinna. Allt slíkt ofbeldi er aðför á okkar frjálsa, lýðræðislega samfélagi og er með öllu óásættanlegt. Gæti að vera hófs í umræðum kjörna fulltrúa og verða friðhelgi einkalífs. Við viljum ekki samfélag þar sem fólk sem helgar sig samfélagsmálum þurfa að óttast öryggi sitt og sinna nánustu. Svo mörg voru þau orð í þeirri tillögu og er þá orðið laust þessa tillögu. Skúli Þór Helgason, borgarstjóri. Já, forseti ágæta borgarstjórn. Stjórnmálaumræðan á heimsvísu hefur verið að taka miklum breytingum eins og við öll þekkjum á undanförnum árum og tengja það margir við tilkomu samfélagsmiðla þegar að framboðið á skoðunum og sjónarmiðum fólks hin ýmsu mál margfaldaðist, borið saman við þann tíma þegar að opinber stjórnmálaumræða í fjölmiðlum, að minnsta kosti hér á landi, takmarkaðist að mestu við fáeina dálksentimetra í örfáum dagblöðum sem að mörg hver voru meira að segja í eigum stjórnmálaflokka og með takmarkaða útbreiðslu. Samhliða þessum breytingum hefur harkan í samfélagsumræðunni vaxið til mikilla muna og á stundum þróast yfir í hreina hatursorðræðu gagnvart einstaklingum og hópum í samfélaginu og stundum í stjórnmálunum. Við Íslendingar höfum blessunarlega verið laus við ofbeldisverk gegn stjórnmálafólki og þjóðþekktum persónum þó nokkur dæmi séu vissulega að gerður hafi verið aðsúgur af stjórnmálamönnum og heimilum þeirra, til dæmis í kjölfar búsáhaldabyltingarinnar. Ég vil þó árétta að gefnu tilefni að ég tel fráleitt að líta á búsáhaldabyltinguna sem einhvers konar orsakavald varðandi aukna hörku gegn stjórnmálafólki því að sú hreyfing var fullkomlega eðlilegt viðbragð almennings við efnahagshruninu og þeim alvarlega trúnaðarbresti sem þar varð milli stjórnvalda og almennings sem fram að því hafði treyst því að stjórnvöld bæru í meginatriðum hag almennings fyrir brjósti. Búsáhaldabyltingin var í öllum meginatriðum friðsamleg mótmælahreyfing þúsunda sem komu saman í viku hverri til þess að ræða stöðu sem ógnaði afkomu heimila land allt og leggja áherslu á mikilvægi þess að stjórnvöld öxluðu ábyrgð. Tilefni þessarar ályktunartillögu sem að forseti las hér áðan og umræðunnar hér í kvöld er skotárás á bíl í eigu Dags B. Eggertssonar borgarstjóra og fjölskyldu hans við heimili þeirra á dögum. Þar sem að friðhelgi einkalífs stjórnmálamanns er rofin með þeim hætti að öryggi fjölskyldu og jafnvel nágranna er stefnt í hættu. Þessi atburður kemur í kjölfar skotárása á skrifstofu nokkurra stjórnmálaflokka í borginni á undanförnum mánuðum og misserum. Lærdómurinn er sá að við erum að horfa fram á breytt landslag þar sem að stjórnmálamenn geta átt von á því að verða fyrir árásum sem að jafnvel ógna lífi þeirra og þeirra nánustu. Þetta er graf alvarleg þróun sem að markar þáttaskil en kemur því miður ekki algjörlega á óvart. Við höfum á undanförnum árum orðið vitni að því að öfgum í skoðunum og opinberum málflutningi hefur vaxið fiskur hrygg á alþjóðavísu og öfgaöfl hafa fengið byr undir báða vængi. Eftir að maður af því sauðahúsi settist í stól Bandaríkjaforseta og notaði þá valdastöðu til að kynda undir ofsóknum og andróðri meðal annars gegn ákveðnum þjóðfélagshópum. Þessi framganga náði hámarki eða nýjum lægðum eftir því hvernig á það er litið þegar að fráfarandi forseti eggjaði stuðningsmenn sína til mótmæla sem enduðu með því að fjöldi óeirðaseggja réðist til inngöngu í bandaríska þingið með þeim afleiðingum að 5 létu þar lífið, þar með talið lögreglumaður. Fólk allan heim hefur fundið sér stað í bergmálshelli fyrrverandi Bandaríkjaforseta og deilt skoðunum hans og málflutningi, þar á meðal nokkur fjöldi hér á landi, þó öllum þorra almennings á Íslandi hafi reyndar blöskrað framganga hans á valdastóli. Enginn veit hvað þeim einstaklingi gekk til sem skaut á fjölskyldubíl borgarstjóra eða þeim sem skutu á skrifstofu stjórnmálaflokka hér í borg og við getum ekki fullyrt neitt það hvað kveikti þessi óhæfu verk.
En við ráðum okkar viðbrögðum við þessum atburðum og hvort við grípum til aðgerða sem draga línu í sandinn og undirstrika í eitt skipti fyrir öll að slíku ofbeldi verði mætt af fullum þunga. Ég tel að við séum komin á þann stað að það sé algjörlega nauðsynlegt að draga slík ofbeldisverk fram í dagsljósið, ræða þau, krefja þau til merkja og leggja línur um hvernig við getum brugðist við. Við sjáum dæmið þess hvað getur gerst ef við þegjum og látum slíkt ofbeldi yfir okkur ganga. Þess vegna vil ég nota tækifærið og þakka Degi B. Eggertssyni borgarstjóra fyrir að segja frá árásinu og opna þannig umræðuna á opinberum vettvangi, þó það hafi örugglega ekki verið honum eða fjölskyldu hans léttbært. Ég vil líka þakka Hildi Björnsdóttur borgarfulltrúa fyrir að hafa stigið fram fyrir skjöldu og fordæmt ósmekkleg ummæli félaga hennar í borgarstjórnarflokki Sjálfstæðismanna og Eyþóri Laxdal Arnalds oddvitaflokksins fyrir að taka á málum þess einstaklings af festu ásamt sínum félögum. Ég þakka líka forsætisnefnd fyrir gagnorða og hnitmiðað ályktun sem ég styð af heilum hug. Við fordæmum hvers kyns ofbeldisverk sem beinast að almenningi og stjórnmálafólki, hvaða flokki sem það tilheyrir. Þau skilaboð þurfa að vera skýr og koma úr öllum áttum. Og þess vegna fagna ég þessari umræðu hér í dag og tel að við höfum tækifæri einmitt til þess að láta þetta atvik verða okkur tilefni til þess að bæta vinnubrögð í borgarstjórn og málflutning borgarfulltrúa innan og utan borgarstjórnar. Við erum kjörnir fulltrúar almennings sem hefur verið treyst fyrir því ábyrgðarhlutverki að taka ákvarðanir og marka stefnu hvernig megi bæta hag og lífsskilyrði almennings. Við erum að mörgu leyti í forréttindastöðu. Það eru fáir útvaldir sem eru fengnir til þess að sinna þessu mikilvæga hlutverki og þeim ber að fara vel með það vald og þá ábyrgð sem að þeim falið. Síðustu daga hefur mikil umræða skapast árásina við heimili borgarstjóra og margir hafa lagt þar gott til málana þar á meðal borgarfulltrúar. Langflestir en þó ekki allir. Við höfum tímabundið umboð hér í borgarstjórn til að láta gott af okkur leiða. Nýtum það umboð vel og gerum okkar til að bæta stjórnmálamenninguna fyrir almenning í borginni og þá sem á eftir okkur koma. Borgarfulltrúi Skúli Þór Helgason hefur lokið máli sínu við borgarinn kom í andsvar. Borgarfulltrúinn Alexander Brím har óskað eftir að taka til máls. Forseti, það skiptir öllu máli að við sameinumst að fordæma skotárásir sem hafa undanfarið beinst að stjórnmálaflokkum, skrifstofum þeirra og heimilum stjórnmálafólks. Ofbeldi verður ekki liðið. Árásir sem þessar eru ekki aðeins aðferða kjörnum fulltrúum og flokkunum sjálfum, heldur einnig að opnu samfélagi, lýðræðinu og þrótti fólks til að taka þátt í því. Eitt helsta einkenni íslenskra stjórnmála hve opin þau hafa verið. Fólk getur átt von á því að rekast á kjörna fulltrúa og embættismenn á förnum vegi og skipta á skoðunum við þá. Og þannig viljum við hafa stjórnmálin. Það væri eitthvað ómetanlegt og óbætanlegt sem myndi glatast ef við myndum missa þetta. Þannig að við viljum að fólk sé óhrætt við að taka þátt í stjórnmálum og vinna að því að bæta samfélagið sitt. Það er okkur öllum í hag og það er grundvöllur lýðræðisins. Við viljum ekki einangruð stjórnmál þar sem fulltrúar og embættismenn þurfa að fela sig bak við öryggisverði eða skothelt gler og þannig fjarlægjast kjósendur sína. Svarið við auknu ofbeldi í garð stjórnmálana verður ekki að loka stjórnmálin af, heldur opna þau upp á gátt. Þegar lýðræðisfyrirkomulaginu er ógnað, þá svörum við með meira lýðræði. Og ég held að það sé ekkert launungamál að umræðan er að harðna og það eru út í heimi öfl og hreyfingar sem að dreifa mjög markvisst áróðri sem hannaður til þess að spana upp skautun milli hópa og reiði og jafnvel ofbeldi. Það beinlínis markmiðið hjá sumum að við eyðum sem mestu af okkar tíma og orku í að berjast við hvert annað og séum þá ekki að sinna okkar samfélagslegu málum, séum ekki að byggja upp okkar lýðræðislegu ríki. Í sumt af þessu meira að segja framkvæmt beinlínis af andstæðingum þessara ríkja sem að vilja einfaldlega ala á sundringum meðal andstæðinga sinna. Og við þurfum að vera meðvituð það sem að störfum í pólitíkinni að það hefur eitthvað breyst. Þetta
þessi hreyfing sem til í Bandaríkjunum, sem til núna í Evrópu, QAnon og það sem Trump talaði inn í, það sem þessi samsærismenning, hún alveg til á Íslandi. Og þó svo að enginn okkar hér sé að ala á þessum skilningi eða þessum svona öfga samsæriskenningum, þá ná þær til viss hóps Íslendinga. Og þeir tengja það við það sem þeir heyra í sinni pólitík, eða því sem þeim sagt. Og það hefur aðeins breyst að þetta einhvern veginn meiri leikur að eldi, hvernig við tölum við fólk. Því að það viss hópur sem búið að ýta miklu lengra út í öfgarnar heldur en var áður. Fólk sem miklu tilbúnara til þess að fara í eitthvað hræðilegt, miklu sem bara búið að sannfæra sig einhvern veginn að raunveruleikinn sé einhvern veginn öðruvísi en hann og að það sé einhvern veginn bara þekkt skylda þeirra að ráðast gegn lýðræðislega kjörnum yfirvöldum. Þetta óskiljanlegt okkur sem erum ekki þar, en við þurfum að átta okkur á því að þetta raunveruleiki vissra undirhópa í samfélaginu. Og eina leiðin til að berjast við þetta, eina leiðin til þess að berjast við rangaupplýsingar með betri umræðu, betri upplýsingagjöf, betri menntastofnunum, betri félagslegum úrræðum. Og eina leiðin til að berjast gegn þessari vanmáttartilfinningu sem rekur fólk út í svona öfgafull viðbrögð, því að væntanlega fólk sem grípur til beinlínis ofbeldis að upplifa sig væntanlega vanmáttugt og ekki sé hlustað á það. Og eina svarið við því virkara lýðræði, virkara upplýsingagjöf. Það að almenningur yfir höfuð hafi meiri möguleika á að taka þátt í ákvörðunum og geti betur treyst á ákvarðanir sem eru teknar. Veggir munu aldrei leysa vandamál. Geta í besta falli fresta þeim á meðan þau stækka og verða verri. Ég var mjög illa sleginn þegar ég heyrði af þessari skotárás við heimili borgarstjóra og ég veit að við erum það öll. Og það bara ótrúlega sorglegt að litla Ísland sé komið á þann stað að svona hluti geti gerst. Að bara möguleikinn breytir einhverju grundvallaratriði í því hvernig við sjáum þetta. Það að vera með skráð heimilisfang í símaskrá allt í einu orðið eitthvað annað en það var. Það að bjóða fólki heim til sín á einhverjum tyllidögum almenningi orðið eitthvað annað en það var. Það einhvern veginn orðið erfiðara að, hvað segir maður, biðja fólk að vera þannig opið. Það orðið erfiðara að ætlast til þess að við séum áfram þetta opna samfélag sem ég talaði um. En ég vil samt meina að við verðum að reyna það. Ég vil meina að við megum ekki glata því. Ég bara þakka ykkur öllum fyrir hvað það hefur náðst breið pólitísk samstaða í þessu máli. Það mikils virði. Það ótrúlega mikils virði. Bæði hér og á Alþingi og víðar og í samfélaginu öllu. Þá hefur verið mjög víðtæk sátt þetta mál að taka hart á því og fordæma aðgerðir sem þessar. Og ég veit að minn hugur og hugur Pírata hjá borgarstjóra og hans fjölskyldu og við bara tjáum honum það að við bara stöndum með honum í þessu máli og óskum þeim alls hins besta. Takk. Borgarfulltrúi Alexander Briem hefur lokið máli sínu. Næst hefur óskað eftir að taka til máls Heiða Björg Hilmisdóttir, borgarfulltrúi. Forseti, ágætu borgarfulltrúar, vil bara fá að koma upp til að þakka forseta fyrir þessa tillögu sem við tökum hérna inn með afbrigðum að bóka hug okkar til þess ofbeldis sem við höfum orðið vitni að undanfarið og frétt af, því að vissulega var þessi árás á
bíl eða friðhelgi borgarstjóra hræðileg, en líka árásir á skrifstofu stjórnmálaflokkana og þetta mun hafa víðtæk áhrif. Tek auðvitað undir þakkir til borgarstjóra fyrir að hafa bæði sagt frá þessu og líka að hafa tekið umræðuna svona vel því að það erfitt að ræða þegar öryggi manns ógnað. En þetta eitthvað sem við höfum verið að reyna að setja svolítið á dagskrá í dálítinn tíma. Ákveðin hópur allavega innan stjórnar Sambands íslenskra sveitarfélaga hefur talað mikið fyrir því að Samband íslenskra sveitarfélaga beiti sig fyrir því að skoða öryggi kjörinna fulltrúa á Íslandi. Við vitum að öryggi kjörinna fulltrúa er víða minna en almennings. Við göngumst inn á það að við erum hálf opinberar persónur eða opinberar persónur. Löndin hérna í kringum okkur hafa árlega eða annað hvort ár gert kannanir á því hvernig fulltrúar í sveitarstjórnum verði fyrir ofbeldi eða áreiti eða áreitni, hvar það á sér stað, hvort það kynferðislegt eða andlegt á netinu eða annað slíkt. Og niðurstaðan almennt sú að kjörnir fulltrúar á sveitarstjórnarstigi verða fyrir meira ofbeldi heldur en í rauninni fólk sem á þingi sem þó oftast betur varið. Og sænskar tölur hafa verið að tala það að svona 32% kvenna sem eru á sveitarstjórnarstigi og aðeins tæplega 30% karla verði fyrir einhvers konar ofbeldi eða áreitni eða hótunum á hverju ári. Og það auðvitað rosa mikið og það þurfa að vera til leiðbeiningar hvert fólk á að leita ef það verður fyrir slíku. Og ég veit að það samstarf með stjórnmálaflokkana núna að reyna að koma upp einhvers konar gátt þannig að kjörnir fulltrúar, hvort sem þeir starfa á þingi eða í sveitarstjórnum geti haft samband við lögreglu og fengið mat á því hvort að þær hótanir sem þau eru að verða fyrir eru alvarlegar eða ekki og ég held að það sé full ástæða til þess. En ég held að það sé líka full ástæða til þess fyrir okkur að hugsa aðeins hvert borgarfulltrúar eiga að leita ef þeir upplifa öryggi sínu ógnað eða upplifa að þeirra, upplifa einhvers konar ógn eða óþægindi í starfi. Og víða hafa kjörnir fulltrúar bara sama rétt og aðrir starfsmenn sveitarfélaga. Við höfum ekki kannski alveg farið þá leið hér og ég held að þetta sé eitt af því sem við mættum skerpa á. Mér langar líka að segja að þetta auðvitað hræðilegt að upplifa og finna og ekki síst í framhaldi af þessum atburðum í Bandaríkjunum. En ég hef þó fengið líka í vetur þó nokkuð oft vísbendingar það að starfsfólki okkur upplifir líka meiri ógn og meiri óróa og minni þolinmæði og svona, og það auðvitað kannski hluti af því sem vorum að ræða hér áðan stöðuna á vinnumarkaði og stöðuna í samfélaginu og aukinn kvíða og vanlíðan og heimilisofbeldi og við þurfum einhvern veginn að kannski við eigum auðvitað aldrei að skilja að neitt beiti ofbeldi en þetta auðvitað líka eitt af því sem við þurfum að reyna að stuðla hér að fólk fái tækifæri, að það sé aukinn störf og fólki líði ekki illa og við séum virkilega að bregðast við þegar eitthvað kemur upp. Og að borgarbúar finni það að þeir geti leitað til borgarinnar og við séum saman í þessu öllu saman. En ofbeldi auðvitað aldrei svar við neinu og það alveg skýrt að ofbeldi verður aldrei liðið í Reykjavíkurborg saman hvort að það beinist að okkur kjörnum fulltrúum eða einhverjum öðrum. En þegar það beinist að kjörnum fulltrúum og stjórnmálaflokkum þá það oft til þess að þakka niður í okkur og til þess að koma í veg fyrir að við tökum þátt í pólitískri umræðu, að við tjáum ekki skoðanir okkar á ákveðnum málum og það auðvitað aðför að lýðræðinu og í rauninni undirstöðu okkar samfélags. Þannig að það auðvitað að mörgu leyti graf alvarlegt á svo margan hátt. En mér langaði að fá að lesa bókun
stjórnar sambandsins frá föstudaginn, ef ég má, með leyfi forseta. Hún hljóðaði svo: stjórn sambandsins fordæmir árás á bifreið borgarstjóra og húsnæði stjórnmálaflokka. Á Íslandi eigum við að njóta þess að búa í öruggu og öfgalausu samfélagi. Árásir eins og þessar eru ekki bara árásir á fólk, heldur líka lýðræðið, og það getum við aldrei liðið hér á landi. Stjórnin beinir því til ráðuneytis sveitarstjórnarmála að gerð verði hliðstæð könnun á stöðu þessara mála og gerðar hafa verið á Norðurlöndum í tengsli við 8. tölulið þingsályktunartillögu um starfsaðstæður kjörinna fulltrúa. Þannig að við höfum hér óskað í rauninni formlega eftir því í bókun að ráðherra beiti sig fyrir því að þessi könnun verði gerð meðal kjörinna fulltrúa á sveitarstjórnarstigi. Við höfum reyndar óskað eftir þessu áður en ég held að þessir nýliðnu atburðir styrki bara það er mikilvægt. Takk. Borgarfulltrúi Heiða Björk Hilmisdóttir hefur lokið máli sínu. Næst hefur óskað eftir að taka til máls Marta Guðjónsdóttir, borgarfulltrúi. Forseti, góðir borgarfulltrúar, íslensk stjórnmál hafa því miður verið að breytast á þann veg að það virðist vera að færast í aukana að stjórnmálamenn sé að fá hótanir, stundum alvarlegar hótanir og verða fyrir ofbeldi. Það eigum við aldrei að líða. Við eigum aldrei að líða hótanir og ofbeldi. Það hefur alltaf fylgt stjórnmálamönnum að þeir hafa fengið hótanir. En þegar þær eru að verða alvarlegri og farnar að færast í aukana, þá verður að grípa í taumana og stemma stigu við því. Og við eigum alltaf að taka slíkar hótanir alvarlega og ræða þær. Við eigum að ræða þær þvert á flokka og hefja slíka umræðu yfir alla flokkapólitík. Mér fannst það mjög góður bragur á því í forsætisnefnd á föstudaginn var hvernig við fórum í gegnum þessa umræðu varðandi þann dapurlega og grafalvarlega hlut sem að borgarstjóri og hans fjölskylda varð fyrir. Það var samhljómur í forsætisnefnd það að við fordæmum slíkt. Við fordæmum slíkt ofbeldi og slíka aðför að einkalífi fólks og heimilum þeirra. Og tilefni þessar umræðu hér er virkilega dapurleg og hún er alvarleg og við eigum að ígrunda hana. Og við þurfum að bregðast til aðgerða hér á vettvangi borgarstjórna. Þegar fréttir bárust af skotárás á bíl borgarstjóra, þá varð ég slegin. Ég fann fyrir tilfinningu svipaðri og borgarstjóri fann fyrir. Vegna þess að sjálf hef ég orðið fyrir mjög alvarlegum hótunum og miklu áreiti og fjölskylda mín. Svo alvarlegum að ég þurfti að leita til lögreglu sem að leiddi til nálgunarbanns í sumar. Því miður hefur því ekki linnt. Þegar að nálgunarbanninu lauk, þá leið ekki langur tími þar til það hófst aftur áreitið sem að ég hélt að ég væri laus við. Þannig að ég hef fengið það nálgunarbann endurnýjað til 12 mánaða. Ég óska engum að vera í þessari stöðu. Að maður hugsi, ég get ekki gengið hér frjáls og verið í friði. Ég fái stöðugt áreiti frá einhverjum sem ég kæri mig ekki og fjölskylda mér líka. Maður hugsa nefnilega fyrst og síðast fjölskylduna sína við svona aðstæður. Og þar getur svo vissulega tekið undir orð borgarstjóra. Þetta snýst ekki bara okkur sem erum í stjórnmálunum. Þetta snýst fólkið okkar sem í kringum okkur. Það verðum við alltaf að hafa hugfast. Þess vegna óska ég þess heitast að við munum bera gæfu til þess hér í borgarstjórn að vera sameinuð það að vinna öllum árum að því að stemma stigu við ofbeldi í samfélaginu, hvort sem það er gagnvart okkur sem erum kjörnir fulltrúar eða almenningi öllum, og við munum aldrei líða ofbeldi. Og við snúum bökum saman og við kortleggjum vandann
og finnum leiðir til þess að draga úr þessum hótunum gagnvart stjórnmálafólki og ofbeldi. Borgarfulltrúi Marta Guðjónsdóttir hefur lokið máli sínu. Þá hefur óskað eftir að taka til máls Hjálmar Sveinsson, borgarfulltrúi. Hjálmar Sveinsson, borgarfulltrúi. Já, afsakið þetta. Forseti, ágæta borgarstjórn, stundum sagt að orð séu til alls fyrst. Það má til sanns vegar færa, en það gildir í báðar áttir, sem að segja. Orð geta verið fyrsta skrefi til góðverka, en líka til illvirkja. Það síðan enda eru ótal dæmi úr sögunni á 20. öld og fyrri öldum. En við sáum þetta síðast í Washington í Bandaríkjunum þegar Donald Trump hélt hatursfulla ræðu sem var full af dylgjum og lygum. Hann æsti lýðinn sem þar hafði safnað saman til að halda þinghúsinu og við vitum öll hvað gerðist næst. Áður en yfir lauk lágu 5 manns í valnum. Það samt erfitt að skilgreina nákvæmlega hvað hatursræða er. Á Vísindavefnum kemur fram að Mannréttindadómstóll Evrópu hafi fjallað hatursræðu án þess þó að skilgreina hana sérstaklega, en hann hafi vísað til hennar sem, með leyfi forseta, hvers konar tjáningar, munnlegrar eða skriflegrar, sem að dreifir, hvetur til, stuðlar að eða réttlætir hatur sem byggir á umburðarleysi. Hatursræður hafa fylgt mannkyninu frá örófi alda. Þær eru andstæða umburðarlyndis og það hefur margoft sýnt sig að þær geta ekki aðeins verið hættulegar lífi og limum. Þær geta verið sjálfu lýðræðinu mjög hættulegar. Segja má að hurð hafi skollið nærri hælum í Bandaríkjunum. Internetið er yfirleitt notað til góðs en það má líka notað til ills. Það hefur reynst tiltölulega ódýr og áhrifaríkur vettvangur fordómafullra einstaklinga og hópa til að dreifa hatursfullum hugmyndum þúsunda til þúsunda og jafnvel milljóna viðtakanda. Í viðtali við Elvu Ýr Gylfadóttur, framkvæmdastjóra fjölmiðlanefndar í Kastljós í gærkvöldi, kom fram að vegna áhrifa internetsins sé nú víða verið að endurskoða hegningarramma vegna ærumeiðinga og friðhelgisbrota. Myndskeið sem hópur sem kallar sig Björgum miðbænum birti á helstu netmiðlum hefur verið mjög til umræðu hér á landi undanfarna daga vegna skotárásarinnar á bíl borgarstjóra. Í leiðara Fréttablaðsins í dag sem birtist undir titlunum Trump er víða er bent á að Óðinstorg og heimili borgarstjóra séu gerðar aðalatriði í þessu myndskeiði. Já, heimili borgarstjóra. Borgarstjóri orðaði það þannig sjálfur jólin að heimili sitt hefði verið gert að skotskífu með myndskeiðinu og maður getur ekki ímyndað sér hvernig manni liði ef manns eigið heimili verið gert að skotskífu með þessum hætti. Og þetta reyndust ekki orðið í bláinn, þetta reyndust vera orðasönnu þegar einhver mætti með byssu eða riffil og skaut á bíl borgarstjóra þar sem hann stóð við heimili hans. Í myndskeiðinu eru mjög alvarlegar ásakanir vandníðslu, skuldasöfnun og bruðl. Ég ætla ekki að fara nánar út í það, en myndskeiðið er uppfullt af lyga áróðri. Mörgum er mjög brugðið vegna þessara atburða. Í hugum margra er þetta kornið sem að fyllti mælinn. Margir hafa stigið fram og sagt frá hótunum og ógnunum sem að þau hafa orðið fyrir. Nú er nóg komið, látum af ærumeiðingum, virðum friðhelgi einkalífsins. Það er full ástæða til að endurskoða hegningarramma eins og nú er verið að gera. Að lokum vil ég fara að dæmi Skúla Helgasonar, borgarfulltrúa og þakka þeim Hildi Björnsdóttur og Eyþóri Laxdal Arnalds fyrir að bregðast mér snöggt við ósmekklegum ummælum varaborgarfulltrúa Sjálfstæðisflokksins. Það var vel gert. Og ég fagna mjög þessari samstöðu sem hefur skapast hér í borgarstjórn að fordæma þennan atburð.
Takk. Borgarfulltrúi Hjálmar Sveinsson hefur lokið máli sínu. Þá hefur óskað eftir að taka máls Hildur Björnsdóttir borgarfulltrúi. Forseti, ágæta borgarstjórn. Með leyfi forseta, tilvitnun hefst. Stjórnmálin leita að vanda, finna hann allstaðar, greina hann ranglega og leysa hann illa. Tilvitnun lýkur. Svohljóðandi er þekkt tilvitnun sem lýsir takmörkuðu trausti almennings til stjórnmálana. Borgarstjórn Reykjavíkur mælist með minnst traust allra stofnana hérlendis. Þetta vantraust má sannarlega heimfæra á vangoldin loforð í höfuðborginni en ekki síður á rættna stjórnmálaumræðu. Innan borgarstjórnar eru gífuryrði þekkt stærð í allri umræðu. Það þekkjum við öll. Óábyrgar yfirlýsingar og vanstilltar upphrópanir kjörinna fulltrúa geta vakið óþarfa angist og jafnvel hættulega reiði. Það er sjálfsagt að takast á hugmyndafræði og úrlausnarefni á vettvangi borgarstjórnar en umræðan þarf að vera byggð á málefnalegum grunni. Orðum fylgir nefnilega ábyrgð. Við erum öll slegin yfir atburðum síðustu daga og atburðirnir mega vekja okkur öll til umhugsunar okkar eigin framkomu og okkar eigið fordæmi. Þau mega vekja alla Reykvíkinga til umhugsunar það samfélag sem við viljum byggja og það stjórnmálaumhverfi sem við viljum skapa. Í kjölfar atburðanna hefur hitinn hækkað í umræðu öryggi stjórnmálamanna. Einhverjir kalla jafnvel á hert eftirlit og aukna öryggisgæslu. Vilja jafnvel fóðra óttann og ráðgera hið allra versta. Þá finnst mér gott að staldra aðeins við frásögn fyrrum starfsmanns Sameinuðu þjóðanna í Palestínu sem hann sagði mér nýlega frá. En sá sótti fjölmennan fund Mahmoud hershöfðingja sem hafði unnið sér það helsti fræðar að vera yfirlífvörður forsetans, fyrst Arafats og síðar Abbas. Á fundinum greindi hershöfðinginn, reyndar nokkuð frjálslega, frá sprengklægilegri upplifun þeirra Abbas af Íslandi og ekki síst þeim ótrúlegu veðrabrigðum sem þeir upplifðu hásumar hérlendis. Sól, rigningu, roki og snjókomu. Hershöfðinginn hélt í Bessastaða hvar hann hugðist yfirfara öryggismál Abbas en Abbas átti fund þar með forseta Íslands degi síðar. Við komuna mætti honum að eigin sögn minnsta forsetahöll í heimi, lítið snoturt sveitabýli. Í dyragættinni stóðu 2 menn sem hann taldi vera lífverði forsetans en aldeilis ekki. Þarna stóð forsetinn sjálfur og forsetarittarinn og engin öryggisgæsla. Því næst voru öryggismálin yfirfarin af forsetaritara og bílstjóra forsetans. Yfirferðina sagði hershöfðinginn þá stystu á sinni starfsævi. En fullvissan öryggi Abbas hafi hins vegar aldrei verið meiri. Hann væri nefnilega staddur í saklausasta samfélagi heims. Ég veit ekki með ykkur en mér finnst þetta nokkuð falleg saga. Alls ekki dónaleg einkunn fyrir íslenskt samfélag. Frásögnin samræmist líka upplifun fjölda erlendra gesta af samskiptum við Ísland og íslenska þjóðarleiðtoga. Upplifun af frjálsu samfélagi, öruggu samfélagi. Vissulega hefur hitastigið hækkað í íslenskri stjórnmálaumræðu á síðustu árum og atburðir síðustu daga eru alvarlegir og vekja upp óhug. En gleymum því ekki að það er einmitt friðseldin sem einkennir íslenska þjóð og sakleysi má ekki vígbúa á suðupunkti umræðunnar. Það er kominn tími til að lækka aðeins hitastigið í umræðunni áður en við förum að taka slæmar ákvarðanir framhaldið, ná aðeins suðunni niður og sammælast að fyrirliggjandi vandi verði ekki leystur með ótta og valdi, heldur aðgát í orðum og vandaðri gjörðum. Borgarfulltrúi Hildur Björnsdóttir hefur lokið máli sínu. Þá hefur óskað eftir að taka til máls Sanna Magdalena Mörtusdóttir, borgarfulltrúi. Forseti, borgarstjórn og borgarbúar. Ég vil byrja á því að taka fram að ég og við í borgarstjórnarflokki sósíalista fordæmum þær skotárásir sem hafa átt sér stað og ég get ekki ímyndað mér það andlega álag sem felst í því að gangi í gegnum svona. Eftir að fylgst með umræðinni í kjölfarið og þá finnst mér
að þetta hafi verið tvíþætt þar sem að það er annars vegar rætt atburðina og svo mögulega hvað valdi þeim. Og eftir því sem ég best veit að þá er lögreglan enn að rannsaka málið og því getum við ekki sagt nákvæmlega til hvaða annarlegu hvatir lágu þar að baki. En svona í framhaldi af þessu þá vil ég aðeins ræða stjórnmálin í stærra samhengi og umræðan hefur að miklu leyti í samfélaginu snúist hvert við séum komin í stjórnmálum og svona fyrst við erum að ræða það þá tel ég mikilvægt að ræða hvernig stjórnvöld sinna hlutverki sínu og trausti borgarstjórnar er lítið, valdi síðast 17% og stjórnmálafólk hefur ákveðnu hlutverki að gegna. Þegar fólk upplifir eins og það sé ekki á það hlustað, þá upplifir það vonleysi og upplifir kannski að það geti ekkert annað gert en eitthvað stórt svo eftir því verði tekið. Og ég vil ítreka að skotárásir, ofbeldisverk eru aldrei í lagi, aldrei nokkuð tímann. En það sem ég er að segja er að ég tel líka mikilvægt að ræða hvernig fólk upplifir stjórnmálin. Þannig ég vildi svona ræða þennan vettvang sem við höfum hér og hvernig við erum að nýta hann. Og svona, já, til þess að fyrirbyggja að eitthvað slæmt geti gerst. Það er náttúrulega aldrei í lagi að fremja voðaverk en svona að ræða þetta eins og staðan blasir við mér að þá eru margir sviknir af stjórnmálum og ég tel mikilvægt að við leitumst við að tryggja aðkomu fólks að stjórnmálum og að ákvörðunartöku. Svona þegar við hugsum fram á við að það sé okkar hlutverk stjórnvalda að tryggja að enginn sé skilinn eftir. Að við spyrjum okkur, er einhver markvisst eða kerfisbundin skilinn eftir vegna einhverja stefnumótana í samfélaginu. Það réttlætir ekki slík voðaverk sem ég þetta fordæmi með öllu, en það getur kannski hjálpað okkur að skilja af hverju fólk býr við það mikla örvæntingu að það grípur til ofbeldisverka sem við skiljum ekki. Og nú er ég að tala bara í stóru samhenginu þegar við erum að ræða fram á við, þegar við erum svona að ræða hvar eru við stödd í samfélaginu, hvernig ætlum við almennt að takast á við ofbeldi. Þetta er náttúrulega aldrei í lagi en mér er bara svona mikilvægt að skoða stóra samhengið. Margir upplifa sig svikna stjórnmálum. Svarið tel ég er að auka aðkomuna. Að við þurfum að hafa þetta í huga varðandi svona fyrirbyggja jarðveg þar sem að einhver skilyrði eru mögulega svona að mótast þar sem að fólk svona upplifa tilheyringu í samfélaginu. Ég tek undir bókunina sem forseti las hér upp áðan. Ég vildi svona aðeins ræða þetta í bara stóra samhenginu og svona hvaða þættir geta mögulega spilað inn í varðandi trausti stjórnvalda. Ég tek það fram að ég náttúrulega veit ekkert eitthvað þetta mál og ég vona að það sé engin misskilningur á ferð varðandi hvað ég er að leggja inn í þessa umræðu. Og ég vildi koma þessu hér að þegar við erum að ræða stjórnmálin og svona þegar við förum fram á veginn. En já, eins og ég segi, ég tek undir þessa bókun og ég með í henni eða ályktun eða hvernig sem það er. Takk fyrir. Borgarfulltrúi Sanna Magdalena Mörtudóttir hefur lokið máli sínu og einn borgarfulltrúi Kristís Soffía Jónsdóttir óska eftir að veita andsvar við ræðu hennar. Já, forseti ágæta borgarstjórn, borgarfulltrúi Sanna Magdalena Mörtudóttir sagði reyndið í lokinu vona enginn sé að misskilja inntakið. Ég er mögulega að því að mér finnst ofboðslega skrítið að fara að ræða það að við gætum einhvern veginn hagað okkur öðruvísi í þessum sal til þess að forðast það að lenda í
svona árásum, eða það var það sem ég tók út sem inntakið í ræðu borgarfulltrúans. Mér finnst það alveg stórkostlega furðulegt að vera farin að ræða þetta mál af slíkri dýpt. Við höfum enga vitneskju hvað gerðist og líka einhvern veginn alvarlegt að vera einhvern veginn hálft undir rós að verja það að eitthvað skuli veitast að annarri mannesku eða dauðum hlutum eða öðru með ofbeldi eða með árásum. Þannig að ég veit það ekki, ég er kannski eina sú sem að misskilja inntakið en ég vil allavega óska eftir frekar skýringu frá borgarfulltrúanum af því að ég get einhvern veginn ekki séð hvernig við eigum að geta gert fólk það valdlaust og við eigum að sætta okkur við það að það séu farið fram skemmdir eða ráðast svona að einkalífi fólks. Borgarfulltrúi Kristín Soffía Jónsdóttir hefur lokið að veita andsvar. Óskar borgarfulltrúi eftir að svara andsvari. Borgarfulltrúi Sanna Magdalena Mörtusdóttir svara þá andsvari. Já, forseti, borgarstjórn og borgarbúar, mér þykir leitt ef þetta hefur misskilist. Ofbeldi er aldrei í lagi, það er aldrei fólki sem verður fyrir ofbeldi að kenna. Ég fordæmi slíkt ofbeldi, það er ekki eitthvað neinum að kenna að hafa orðið fyrir því en það sem ég var bara að meina og ég vona að ég hafi tekið nógu skýrt fram og ég allan að lagði áherslu á það þegar við ræðum svona upp á framtíðina í svona samfélaginu sem við búum í þegar við erum að tala aukna hörku í stjórnmálum að þá finnst mér bara mikilvægt að við skoðum svona kannski af hverju fólk upplifir sig svona utanvelta í samfélaginu en skrifaði oft hjá mér í minni ræðu og sagði það til að því ég var að leggja áherslu á að mér fannst það mitt mikilvægt að ég fordæmi svona og ég veit náttúrulega ekkert hvað átti sér stað þarna en að mér finnst bara mikilvægt að þegar við erum að ræða svona fram á við að svona skoða það hvernig við getum bara elt lýðræðislega þátttöku fólks. Mér finnst þetta bara, ég viðurkenni mér finnst þetta bara mjög svona erfitt umræðuefni. Við erum að tala mjög erfiða hluti gagnvart fólki hér í salnum og ég reyndi að vanda mig eins og mikið og ég gat til að koma þessu vel frá mér því að hér eru einstaklingar sem að bara hafa gengið í gegnum mjög erfiða hluti og það var ekki ætlunin mín að koma þessu einhvern veginn frá mér eins og, ég afsaka ef þetta er ekki nógu skýrt en ég vona að ég sé að ná að útskýra málum mitt. Ég man ekki uppvafilegu spurninguna. Borgarfulltrúi Sanna Magdalena Mörtusdóttir hefur lokið við að svara andsvari. Forseti biður hljóð og að borgarfulltrúar labbi ekki á milli og ræði saman á meðan borgarfulltrúar eru að veita andsvör eða svara þeim eða eru í ræðu. En þá er óskað eftir að veita andsvar síðara sinni Kristín Soffía Jónsdóttir, borgarfulltrúi. Forseti, ágæta borgarstjórn, ég verð að viðurkenna að nei, mér finnst þetta vera einhvern veginn ofboðslega skrítið innlegg í þessa umræðu. Það er ekkert sem segir okkur að það sé fólk sem sé utanmelt í samfélaginu sem sé að standa fyrir þeirra hörku sem er færst í stjórnmálumræðuna og alls ekki. Mér finnst að fólk sem standa fyrir mestu hörkunni í umræðunni er fólk sem stendur bara ansi vel í samfélaginu. Þannig að mér finnst það að herma þau upp á það að þú sért endilega valdlaus eða utanveltu og einhvern veginn velta þessari þróun yfir á þann hóp verið einhvern veginn algjörlega óviðeigandi fyrir að við vitum ekkert hvað stendur fyrir þessum árásum sem bæði borgarstjóri og borgarfulltrúi Marta Guðjónsdóttir hafa þurft að standa fyrir. Þannig mér finnst það líka einhvern veginn skrítið að vera einhvern veginn fann að beygja umræðuna nafnlausa einstaklinga yfir það að þetta sé fólk einhvern veginn sem standi höllum fæti eða þá að fólk sem standi höllum fæti í samfélaginu beru uppi þá hörku sem búin að færa þessu stjórnmálaumræðuna. Ég veist bara ekkert benda til þess, hvorki því les fréttir eða annað. Þannig að ég segi bara við erum að ræða þetta í dag. Mér finnst einhvern veginn vera að fara með umræðuna þarna, vera bara eiginlega óviðeigandi, afsakið. Borgarfulltrúi Kristín Soffía Jónsdóttir hefur lokið við að veita andsvar öðru sinni, svara þá andsvar öðru sinni, Sanna Magdalena Mörtusdóttir, borgarfulltrúi. Já, borgarfulltrúi fulltrúi fór síðar andsvari. Þá hefur óskað eftir að taka til máls Eyþór Laxdal Arnalds, borgarfulltrúi. Forseti, ágæta borgarstjórn og tilheyrendur.
Ég tel að tilefnið sé ærið að ræða þessi mál. Það er greinilegt að það hefur margt verið að gerast undir yfirborðinu sem að fjölmiðlar og almenningur og við sjálf höfum ekki vitað af. En svo hefur þetta sprungið út núna á síðustu dögum og það er bara gott að umræðan sé tekin. Margir hafa litið til þess að við ættum ekki að ræða þessi mál út af rannsóknarhagsmunum og ekki til að æra óstöðan eins og sagt er, en ég tel að úr því að umræðin er hafin að þá best að klára hana og það væri gagnlegt fyrir Ráðhúsið að kortleggja betur þær hótanir og árásir sem hafa átt sér stað á kjörna fulltrúa því þeir eru fleiri en marga grunaði. Flest okkar höfum fengið einhvers konar hótanir og sum hafa lent í einhvers konar árásum. En þessar skotárásir á stjórnmálaflokkana hafa verið í 2 ár og náðu núna til 4 flokka og síðan var skotið á bifreið borgarstjóra. Og í hugum margra Íslendinga er skotárás ákveðið strik sem ekki er hægt að fara yfir. Ég minni á að þetta er ekki fyrsta sinn sem við sjáum árásir á lýðræðið í sögunni. Það er ekki langt síðan að við vorum með svokallaða búsáhaldabyltingu þar sem var ráðist inn í Alþingishúsið, rúðu brotnar, reynt að kveikja í því og fleira. Það var atburðarás sem var rosaleg og lögreglumenn meiddust og það var raunverulega alla að Ráðhúsinu og að mörgu leyti minnir hún á hina árásina sem menn voru að tala út í heimi. Þannig að það er ekkert einsdæmi að ráðist sé gegn kjörnum fulltrúum eða lýðræðinu. Við sáum það líka í búsáhaldabyltingunni að það var gerður aðsúr að heimilum fólks. Það er ágætt að rifja þau upp að þetta hefur komið fyrir áður, ekki til þess að segja að þetta sé eitthvað eðlilegt ástand eða normal, heldur einmitt til þess að muna eftir því að þetta getur alltaf gerst. Og þess vegna þurfum við að vera á varbergi. Það er alveg rétt sem hefur komið fram að orð eru til alls fyrst, en þau eru ekki bara uppspretta árása eða ofbeldis út í bæ, heldur með því að vera með árásir í orði, hér til dæmis í ræðustól eða í fjölmiðlum eða annars staðar eða á netinu, þá eru kjörnir fulltrúar stundum að æsa upp bílinur og það er okkar ábyrgð líka og það hefur svoðið oft upp úr hér og þá erum við ekki góð fyrirmynd þegar við lendum í slíkri stöðu. Ég vona að við bara lærum af þessu og getum sýnt gott fordæmi að tala hér eins og þroskaðar manneskjur en ekki með alls konar árásum. Og ég vil líka minna á eitt að meirihlutin ræður. Það er að segja, sá meirihluti sem er með minnihluta en er meirihluti hér við stjórn, að hann stjórnar hans miklu. Sá sem stjórnar, hann getur stjórnað meiru heldur en sá sem ekki er völd. Þannig að ég vil algjörlega minna á það að meirihlutin hann ræður mjög miklu. Hann ræður aðkomu minnihlutans, hann hefur í hendi sér mjög mikið hvernig lýðræðið er í raun og veru. Hvort það sé naumt meirihlutaræði eða hvort að hér sé fjölskipað stjórnvald eins og segir að lögum, borgarstjórn Reykjavíkur, þar sem að borgarfulltrúar eru hér saman. Og kannski væri það til friðarins vert að við myndum vinna meira saman. Við erum allavega komið til að geta unni hér saman sem fullskipað stjórnvald og ég held að það væri gott signal út í samfélagið ef meirihlutinn tæki betur undir þar sem að minnihlutinn er. Og nú er ég ekki að tala um minnflokka endilega, ég er bara að tala um almennt. Því við sjáum það að í sveitarfélögum út á landi þar er miklu meiri samvinna á milli meirihluta og minnihluta og raun og veru er ekkert oft talað um meirihluta og minnihluta. Það er bara talað um bæjarstjórn eða sveitarstjórn og stundum er ekki skýrir flokkadrættir þar á milli. Þannig að við getum vissulega fordæmt verk og orð annara en við getum líka fyrst og fremst
lítið í eigin barm og athuga hvað við getum gert betur. Og við stigum ákveðið frumkvæði held í Sjálfstæðismenn. Einn af okkur varaborgarfulltrúi baðst afsökunar og hann hefur farið úr nefndum og þar með til ég að við höfum sýnt ábyrgð sem flokkur og ég bara vona að við getum öll tekið á okkar málum því að það er það sem skiptir mestu máli þó að oft sé freistandi að gagnrýna aðra. Og það er akkúrat leiðin fram á við að við horfum í eigin barm og pössum okkur sjálf. En hafandi sagt allt þetta, þá er það að skjóta á bifreið borgarstjóra árás á okkur öll. Borgarstjóri er embættismaður borgarinnar, sá æðsti. Hann er líka einn af okkur sem borgarfulltrúi og hann er hér samstarfsmaður okkar og þeirra 10.000 starfsmanna sem eru hér í borginni. Og við höfum ekki að líða það á nokkurn hátt. Og ég vona að lögreglan nái að finna þann sem er sekur þessa árás og við þurfum ekki og sérstaklega fjölskylda borgarstjóra að búa við þá ógn að hafa þennan mann einhvers staðar út í samfélaginu. Við vitum ennþá ekki hvort að árásirnar eru tengdar en við skulum bara standa saman sem eitt í að halda friðsælu Íslandi. Það er ekki sjálfsagt mál. Það hefur stundum munað litlu og þetta er bara áminning það að frelsið er ekki sjálfsagt, öryggið er ekki sjálfsagt en hvoru tveggja er verðmætt. Borgarfulltrúi Eyþór Laxdal Arnar sem fyrir lokið máli sínu. Þá hefur óskað eftir að taka til máls Vigdís Hauksdóttir borgarfulltrúi. Virðulegi forseti, ágæta borgarstjórn og tilheyrendur. Við sem samfélag getum aldrei liðið ofbeldi og skemmdarverk. Ég hef margoft tekið upp öryggismál borgarfulltrúa í forsætisnefnd eftir að ég tók sæti í borgarstjórn vegna reynslu minnar af ofbeldismálum gagnvart kjörnum fulltrúum og sjálfri mér þegar ég sat á Alþingi. Hápunktur þess ofbeldis var undir stefnuræðu forsætisráðherra haustið 2010 og varð þinghúsið nær fokhelt eftir það kvöld. Áður hafði þingsetningadagurinn það sama ár verið skelfilegur. Ég fer ekki frekar út í mína persónulegu reynslu hér af þessum málum í kvöld. Ég hef aldrei fengið áheyrn með áhyggjur mínar af öryggismálum borgarfulltrúa í forsætisnefnd þau rúmu 2,5 ár sem af kjörtímabilinu þó að ég hafi margoft talað fyrir þeim. Því miður þurfti grafalvarlegan atburð til að málin eru tekin alvarlega. Margir stjórnmálamenn hafa stigið fram undanfarna daga og lýst mjög grófu ofbeldi í störfum sínum. Ofbeldi gagnvart stjórnmálamönnum er því miður ekki að byrja á þessu ári. Og svona framkoma er aðför að lýðræðinu og er til þess gerð að skapa ótta hjá þeim sem fyrir verða. Öryggismál borgarfulltrúa eru nú á borði forseta borgarstjórnar sem forsætisnefnd fól að eiga samráð við borgarritara og lögregluna tillögur að úrbótum. Virðulegi forseti, það var kominn tími til. Allir 8 flokkarnir sem eiga setu í borgarstjórn samþykktu samhljóða á forsætisnefndarfundi síðastliðinn föstudag þá bókun sem nú liggur til grundvallar þeirri bókun sem lögð er hér fram til samþykktar svo að borgarstjórn öll geti verið samhljóma það hvað
á að gera og hvaða framtíðarsýn við höfum. Við verðum að snúa baki saman hvar í flokki sem við stöndum og koma í veg fyrir ofbeldi af öllu tagi gagnvart kjörnu fulltrúum og öðrum sem í þessu samfélagi búa. Hvort sem að það líkamlegt ofbeldi að ræða, andlegt ofbeldi, kynferðislegt ofbeldi eða það sem að við höfum kallað nú síðustu daga kommentakerfis ofbeldi. Við verðum að standa saman í þessu máli. Nú hafa svo margir komið fram og lýst sinni líðan og sinni reynslu. Ég tel að nú sé að skapast svigrúm í þessu landi að við sem störfum í stjórnmálum skerum upp herör gagnvart þessu sem að við höfum öll lýst sem höfum stigið fram. Það nóg komið. Borgarfulltrúi Vigdís Hauksdóttir hefur lokið máli sínu og þá hefur óskað eftir að taka til máls Kolbrún Baldursdóttir, borgarfulltrúi. Forseti, ágæta borgarstjórn. Mér langar bara að nefna nokkrar staðreyndir hérna. Kannski áður, en ég geri það að þá auðvitað lýsa því eins og allir hafa gert hér sem tekið hafa til máls að þetta atvik var okkur öllum áfall. Vegna þess einfaldlega að þetta atvik að það var skotið á bifreið borgarstjóra hefði getað hent okkur öll. Það hefði getað verið skotið á bifreið einhvers okkar hér í salnum nú eða annara varaborgarfulltrúa sem ekki eru hér, þingmanna, ráðherra. Það geta allir, sérstaklega þeir sem eru í einhverju framlínu og eru opinberar persónur, akkurat orðið fyrir svona atviki. Einhver tekur upp á að gera svona hræðilegan hlut sem þetta var. Þannig að þetta hefur ekkert að gera með einhverja eina persónu nákvæmlega. Önnur staðreynd að það tilvik sem umrætt ennþá í rannsókn. Við vitum náttúrulega fyrst og fremst ekkert hver þetta var eða yfir höfuð hvað sá aðili segir, hvað hann segir að sé ástæða fyrir ef einhver að hann hafi gert það sem hann gerði. Þetta bara ákveðin staðreynd. Hins vegar líka staðreynd að við viljum kannski ræða tengt mál, annað mál, kannski ekki svo tengt upp í staðið og það hvernig orðræðan í pólitíkinni. Þessi harka, vaxandi harka sem svo margir pólitíkusar eru að tala um. Sú umræða hefði getað átt sér stað hérna fyrir viku, 2 vikum, ári. Við höfum hvenær sem geta tekið upp þá umræðu. Ég hefði gjarnan viljað taka upp þá umræðu hérna þegar var ræður einn borgarfulltrúan hérna og hans tengsl í einhver peningafyrirtæki í öllum blöðum. Ég hefði alveg viljað ræða umræðun hörkuna í pólitíkinni þá. Og það má nefna fullt af dæmum á þessu kjörtímabili og líka síðasta kjörtímabili þegar að ýmislegt gekk á hérna í borgarstjórn. Var að verða að skipta borgarstjóra og það var hérna fólk á pöllunum og maður á til að meira sé að lesa þessar gömlu reynslusögur. Hvar var umræðan hörkuna í pólitíkinni þá? Hver man ekki eftir fyrrverandi borgarstjóra Steinunni Valdísi Óskarsdóttur og umsátur hennar heimili? Svo vikum skipti. Hvað gerðu hennar félagar í borgarstjórn þá? Var þá þetta rætt? Nei, ég bara spyr. Þetta eru í rauninni eins og stendur mögulega 2 ólíkar umræður vegna þess að við höfum ekki hugmyndum ennþá hvort þetta nákvæmlega tengist. Og ef þetta skyldi tengjast, þá vil ég bara minna það að hver einstaklingur ábyrgur sinna gjörða. Og gerandi svona voðaverks, hann getur aldrei sagt við dómarann, já, sorry, hérna, það var bara svo illa talað borgarstjóra svo ég ákvað bara að dúndra á bílinn hans.
Hvað segir dómarinn við því? Jæja, vinur, já, við skulum nú skoða það. Að sjálfsögðu mun það aldrei gerast og það er alveg sama hvaða voðaverk er framið, óhæfu verk. Það er ákvörðun gerandans að gera það. Hann getur aldrei kennt einhverjum öðrum eða sagt aðrir mönuðu mig, aðrir sögðu mér að gera þetta eða ég var drukkin. Það eru engar afsakanir fyrir svona voðaverki. Og Guð minn góður, ef að það verður einhvern tíma þannig samfélag að hægt sé að segja, já, hann var svo illa liðinn svo ég ákvað bara að láta hann heyra það og það verður tekið mark á því. Erum við að fara þangað? Erum við ekki að kenna börnunum okkar að hver og einn er ábyrgur sinna gjörða? En ég er svo sannarlega alltaf tilbúin til þess að taka umræðina hörkun í pólitík og hvort við þurfum hugsanlega að ræða samstöðuna og ég hefði viljað sjá einmitt, ég held að við værum að standa saman. Ég held að við værum búin að skynja þessa samstöðu, okkur langar að því við erum í rauninni ágæti vinir. Ég held okkur líka að með þessi ágætlega hvert við annað hérna þegar uppi staðið. Þannig að ég verð nú að segja að mér sárnaði nú að heyra áðan í borgarfulltrúanum Kristínu Jónasdóttur, gagnvart borgarfulltrúanum okkar Sönnu Magdalenu Mörtudóttur, okkar yngsta borgarfulltrúa, sem kom hérna í pontu og var á sinn einlæga, hreinskilnislega hátt að reyna að tjá sig það sem hana langaði að tjá sig Og eigum við ekki einmitt að standa með hvort og öðru hérna og leyfa öllum að koma hingað í pontu og lýsa sinni upplifun? Er það ekki? Án þess að vera að hnýta í viðkomandi eða segja, ég skil nú ekki alveg hvað þú meinar. Hver kemur núna eftir mér hér og segja, ég skil nú ekki alveg hvað þú meinar, Kolbrún? Ertu að reyna að segja að þetta hafi verið í lagi? Já, það má endalaust koma með einhver alls konar túlkanir og reyna dálítið að svona kippa undan manni fótunum. Af hverju erum við að því núna? Viljum við ekki einmitt bara standa saman og þétta raðirnar? Og ekki reyna að ímynda okkur að einhver sé að segja eitthvað annar en að reyna að segja. Við erum öll gott fólk hérna. Við erum hérna til þess að hjálpa, við erum til þess að hlusta á borgarbúa og gera góða hluti fyrir þá. Við erum að fara ýmsar leiðir að því og eins og kom hér fram að þá er ákveðin hópur hérna sem ræður og annar hópur hérna sem ræður engu. En við erum samt að reyna að gera þetta saman. Og það er nú aldrei búið að sýna sig hérna í kvöld fram til þessa að hvað við getum í rauninni gert margt saman. Þannig að ég var vonast til að geta gengið hérna út og bara geta fundið bara fyrir að hvað okkur líður rauninni stundum bara vel saman. En ég bara aftur segja að sjálfsögðu er manni stórkostlega brugðið og ég svaraði því strax þegar ég fekk þessa skeyti frá borgarstjóra þar sem hann sagði frá þessu. Ég var bara algjörlega með mín. Það var ferlagt og ég vonast til þess að málið upplýst strax og sem fyrst. Og þetta veit hann. Þetta veit hann það. Við erum fólk með fjölskyldur og þó þetta hefði verið einhvað á þinginu eða hvaðan sem er. Maður vill ekki sjá svona í okkar góða landi. Við viljum ekki vera með byssuna í vasunum til þess að verja okkur og riffilinn í aftursætinu. Ef ég hef tíma, þá get ég sagt ykkur það að ég á hálfbróðir sem býr í Jacksonville, Florida. Ég kynntist honum bara fullorðinsárum. Hann er á 8-ára og hérna kom fyrst til Íslands hérna bara fyrir svona fáum árum. Kynntist okkur. Hann fer húsið sitt með byssu í vasanum. Hann fer ekki á klósettið, öðruvísi en að vera með byssuna í vasanum. Tilbúinn til þess að drepa þann sem voga sér að brjótast inn hjá. Vegna þess að það er innbrot viðstöðulaust í borginni. Og maður einhvern veginn hugsaði, hvernig líf er þetta? Að sofa með byssun undir koddanum, vera með hana alltaf í vasanum, inn á heimilinu þínu. Sjáu þið hvað við erum í rauninni heppin og núna þegar einhver gerir svona, þetta er persónuleg móðgun gagnvart okkur öllum og við ætlum ekki að líða þetta en málið er í rannsókn. Við skulum ekki byrja að álykta strax út og suður þetta. Og við tökum sem oftast upp umræðina hvar við erum stödd í orðræðinni. En hér er engin A-B orsakatenging. Við erum ekki með hana staðsetta og fasta í hendi. Þannig að bara bíðum. Þess vegna hefði ég gjarnan vilja ræða þetta þegar rannsókn er lokið. En fínt. Tölum þetta sem oftast.
Borgarfulltrúi Kolbrún Baldursdóttir hefur lokið máli sínu og þá hefur óskað eftir að taka til máls Dagur B. Eggertsson, borgarstjóri. Forseti, ágæta borgarstjórn, mér þykir, ég vil byrja á því að þakka fyrir umræðuna, mér þykir mjög vænt um hana og mjög vænt um persónulegar kveðjur til mín og fjölskyldunar og þakki fyrir þá samstöðu sem ríkir í umræðunni hér í kvöld sem gerir mig líka á einhvern nátt bjartsýnan að þrátt fyrir allt þá geti eitthvað gott komið út úr þessu. Ég vil þakka mjög mörgum fyrir góð orð sem hér hafa fallið. Ég vil taka undir þakkir til Hildar Björnsdóttur, borgarfulltrúa og Eyþórs Laxdal Arnalds, borgarfulltrúa fyrir þeirra snöfumannlegu viðbrögð. En ég vil sérstaklega þakka Mörtu Guðjónsdóttur fyrir að deila með okkur hér og í raun og veru borgarbúum á alþjóð sinni erfiðu reynslu. Það meira en að segja það og bara af þeirri innsýn sem að þú veittir okkur í það sem á undan gengið segir okkur öllum að þetta hefur verið gríðarlega erfitt fyrir þig og þína nánustu og þú mátt vita það að við stöndum algjörlega með þér í þessu en ég tek líka eftir því bæði í þínu máli og hjá mjög mörgum stjórnmálamönnum sem hafa samband við mig eða tjáð sig opinberlega að það alveg hárrétt sem hér fleiri neitt hefur vikið að við höfum svolítið umgengist þessar hluti eins og þeir séu jafnvel ekki til og höfum ekki verið með neitt allavega alvöru utanumhald þannig að fólk sem kemur hér inn á degi eitt í borgarstjórn viti hvert eigi að snúa sér, að þetta sé hótanir séu skráðar skipulega, ekki bara af lögreglu þar sem eðlilegt að allavega mjög margar þeirra endi, en að við höldum utanum kjörna fulltrúa, en eins og hér hefur líka verið komið að höldum utanum starfsfólk sem sumt starfa sína vegna fær hótanir, stundum alvarlegar hótanir og verður að vita það líka að við stöndum með því í þeim erfiðu aðstæðum. Mér líður hlustandi á umræðuna undanfarna daga eins og í því sem að víkur að stjórnmálum í Íslandi að það svona opnast inn á veruleikar sem fólk hefur kannski burðast með og gengið með sjálft og hefur kannski deilt með sínum nánustu og nánustu vinum vonandi skulum við segja en núna að deila í gegnum fjölmiðla eða svona einhvers konar opinberum vettvangi. Og það var mikið umhugsunarefni fannst mér til dæmis að skotið hefði verið á allavega 4 stjórnmálaflokka á síðustu 2 árum án þess að það hefði verið svona sett upp á borð og þó það geti alveg átt sér eðlilega skýringar í einhverju svona rökleiðslu sem hefur farið fram og jafnvel í ráðfærslu við lögreglu eða annað bíð og sjá að þá þegar þetta orðið svona eiginlega munstur að þá þetta eitthvað sem samfélagið þarf að horfast í augu við og taka til umræðu. Og það nákvæmlega það sama sem mér finnst gilda varðandi ógnun eða hótun við þá sem koma að eiginlega gangverki lýðræðisins. Það ekki bara við kjörnir fulltrúar, heldur líka fjölmiðlafólk sem ég heyrt frá mörgu og aðrir sem skipta máli, lögmenn, dómarar, alþingismenn sannarlega og þannig mætti áfram telja. Og þetta hefur verið undir yfirborðinu og legið í ákveðnu svona þagnargildi og það komin tími til að það hætti. Ég held að verði bara horfast í augu við að hér eitthvað viðfangsefni sem þarf að takast á við. Og í því ég ekki að gera á neinn hátt lítið úr öðrum ógnunum eða ofbeldi í samfélaginu og ef maður getur sagt eitthvað það að þá það í raun að við höfum lært saman ekki satt. Í umræðunum heimilisofbeldi, í umræðinu kynferðisofbeldi, í umræðinu þar sem áður var liðið sem einhvers konar slagsmál sem voru talin eðlilega fylgdu skemmtanahaldi, að við höfum sagt nei við því, við höfum dregið línu í sandinn og það fréttaefni núna helgar ef það slegist, sem áður var bara daglegt brauð.
heimilisofbeldi er komið upp á yfirborðið og annað. Ég er ekki að líkja þessu saman, en við erum þrátt fyrir allt að færast nær því að vera samfélag sem segir nei við öllum tegundum af ofbeldi og það er gott. Því að undir í þessu er annars vegar þessir alvarlegu hlutir, ofbeldi, en líka þessi tónn í umræðunni og þessi svona, ég held að þessi hluti sem við skynjum öll og samfélagið skynjar allt, harkan í umræðu, óbilgirni, vantraust sem er stutt í mjög víða. Og ég veit að þið deilið þeirra upplifun með mér að bara þegar maður tala við kennar og kennarastofu eða heilbrigðisstarfsfólk eða hverja aðra að það eru margir sem hafa þá reynslu að það er meiri harka á mörgum sviðum. Og ég er ekki að setja sama sem merki á milli í þessu, en ég held enga síður að bæði tengist því að við þurfum að ræða hvert hið góða samfélag er og margir hafa gert það í þessari umræðu og mér finnst það skipta máli að við viljum vera friðsamt samfélag, við viljum vera gott samfélag, við viljum vera samfélag þar sem við komum hvort fram við annað af virðingu og jafnréttisgrunni, eins og í heitupottunum, bara í augnhæð, eins og við erum og að fólk tali saman en lokist ekki af í bergmálshellum samfélagsmiðla. Það sem er auðveldar að næra tortryggni og auðveldar að næra orðræðu og auðveldar að næra einhvers konar hatursorðræðu. Og við þurfum einhvern veginn að ræða hvernig við getum brugðist við því og búið þá til þetta opnara rými, þannig að ég tek hjartanlega undir að svarið er ekki að loka okkur af í ótta, þó að við getum þurft að tryggja öryggi, heldur hlýtur svarið að vera meiri hlustun og meira lýðræði og í raun undirstrika gildi hins opna og hins góða samfélags. Því að þar er og eiga stjórnmálun að vera. Stjórnmál eru ekki bara fólki sem eru kjörnir fulltrúar eða fólki sem situr hér, heldur allir sem þurfa og eiga að fá tækifæri til að taka þátt í samtalinu og samfélaginu og hafa raddir sem eiga að heyrast og á að hlusta á. Og við eigum sannarlega að hafa alla burði sem samfélag til að vera þannig samfélag, Reykjavík og Ísland. Og eftir umræðina hér í kvöld að þá er ég allavega bjartsýnni á það að það skiptir máli að setja þessa hluti upp á borð, það skiptir máli að ræða þá. Það er alveg rétt að það eru alvarleg mál til rannsóknar og þær rannsóknir verða bara að fá sinn frið og vonandi lýkur þeim með niðurstöðu. En við þurfum að vera tilbúin til þess að þetta sé ekki rætt í eitt skipti fyrir öll, heldur þurfum við öll að vera vakandi, bæði með okkur sjálf, horfa í eigin barm, horfa á það hvernig umræðan hefur verið, horfa á það hvernig stjórnmálin hafa unnið og hafa alltaf hugfast að við erum ábyrg en við höfum líka tækifæri til þess að gera okkar til þess að gera borgina betri, hlutina betri, lýðræði betra, hlustunina meira, samtali virkara. Ákvarðana þeim mun betri og niðurstöðuna vonandi líka. Takk fyrir umræðina þessi mál hér í kvöld og ég ítreka þakkir fyrir hlý orð í minn og okkar garð. Fleiri hafa ekki hvast til hljós og er umræðu lokið og þakkar forseti góða á tíu erfiða en nauðsynlega umræðu. En er þá hægt að ganga til þess að afgreiða þá tillögu sem liggur fyrir fundinum og hefur verið tekin inn á dagskrá og hyggst forseti nú taka nafnakall þá tillögu. Allir borgarfulltrúar eru í salnum og biður forseti að þeir borgarfulltrúar sem eru heima fyrir kveiki á myndavél. Alexandra Brím. Já. Dagur B. Eggertsson. Dilja Ámundóttir Sóvaka.
Já. Dóra Björt Guðjónsdóttir, Já. Eyþór Laxdal Arnalds, Já. Heiða Björk Hilmisdóttir, Já. Hildur Björnsdóttir, Já. Hjálmar Sveinsson, Já. Katrín Atladóttir, Já. Kolbrún Baldursdóttir, Kristín Soffía Jónsdóttir, Já. Líf Magnúðardóttir, Já. Marta Guðjónsdóttir, Já. Ragnar Sigurðardóttir, Já. Ragnhildur Alda María Vilhjálmsdóttir, Já. Sabína Leskop, Já. Sanna Magdalena Mörtdóttir, Já. Skúli Helgason, Já. Valgerður Sigurðardóttir, Já. Vigdís Hauksdóttir, Örn Þórðarsson, Já. Bára Bartósek segir já, tillagan er. Var ég ekki með? Ég segi Björn já. Gíslason. Já. Björn Gíslason segir já, tillagan er samþykkt einróma. Tekið fyrir það sem var í útsendinni dagskrá 7. mál á dagskrá sem er kosningi skipulagsráð og það er lagt til að Örn Þórðarsson taki sæti sem varamaður í skipulags- og samgönguráði í stað Ólafs Kára Guðmundssonar. Skoðast það samþykkt ef enginn hreyfir andmælum. Er það samþykkt. Þá er tekið fyrir næsta mál sem er kosningi innkaupa- og framkvæmdaráð en það er lagt til að Egill Þór Jónsson taki sæti sem varamaður í innkaupa- og framkvæmdaráði í stað Ólafs Kára Guðmundssonar. Skoðast það samþykkt ef enginn hreyfir andmælum. Er það samþykkt. Þá er tekið fyrir 9. dagskrármál sem er kosning í öldungaráð en þá er lagt til að Björn Gíslason taki sæti sem varamaður í öldungaráði í stað Ólafs Kára Guðmundssonar. Það skoðast samþykkt ef enginn hreyfir andmælum. Er það samþykkt. Tekið fyrir 10. mál á dagskrá sem er fundargerð borgarráðs frá 21. janúar og þar undir þarf að afgreiða fyrsta lið sem fyrirgerir 23 deiliskipulag og 9. lið sem er endurgreiðslu vegna lífeyrissjóðs starfsmanna Reykjavíkurborgar. Einnig er tekin fyrir fundargerð borgarráðs frá 28. janúar og þar þarf að afgreiða 7. lið sem er viðauki við fjárhagsáætlun 2021 vegna COVID. Eru einhver borgarfulltrúar sem vilja taka til máls undir þessum lið? Svo virðist ekki vera og er þá hægt að ganga til þess að afgreiða þá liði sem þar eru undir. Við gangum þá til þess að afgreiða fyrsta lið í fundargerð borgarráðs frá 27. janúar sem er fyrirgerir 23 deiliskipulag. Hefst á atkvæðagreiðslan. Alexandra Brím. Já. Björn Gíslason. Nei. Dagur Björgjesson. Dilja Ámundóttir Sóka. Já. Dóra Björt Guðjónsdóttir. Já. Eyþór Laxdal Arnalds. Nei. Heiða Björk Hilmisdóttir. Já. Hildur Björnsdóttir. Nei. Hjálmar Sveinsson. Já. Katrín Atladóttir. Nei. Kolbrún Baldursdóttir. Nei. Kristín Soffía Jónsdóttir. Já. Líf Magnúðardóttir. Já. Marta Guðjónsdóttir. Nei. Ragnar Sigurðardóttir. Já. Ragnhildur Alda María Vilhjálmsdóttir. Nei. Sabína Leskop. Já. Sanna Magdalena Mörtdóttir. Hjáseta. Borgarfulltrúi greiðir ekki atkvæði. Skúli Helgason. Já. Valgerður Sigurðardóttir. Nei. Vigdís Hauksdóttir. Nei. Örn Þórðarsson. Nei. Pál Bartósek segir já. Tillagan er samþykkt með 12 atkvæðum, 10 greiða atkvæði á móti og 1 greiðir ekki atkvæði. Við bóðum bókum bara sem er sama bara og í fundargerð borgarráðs. Bóðu bókun svo sama og í fundargerð borgarráðs. Þá er gengið þess að afgreiða 9. lið sem er endurgreiðslu hlutfall vegna lífeyrissjóðs starfsmanna Reykjavíkurborgar. Verður hann tekinn til afgreiðslu. Alexandra Brím. Já. Björn Gíslason. Já. Dagur Björgjesson. Dilja Ámundóttir Sóka. Já. Dóra Björt Guðjónsdóttir. Já. Eyþór Laxdal Arnalds. Já. Heiða Björk Hilmisdóttir. Já. Hildur Björnsdóttir. Já. Hjálmar Sveinsson. Já. Katrín Atladóttir. Já. Kolbrún Baldursdóttir. Hjáseta. Borgarfulltrúi greiðir ekki atkvæði. Kristín Soffía Jónsdóttir. Já. Líf Magnúðardóttir. Já. Marta Guðjónsdóttir. Já. Ragnar Sigurðardóttir. Já. Ragnhildur Alda María Vilhjálmsdóttir. Já. Sabína Leskop. Já.
Sanna Magdalena Mörnsdóttir, Já. Skúli Helgason, Já. Valgerður Sigurðardóttir, Já. Vigdís Hauksdóttir, Já. Örn Þórðarson, Já. Páll Bartók segir já, tillagan samþykkt með 22 atkvæðum, 1 greiðir ekki atkvæði. Þá er hægt að afgreiða 7. lið í fundargerð borgarráðs frá 28. janúar sem er viðauki við fjárhagsáætlun 2021 vegna COVID-19. Alexandra Brím. Já. Björn Gíslason. Sitt hjá. Dagur Bjarkesson. Diljá Ármannsdóttir Zoëga. Segi já. Dóra Björt Guðmundsdóttir. Já. Eyþór Óskar Arnalds. Sittum hjá. Heiða Björk Hilmarsdóttir. Segi já. Hildur Björnsdóttir. Sitt hjá. Hjálmar Sveinsson. Já. Katrín Atladóttir. Sitt hjá. Kolbrún Baldursdóttir. Sitt hjá. Kristín Soffía Jónsdóttir. Já. Líf Magnúsdóttir. Já. Marta Guðmundsdóttir. Ragnar Sigurðardóttir. Já. Ragnhildur Alda Viljánsdóttir. Sitt hjá. Sabína Leskop. Já. Sanna Magdalena Mörnsdóttir. Já. Skúli Helgason. Já. Valgerður Sigurðardóttir. Já, setta. Vigdís Hauksdóttir. Sitt hjá. Örn Þórðarson. Sitt hjá. Páll Bartók segir já, tillagan með samþykkt með 13 atkvæðum, 10 greiðir ekki atkvæði. Og þá er umræðu þennan lið lokið og er þá tekin fyrir 11. dagskrármál. Þar undir eru fundargerðir forsætisnefndar, menningar, íþrótta, tómstundar, skipulags- og samgönguráðs, skóla- og frístundaráðs, umhverfis- og heilbrigðisráðs og velferðarráðs eins og þar segir. Vilja borgarfulltrúar taka til máls undir þessum lið? Svo virðist ekki vera og þá er einungis eftir að lesa upp bókanir þær sem eru á fundunum og nú er hægt að lesa bókanir undir hverjum þeim lið sem borgarfulltrúar kjósa. Eru einhver borgarfulltrúar tilbúnir með bókanir? Gjörðu svo vel, Kolbrún Baldursdóttir. Já. Ég held ég eigi eftir að lesa allar. Gjörðu svo vel. Byrja bara á þessari fyrstu virkni og það er mikilvæg, þetta eru mikilvæg og nauðsynleg verkefni og styður fulltrúi Flokks fólksins tillögunum markviss vinnu og virkni aðgerð vegna stöðu á vinnumarkaði í kjölfar COVID-19. Nauðsyn þessara verkefni er sannarlega ekki deilt. Fulltrúi Flokks fólksins hvetur borgarmeirihlutann að leita eftir samstarfi og samvinnu við þá sem nú þegar eru að sinna þessum verkefnum til að læra reynslu þeirra. Samnýting og samvinna er mikilvæg í þessu sem öðru enda eru við öll í þessum óvenjulegu aðstæðum saman. Er að ræða nokkuð stóra vinnumiðlun sem hér er lagt til að verði sett á laggirnar með allstóri yfirbyggingu. Ráðið verður í nýju stöðugildi sérfræðinga. Auk kostnaður við laun og launatengd gjöld er kostnaður við fjölmargt annað. Með samvinnu og samnýtingu við aðra vinnumiðlanir og þá sem hafa reynslu á þessu sviði má sjá fyrir sér hagræðingu í mörgum þáttum og skiluvirkni við vinnslu aðgerðanna. Og það er við tillögu sjálfstæðismanna. Svifryk er sannarlega vandamál í borginni. Áhrifarík aðgerð til að bæta loftgæði er að minnka umferð bíla sem menga. Væri gjald lágt helst ekkert gjald fyrir raf, metan og tvinnbíla myndi fækka bílum sem menga en hraðar. Með nýjum faratækjum svo sem ég var búin að lesa þessa. Er það ekki? Já, ég skal halda áfram. Sinna þarf göngu- og hjólreiðastígum hvað viðkemur snjómokstri, söltun og almennu viðhaldi ef þeir eiga að vera alvöru hluta samgöngukerfi borgarinnar. Það væri einnig góð ákvörðun að hafa frítt í strætó þegar svifrykdögum er spáð. Það kostar lítið en eru vagnar sjaldan fullir og bílaakstur myndi minnka. Gönguþvottur hlýtur að vera til bóta, þvottur vörubíla sem er aka frá byggingastað. Ekki er þetta að líta fram í niðurstöðum rannsóknar svifryksmengun og völdum nagladekkja. Veðurfar spila stórt hlutverk og borgarbúar sem ferðast um landið við afmarkaðar aðstöðu finnst þeir ekki öryggi nema á nagladekkjum. Þá er full ástæða til að minnka notkun flugelda en styrkja starfsemi björgunarsveita sem sinna mikilvægu björgunarstarfi án þess að kaupa skotelda. Reykjavíkurborg hefur ekki sýnt ábyrgð til með því að hvetja borgarbúa til að finna aðra leiðir til að styrkja björgunarsveitir en að kaupa skotelda. Og þá held ég áfram yfir í lið 3 til að borgarfulltrúar Flokks fólksins sálfélagslegt meðferðarúrræði fyrir fólk á hjúkrunarheimilum og í heimahúsum til að fyrirbyggja að draga úr notkun geðlyfja er vísað til velferðarráðs til frekari skoðunar. Sáttur það í borgarstjórn. Aðgengi að samtalsmeðferð skiptir þennan hóp miklu máli. Staðan í dag er sú að reykvísk hjúkrunarheimili bjóða ekki upp á sálfélagslegt meðferðarúrræði fyrir íbúana. Þeim sem búa heima stendur heldur ekki til boða sálfélagsleg meðferð. Gripið er til geðlyfja þegar ekkert annað úrræði býðst, ofta án þess að greining liggi fyrir. Lyfjanotkun er aldrei án aukaverkun og aldraðir viðkvæmir fyrir aukaverkun í geðlyfja þegar þeir eru samtímis að taka önnur lyf.
Ótal ástæður verða til þess að andlegri heilsu getur hrakað með hækkandi aldri, félagsleg hlutverk breytast og geta til athafna og daglegs lífs minnkar. Tímabært er að velferðaryfirvöld borgarinnar stofni með formlegum hætti sitt eigið úrræði byggt á skipulagðri samtalsmeðferð með það að markmiði að hjálpa eldri borgurum að auka andlegan styrk og fá það mest út úr lífinu. Farsóttin hefur ekki bætt úr skák og bitnað illa á eldri borgurum sem hafa einangrast enn frekar. Hvað sem tæknilausnir líður þá geta þær ekki komið í staðinn fyrir tengsl fólks þegar það talar saman maður við mann. Síðan er það liður sem var 7 fundargerðir. Það er bókun fyrst borgara á 21. janúar liður 1 fyrirgerði deiluskipulag. Óánægja íbúa í þessu máli er vel skiljanleg. Þétting byggðar hefur leitt til þrengsla víða og er áætlað að auka byggingamagn ekki fylgja bílastæði í hlutfalli við aukningu íbúða en þegar er skortur á bílastæðum fyrir íbúana og borgara á 21. liður 14 stytting vinnuvikunar. Stytting vinnuvikunnar hefur verið lengi í deiglunni og er nú orðin að veruleika. Eðlilega er mikil ánægja með að stytta vinnuvikuna sem gefur starfsmenni færi á að vera meira með fjölskyldum sínum. Það sem er miður er að ekkert fjármagn fylgdi breytingunni. Hún mátti hvorki fela í sér aukin kostnaði, skerðing og þjónustu. Þetta gæti verið erfitt að samræma. Starfsfólk hefur meðal annars afsalað sér hvíldarhléum til þess að þetta megi gangi upp. Gangi þetta ekki upp, vofir yfir að styttingi verið dregin tilbaka. Það vill enginn. Fulltrúi Flokks fólksins lagði til að gerð verði skoðun á áhrifum breytinganna á líðan barna, starfsfólk og starfsemi en tillögunni var hafnað. Ekki sé hvaða áhrif breytingi mun hafa á sumaropnanir leikskólana. Vel kann að vera einhver leikskóla verða að ráða starfsmennin tímabundið og þeir muni þá jafnvel ekki eiga rétt á styttingu vinnuvikunar. Og síðan er það þá síðasti liðurinn 8 sem var í útsendri dagskrá. Og það er fyrst fundargerð umhverfis- og heilbrigðisráðs 20. janúar liður 7 listi við samþykkt hundaleyfi. Fulltrúi Flokks fólksins gera athugasemd við framlagningu lista við samþykkt hundaleyfi og vill að persónuverndarfulltrúi og persónuvernd skoði hvort þetta stríðir mögulega gegn persónuverndarlögum. Birting listans með nöfnum og heimilsingum fólk kann að vera með öllu lögleg birtingin, eða taka tíða þarna, eða í það minnst á gráu svæði. Og fundargerð umhverfis- og heilbrigðisráðs 20. janúar liður 5 skotsvæði í Álfsnesi. Fulltrúi Flokks fólksins skilur vel vonbrigði og óánægju og áhyggjur ábúanda og landeiganda í Kollafirði Kjalarnesi vegna málefna sem tengjast skotsvæðinu. Það er ólíðandi að skotsvæðið sé við fjöru og á rólegum stað. Þarna er bæði hávaðamengun, blýmengun og vanvirðingu við náttúru og mannlíf. Og fundargerð skóla- og frístundaráðs frá 21. liður 5 sumaropnun leikskóla. Mikilvægt er að foreldrum leikskólabarna standi í boði sveigjanleiki og val sumarleyfi fyrir börn sín þannig að fjölskyldan getur verið í sumarfrí á sama tíma. Fulltrúi Flokks fólksins tekur undir með áheyrnarfulltrúa leikskólastjóra sem hefur áhyggjur af auknu álagi á stjórnendur sem er ekki ábætandi þegar skólastigið býr við kennaraskort og mikla starfsmannaveltu. Hvernig mun stytting vinnuvikunar koma inn í sumaropnun er með öllu óljóst. Og það er búið. Takk fyrir. Bestu þakkir fyrir það, Kolbrún Baldursdóttir borgarfulltrúi og þá var að Sanna Magdala Mörtudóttir borgarfulltrúi. Þetta er til fyrsta lið. Í desember 2020 voru 8.606 gráður án atvinnu í Reykjavík. Þessi tillaga miðar að því að koma á fót atvinnu og virknimiðlun sem komi virkni og vinnuaðgerðum í framkvæmd í áföngum eftir því hvernig staða á vinnumarkaði þróast á tímabilinu 2021-2022. Ráðið verður í nýju stöðugildi sérfræðinga sem starfa við vinnumiðlun og við stuðningsaðgerðir. Áætlað er að fyrsti áfangi hefjist í febrúar 2021 þar sem störf og stuðningsúrræði verða sköpuð fyrir eftirfarandi hópa. Atvinnulausir einstaklingar með bótarétt 150 störf og vinnufæri einstaklingar sem eiga ekki rétt á atvinnulausisbótum og fá fjárhagsaðstoð til framfærslu 50 störf. Fulltrúi sósíalista telur brýnt að Reykjavíkurborg gefi í og skapi enn fleiri störf. Möguleikarnir eru víða til að mynda í skóla- og frístundastarfi og í umönnunarstörfum til að létta á álagi. Einnig verður hægt að vinna gegn útvistun með því að ráða starfsfólk beint til borgarinnar. Og svo er bókun við fundargerð borgarráðs frá 21. janúar, fyrsta lið, fyrirgerði 23 deiliskipulag. Borgarfulltrúi sósíalista er ánægður með hversu mikið tillit hefur verið tekið til athugasemda nágranna en á samt erfitt með að samþykkja þessu uppbyggingu vegna andstöðu margra nágranna og vegna þess að þessu uppbygging er ekki til þess að mæta húsnæðisþörf þeirra sem mest þurfa á henni að halda. Þá er það ekki meir. Takk fyrir það. Þá er Ragna Sigurðardóttir borgarfulltrúi og auk þess hefur
meirihlutinn óskar eftir að bókunin furugerði sé færð úr borgáði. En gjörðu svo vel, Ragna Sigurðardóttir, borgarfulltrúi. Takk, þetta er bókun undir lið 1. Mikilvægasta verkefni ríkis og sveitarfélaga þessar mundir er að vinna gegn atvinnuleysinu sem nú í sögulega hámarki vegna afleiðinga heimsfaraldursins. Atvinnuleysið á landsvísu er 12% og 10,6% í Reykjavík, þar sem ekki hafa verið fleiri án atvinnu. Með þessari tillögu er samþykkt að skapa fjölbreytt störf fyrir 200 atvinnuleitendur í fyrsta áfanga og setja á fót skilvirka atvinnu og virknimiðlun sem vinna mun markvisst að því að finna störf og bjóða stuðning fyrir þá hópa sem á þurfa að halda, áherslu á ungt fólk og atvinnuleitendur af erlendum uppruna þar sem hlutfall atvinnulausra er hvað hæst. Vinna þarf með opinberum stofnunum, atvinnulífinu og þriðja geiranum til að styðja fólk til starfa eða virkni og draga úr skaða atvinnuleysis og langtíma áhrifum þess með samræmdum og markvissum aðgerðum. Byggt verður á reynslu af vinnumarkaðsaðgerðum sem unnið var að eftir efnahagshrunið 2008. Takk fyrir það, Ragna Sigurðardóttir, borgarfulltrúi, og þá það Sjálfstæðisflokkurinn. Eyþór Axlar Arnalds, gjörðu svo vel. Já, að bókun vegna 1, öflugt atvinnulíf er grundvallarforsenda velsældar. Atvinnulífið þrífst ekki án hvata og fyrirtæki dafna ekki án svigrúms til fjárfestinga og hagnaðar. Fasteignaskattar og atvinnuhúsnæði hafa loks verið lækkaður, lögleiðu hámarkin mættu lækka meira. Við byggjum ekki upp traust velferðarsamfélag án starfa og við byggjum ekki upp öflugt atvinnulíf án þess að jarðvegurinn sé góður. Borgarfulltrúar Sjálfstæðisflokksins styðja tillöguna að markvissum vinnu og virkniaðgerðum vegna stöðu á vinnumarkaði í kjölfar COVID-19. Hér virkniúrræði að ræða þar sem verið að skapa störf fyrir þá sem annars væri á fjárhagsaðstoð. Svo það númer 2, þá það við ættum að líta til Osló varðandi þrif. Við ættum að auka öryggistilfinningu íbúa með bættum vinnubrögðum við snjómokstur og minnka þannig þörfina fyrir nagladekk. Borgin lætur kanna notkun nagladekki árlega. Í síðustu könnu kom eftirverðið fram. Hlutfall negldra dekki töluvert hærri ár en í fyrra og síðastliðin ár. Hlutfallið skiptist þannig að 40% ökutækja reyndust vera á negldum dekkjum. Hlutfall þeirra ökutækja sem voru á negldum dekkjum var töluvert minna eða 31% árið áður. Fyrir 2 árum var hlutfallið enn lægra eða 22%. Hér hefur nagladekkjanotkun því stór aukist í tíð þessa meirihluta. Ef ekkert verður framkvæmt er meirihlutinn endanlega búin að tapa umræðunum svifryk. Og borgarbúar fá þá endanlega staðfestingu á því að þau hafa ekki áhuga að taka á þessum málum. En þetta númer 10, held ég að sé eina sem við eftir og það nú úr borgarráði. Ég get lesa hana, eða vilja. Það hefur verið fært inn. Já, ok, annars var bara sameiginlega búin. Já. Vigdís Hauksdóttir. Já, ég lesi bókunina mína varðandi dagskrárlið 2 og svo óska eftir að furugerði sé fært úr borgarráði yfir í þessa fundagerð. Fleira hef ég ekki. Takk fyrir það. Ég kom með á framfæri. Þá liggur ekki fleira fyrir þessum fundi og fundi slitið klukkan 20:48.